ليس عليكم جناح. ليس عليكم جناح. أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح. Mansa Tallaa ko junube niŋ siti maŋ tara ali kaŋ. أن تبتغوا, puru ali ye ɲinindiroo ke, فضلا, fisamanteyaa la, wo leŋ harijewo ti, من ربكم, ka bo ali Maarii bulu hijoo kono. Wo leŋ niŋ i bi taa hijoo la, a ko ali si silafandoo taa kodoo to, ali ye silafandoo taa Ala ɲaasilaŋo to. Bari Ala ɲaasilaŋo silafandoo, wo le kayiramaayaata kodoo taa ti. A be wo le ɲaama fanaŋ, ali si julayaali ke noo hijoo kono, ali ye sendiroolu fanaŋ ke noo jee. Wo le ɲiŋ ti, ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، بمعنى أن تطلبوا رزقا من ربكم بالتجارة في الحج. Ali si julayaali ke noo hijoo kono, ka businessolu ke jee, sendiroolu niŋ waafiroolu, ka sita wo fanaŋ. فإذا أفضتم, niŋ ali taata, من عرفات, ka bo Arafa loo to, فاذكروا الله, ali si Mansa Tallaa finkoŋ, Indal mas'aril harami, mas'aril harami konkoo to, ali si Mansa Tallaa too finkoŋ jee, wadhkuruhu, ali si Mansa Tallaa finkoŋ, kama hadakum, i ko a ye ali kandandi ɲaameŋ ka ali londindi ali la hijoo la, wa in kuntum, aniŋ kaatu ali keta, min qablihi, janniŋ Mansa Tallaa be ali kandandi la, lamina ddallina, ali be filibantewolu jumaloo le kono de. In mukhaffafa le mu a ti, bi maana wa innahu kuntum. Aniŋ ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti ali tarata nuŋ janniŋ Ala ka ali kandandi, ali be filoo le kono, filoo meŋ be bankeeriŋ. Summa afidu, wo koolaa atolu Kuraysinkoolu, aniŋ atolu hijilaa koteŋolu bee, ali bee si taa, min haythu, ka bo dinkiraalu to, afada nnasu, moolu taata daameŋ ali fanaŋ si taa jee de. Wastaghfirullaha, ali si Mansa Tallaa kafari ɲiniŋ ali la junuboolu to, inna Allaha, Mansa Kalankewo, ghafurun, Ala mu junube kafarilaa le ti mu'minoolu ma, rahim, aduŋ neemalaa le fanaŋ mu a ti a batudunkoolu ye. Fa idha qadaytum, niŋ ali ye timmandiroo ke, manasikakum, ali la hijoolu batoo la bere fayoolu bee bota a la, fadhkurullaha, ali si Mansa Tallaa too finkoŋ hani bii ka a jayi ka a tentu, ka dhikrikum, i ko ali ka finkondiroo ke ɲaameŋ, abaakum, ali faalu la. Jaahiliyaa waatoo niŋ kaafiriyaa waatoo, ali tarata nuŋ ka wasu faalu la ɲaameŋ, ali ka wo kumoo saatoo siyandi ɲaameŋ, ali si Ala too finkoŋ wo ɲaama, bari Ala taa, Mansa Tallaa too finkoŋ si siyaa wo ti faŋ. Aw ashadda dhikra, waraŋ Mansa Tallaa finkoŋo ye wara a ye siyaa ali faalu finkoŋo ti, fa mina nnasi man, moo doo be moolu kono, yaqulu, wo ka ɲiŋ ne fo ko, rabbana, ite Maari, atina, m be i daani la i se ntolu niyo dinna, fi dunya, duniyaa jaŋ, wa ma lahu, a maŋ tara wo Maari ye, fil akhirati, laakira looluŋo to, min khalaq. Mansa Tallaa ko niŋ ite wo ye laakira de, kaatu a ye a bee ɲini duniyaa jaŋ ne, i ye a bee dii a la wo le to. Woto niŋ i be Ala daani la duniyaa niŋ laakiroo ɲini a bulu de. Bari niŋ i ye duniyaa dammaa ɲini a bulu, silaŋ a be wo dammaa le dii la i la. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wo maari ɲolu niŋ ite wolu ye laakira, kaatu i ye a bee ɲini duniyaa le de. Wa minhum man, bari moo doo be moolu kono hani bii, yaqulu, wo ka ɲiŋ ne fo a la hijoolu to aniŋ hijoo tanoolu to, rabbana, ite Maariyo, atina, m be i daani la i se diiroo ke ntolu la, fi dunya, duniyaa jaŋ, hasana, i se neemoo dii n na duniyaa jaŋ. Wa fil akhirati, aniŋ laakira looluŋo fanaŋ, hasanatan, i ye neemoo dii n na, wo le mu arajanoo ti, wa qina, m be i daani la i se n tanka fanaŋ, adhaban nar, dimbaa yankankatoo la. Ulaika, Mansa Tallaa ko ɲiŋ mankutu ɲimmaa dunkewolu, wo le ɲiŋ duwaa kendelaalu, lahum nasibun, niyo be wolu le ye ne, mimma, ka bo feŋo to, kasabu, i ye meŋ baara hijoolu to aniŋ hijoo tanoolu to, niyo be i ye jee le de. Wallahu, Mansa Kalankewo, sari'ul hisab, Ala la kontiboo tariyaata baake le de. Wadhkurullaha, ali si Mansa Tallaa too finkoŋ, niŋ ali be beroolu fayi la, fi ayyamin, tiloolu kono, ma'dudatin, tiloolu mennu be yirikariŋ, i be kontiriŋ, wo lemu bere fayoo la tiloolu ti, faman ta'ajjala, niŋ meŋ naata keɲaa korontota, fi yawmayni, tili fuloo kono, a ye tili saboo la beroo bee fayi, fala ithma alayhi, junube maŋ tara wo maari kaŋ a la wo keɲeŋo niŋ a la wo korontoo to de. Wa man ta'akhkhara, niŋ meŋ dukundita fanaŋ a ye tili saboo bee ke Mina, ka a bee beroo fayi a ɲaama, fala ithma alayhi, junube niŋ siti maŋ tara wo fanaŋ kaŋ, liman ittaqa. Bari junubentanyaa be moo le ye meŋ silanta Mansa Tallaa la a la ɲiŋ baaroolu to, wattaqullaha, ali sila Mansa Tallaa la, wa'lamu, ali ye ɲiŋ loŋ ko, annakum, ko atolu de, ilayhi, ka taa Mansa Kalankewo kaŋ, tuhsharuna, i be ali bee kafu la ɲoo ma ka ali murundi wo Mansoo le kaŋ de. Wa minan nasi man, moo doo be moolu kono, Ala ye a too loŋ ne de, bari niŋ a ye a too fo kiitiyo be danna ate dammaa le la. Bari niŋ a ko moo doo be moolu kono, moo wo moo naata baaroo ɲiŋ ke silaŋ, ite le taa mu aayoo ɲiŋ ti de. Niŋ a ɲimmaa mu be ite le la, niŋ a jawumaa fanaŋ mu be ite le la. Wa minan nasi man, moo doo be moolu kono, yu'jibuka qawluhu, wo la kumakaŋo ka ite kiilaa ɲimmaa kaawaa ka diyaa i ye fanaŋ, fil hayati dunya, duniyaa baluwo to jaŋ. A be a neŋo diyandi la i ye, bari neŋo ka meŋ fo, aniŋ sondomoo be meŋ miira kaŋ, i maŋ ke kiliŋ ti de. Bari a la neŋ diyaa saabu la, a la kumoo lamoyoo ka diyaa i ye. A ye a tara tooɲaa te a koto, a la sookoo le be sisoo kono de. Wo le naafikoolu la baaroo ti. Wa yushhidu Allaha, ate wo naafikoo ka Mansa Tallaa seedeyandi, a ka Mansa Tallaa seedeyandi ala ma feŋo kaŋ fi qalbihi, meŋ be a sondomoo kono naafikiyaa to, wa huwa, ate wo maarii fanfaŋo, aladdul khisam. Sonka koloŋ dunkewo le fanaŋ mu a ti, a la sonkoo be wara la ite kiilaa kamma baake le de aniŋ i la sariyaŋo kamma. Wa idha tawalla, niŋ ate naafikoo ye a koo dii ka bo ite kiilaa ɲimmaa yaa, Sa'a, a si taama, fil ardi, bankoo kaŋ, liyufsida, puru ɲiŋ na a ye tiɲaaroo ke, fiha, bankoo kaŋ, wa yuhlikal harsa, a ye moolu la senefeŋolu fanaŋ bee halaki, wan nasla, aniŋ i la beeyandiŋolu niŋ beeyaŋolu, wallahu, Mansa Kalankewo, la yuhibbul fasad. Ala buka tiɲaaroo kanu de. A buka tiɲaaroo kanu, woto tiɲaarilaalu fanaŋ daa te wolu fanaŋ na kuwo to. Wa idha qila lahu, niŋ kumalaalu ko a ye ko, ittaqillaha, sila Mansa Tallaa la i la ɲiŋ baara jawu kewo to, akhadhathu l-izzatu, i si a je nuŋ fayoo niŋ waroo si ate soto, bil ithmi, junubentuyaa kaŋ, a si a nuŋo fayi, a ye a faŋ wara, wo yaamari kendoo ate soŋ na bula la wo nooma de. Fa hasbuhu, Mansa Tallaa ko ɲiŋ naafikoo wasadulaa, jahannamu, jahannama le mu a wasadulaa ti, wa labi'sal mihadu, feenee feŋo jawuyaa baata le de, niŋ ate le mu jahannama ti wo maariŋ. Wa minan nasi man, moo doo be moolu to, yashri nafsahu, wo ka a niyo le waafi, ibtigha'a mardatillahi, Mansa Tallaa la duɲoo ɲinoo kamma. Doolu ko Suhaybu le mu a too ti, biriŋ a misilimeyaata, a bayiŋ bayinta ka taa Madina. A ye a la feŋo bee tu kaafiroolu bulu Makka, a la naafuloolu bee. A ko kiilaa be daameŋ doroŋ, a fanaŋ be taa wo le to. Wallahu, Mansa Kalankewo, ra'ufun, Ala mu balafaalaa le ti, bil ibadi, a la joŋolu ye. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhalladhina, atolu moolu wo, amanu, mennu liimaaniyaata, udkhulu, ali duŋ, fis salmi, misilimeyaa kono, kaffa, kafiriŋ a la sariyaŋolu bee fee kewu. Kana a fo m be saloo le taa la, suŋo nte wo ke la, waraŋ m be sunna la jakoo nte wo bondi la, m be jakoo bondi la, bari hijoo n te taa wo la de. Udkhulu, ali duŋ, fis salmi, misilimeyaa diinoo kono, kaffatan, kafiriŋ a la sariyaŋolu bee fee de, ali kana doo tu kooma de. Wala tattabi'u, ali kana nooma saataroo ke, khutuwati shaytani, seytaanoo sinnoolu la, wala a be kuwo jankundi la ali ɲaa koto ɲaama, ali kana bula wo nooma. Innahu, seytaanoo, lakum, a mu atolu ye, aduwwun, a mu ali ye jawu le ti, mubin, meŋ na jawuyaa be bankeriŋ de. Fa in zalaltum, niŋ ali jenketa tooɲaa siloo ko, min ba'di ma, tumoo koolaa, ja'atkumul bayyinatu, biriŋ daliila koyoolu naata ali kaŋ, fa'lamu, ali si ɲiŋ loŋ ko, anna Allaha, Mansa Kalankewo, azizun, Ala mu korebali kuu la mansoo le ti, hakim, aduŋ tobendirilaa le fanaŋ mu a ti de, a ye kuwo ke ɲaameŋ a ɲanta ke la wo le ɲaama. Hal yanzuruna, ɲinnu buka feŋ wo feŋ ne lamoyi de, illa fo doroŋ, an ya'tiyahumullahu, fo Mansa Tallaa ye naa itolu kaŋ, fi zulalin, niikaalu kono, minal ghamami, ka bo santabuloo to, wal malaikatu, aniŋ malaayikoolu, wa qudiyal amru, i ye naa itolu halakoo kuuɲaa bee timmandi i ye kiiti a la, wa ilallahi, aniŋ ka taa Mansa Kalankewo kaŋ, turja'ul umur, i ka kuwolu bee murundi Mansa Tallaa le kaŋ de i la timmoo koolaa. Itolu ko niŋ kiilaa lafita Ala ye, itolu kiilaa lafita i ye bula Ala nooma, woto Ala faŋo ye jii naŋ ka bo naŋ santabuloolu kono. Niŋ Ala faŋo ti naa la yankankatoo ye naa ka bo naŋ i santabuloo kono, aniŋ malaayikoolu ye naa ɲoo la. Wo temboo le i be a loŋ na ko kiilaa ka meŋ fo i ye tooɲaa le mu. Kaafiroo jusoo ka jaa de. Sal, kiilaa ɲiŋ ma, i si ɲininkaaroo ke, Bani Israila, Bani Israiloolu ɲininkaa, kam, a fo i ye, jelu leŋ, ataynahum, nte Mansa Tallaa ye meŋ dii itolu la neemoolu to, min ayatin, ka bo kaawakuwolu to, bayyinatin, kaawakuwolu mennu be bo ɲootoriŋ, i bee be koyiriŋ, ŋa jelu le dii i la wo to. Man yubaddil ni'matallahi, moo wo moo ye yelemandiroo niŋ falindiroo ke Mansa Tallaa la neemoolu la, min ba'di ma, tumoo koolaa, ja'athu, biriŋ neemoo naata a kaŋ, a ye a faliŋ ka a ke kaafiriyaa ti, fa inna Allaha, Mansa Kalankewo, shadidul iqab. A maarii si ɲiŋ loŋ ko Ala la yankankatoo diminta ate ye ne de. Niŋ ate neema te i ma, i ka neemoo le tentu. Bari niŋ i ye neemoo faliŋ i ye a ke kaafiriyaaraŋo ti, silaŋ Ala la yankankatoo diminta. Zuyyina lilladhina, Mansa Tallaa ko i ye jankundiroo le ke moolu ye de, kafaru, mennu kaafiriyaata Makkankoolu kono, i niŋ i tanoolu, alhayatu dunya, duniyaa baluwo, i ye wo le jankundi itolu ɲaa koto, wa yaskharuna, itolu ka naa tuluntoo jeloo ke, minalladhina, moolu la, amanu, mennu liimaaniyaata, walladhina ttaqaw, aduŋ mennu silanta Mansa Tallaa la, fawqahum, wolu le be itolu ye santo la, yawmal qiyama, alqiyaama looluŋo, wolu la palaasoo be itolu taa ye santo la de. Wallahu, Mansa Kalankewo, yarzuqu man, Ala ka moo le harijee, yasha'u, a ye harijee lafi meŋ ye, bighayri hisab, konti boo tana la, a si a yiriwandi a maarii ye fanaŋ. Kana nnasu, moolu keta nuŋ, ummatan, i keta mantoo le ti, wahidatan, mantoo kiliŋ, wo le bee be liimaaniyaa kiliŋo le kaŋ de, kaafiriyaa te keriŋ, i naata ɲoo waali silaŋ wo kambeŋo koolaa, doolu liimaaniyaata, doolu kaafiriyaata. Fa ba'atha Allahu, biriŋ wo alihaaloo siita, Mansa Tallaa naata kiiroo ke wo temboo le la, annabiyina, a ye annabiyo moolu kii hadamadiŋolu kaŋ puru ka i la mooyaalu dedaa, mubashirina, wolu keta seewandirilaa ti liimaaniyaa moolu la, wa munzirina, aniŋ masilandirilaalu ti kaafiroolu la. وأنزل معهم الكتاب, a ye kitaaboolu jindi wo annabiyo moolu fee, بالحق, kitaaboolu mennu la jee be dendiŋ tooɲaa le la. Kitaabu jaŋ بمعنى الكتب. A la alif niŋ laamu mu jinsu le ti. A ye kitaaboolu jindi i fee naŋ. ليحكم, puru Mansa Tallaa si kiiti wo kitaaboo la, waraŋ ليحكم, puru wo kitaaboo faŋo jaatoo si kiiti, بين الناس, moolu teema, فيما, feŋo to, اختلفوا فيه, i ye ɲoo waali meŋ to i la diinoo kuwo to, puru kitaaboo ye kiiti i teema jee. وما اختلف فيه, bari moo le maŋ ɲoo waali diinoo kuwo to, إلا الذين, fo moolu, أوتوه, i ye kitaaboo dii mennu la, wolu le ye ɲoo waali, من بعد ما, tumoo koolaa, جاءتهم البينات, biriŋ daliila koyoolu naata i kaŋ ne, i ye ɲoo waali de. بغيا, yandanteeyaa saabu la aniŋ tooɲeeroo saabu la ka bo itolu kaafiroolu bulu, بينهم, i dammaalu teema. فهدى الله الذين, Mansa Tallaa naata moolu kandandi, آمنوا, mennu liimaaniyaata, لما اختلفوا فيه, feŋo noomoo la i ye ɲoo waali meŋ na, من الحق, ka bo tooɲaa to. بإذنه, ate Mansoo la duɲoo niŋ a la lafoo kaŋ. والله, Mansa Kalankewo, يهدي من, a ka moo le kandandi, يشاء, a ye kandoo lafi meŋ ye, إلى صراط مستقيم, ka taa siloo kaŋ meŋ be tilindiŋ, wo leŋ tooɲaa siloo ti. A maŋ a kumoo bula. حسبتم, fo ali ye ɲiŋ ne jiki baŋ, أن تدخلوا الجنة, ko atolu be duŋ na arajanoo kono le, fo ali ye wo le jiki. ولما يأتكم مثل الذين, aniŋ ko moolu misaaloo maŋ naa ali kaŋ foloo, خلوا, mennu tambita, من قبلكم, atolu la naa ye ɲaato. Muuminoolu kono, jarabi kuwolu ye wolu maa, ali ye sabari, wo to ali fanaŋ niŋ jaraboo laata ali kaŋ, ali ye sabari de. Bari atolu ye a miira ali be duŋ na arajana le, jarabi kuu te ali maa la. Wo moo foloolu mennu misaaloolu naata ali kaŋ, مستهم البأساء, fuwaareyaa koleŋo ye wolu maa le, والضراء, aniŋ masiibe koleŋolu ye wolu maa le, وزلزلوا, i naata wolu jiijaa silaŋo noonoo bee la, aniŋ alibalaa noonoo bee la. I ye sondomoolu jiijaa ka i silandi. حتى يقول الرسول, hani fo kiilaa meŋ kiita wolu kaŋ, wo kiilaa ka fooroo ke, والذين, aniŋ moolu, آمنوا, mennu liimaaniyaata, معه, kiilaariyaamoo ɲiŋ fee. Rasuulu jaŋ fanaŋ maŋ ke n na Ala la kii Muhammad صلى الله عليه وسلم, a be kiilaariyaamoolu le la mennu be kiita wo moolu kaŋ, a la alif niŋ laamu mu jinsoo le ti de. حتى يقول الرسول, hani fo kiilaa ka fooroo ke, kiilaa jumaa? Mennu kiita wo moolu kaŋ. Kiilaalu ye fooroo ke. والذين, i niŋ moolu ye fooroo ke, آمنوا, mennu liimaaniyaata, معه, kiilaariyaamoo ɲiŋ fee, متى, tuma jumaa le mu, نصر الله, Mansa Tallaa la deemaaroo bi naa n kaŋ waati jumaa le la? Silaŋ متى jaŋ للاستعجال, a maŋ ke للشك ti de. A maŋ ke kiilaariyaamoo sikata le Ala la deemaaroo la naatoo, ka a fo, silaŋ duŋ waati jumaa le Ala la deemaaroo bi naa, sikoo ɲininkaaroo kamma, hani, bari korontoo ɲininkaaroo le mu ɲiŋ متى ti jaŋ. متى نصر الله, a kamanta istijaaloo le ma, korontota waati jumaa le Ala la deemaaroo bi naa. Bari a maŋ ke a sikata, kaatuŋ kiilaariyaamoolu buka sika Ala la kuwo to. ألا, Mansa Tallaa ko tooɲaa, إن نصر الله, Mansa Tallaa la deemaaroo, قريب. I maŋ a je a be sutiyaariŋ ne, hani niŋ ali maŋ koronto a be sutiyaariŋ ne de. يسألونك, kiilaa ɲiŋ maa i ka i ɲininkaa, ماذا, feŋ jumaa le mu, ينفقون, i ɲanta meŋ munafaŋ na i la naafuloolu to, naafulu ɲaadii le aniŋ konti jelu le aniŋ ɲaadii le niŋ i be a dii la, ماذا ينفقون. I ɲanta muŋ ne feŋ munafaŋ na, aniŋ i ɲanta a ke la ɲaadii le, aniŋ i ɲanta jelu le fanaŋ dii la, i ka ite kiilaa ɲininkaa wo la. قل, kiilaa ɲiŋ maa a fo i ye ko, ما أنفقتم, atolu ye feŋ wo feŋ munafaŋ, من خير, ka bo ali la naafuloo to, niŋ ali lafita a munafaŋ na, ali si a dii foloo foloo, للوالدين. فللوالدين, wo le wuluulaa fuloolu, ali si wolu foloo la kutewo bondi jee de, ali ye wolu taa dii la de. Wuluulaa fuloo, i maŋ diŋo dedaa, bari i ye loo dulaa baa le soto a la kuwo to. Wo le ye a tinna niŋ Ala ye ate hakoo dii i ye saata doroŋ, a ka wuluulaalu la hakoo bulandi a nooma. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ali kana feŋ wo feŋ batu fo Ala. Niŋ i ye Ala batu lakurata, niŋ batu feŋ doo be i bulu, wo mu i wuluulaa fuloolu le ti. Bari i be wolu batu la ɲaameŋ, aniŋ Ala batu ɲaa maŋ ke batu ɲaa kiliŋo ti de. Wo le mu horomoo niŋ buuɲaa, i ye a dii i la kumakaŋo to, aniŋ kebaaroo to, aniŋ semboo to, aniŋ fankoo to. Wo le ye a tinna a ko وبالوالدين إحسانا. Ali si wuluulaalu ɲiiɲaa, ɲiiɲaa la meŋ be dannasiriŋ, مفعول مطلق le mu a ti. Wuluulaa ɲiiɲaa maŋ naa newo soto. A te ke doroŋ, feŋ wo feŋ niŋ kumakaŋ diimaa le mu, wuluulaa dii a la. Feŋ wo feŋ niŋ baara ɲimmaa le mu, a bee dii wuluulaa la. Wo le ye a tinna وأحسنوا بالوالدين إحسانا. Bari bii wuluulaalu be neŋ kaŋ baake. Baalu be neŋ kaŋ, faalu be neŋ kaŋ. Wuluulaa neŋo maŋ ke kasi ti saayiŋ baluwo kono. Meŋ diŋo la karoo le, i niŋ diŋo teema. Baa, saahiboo ye kiilaa ɲininkaa, Man ahaqqu nnasi bi husni suhbati? Hadamadiŋolu bee kono, n ɲanta n niŋ jumaa le kuu keɲooyaa ɲiiɲandi la baake moolu bee kono? Kiilaa ko a ye i baamaa. A ko Kiilaa, n baamaa koolaa duŋ? Kiilaa ko a ye i baamaa. N baamaa koolaa duŋ? Kiilaa ko a ye i baamaa. N baamaa koolaa duŋ? Kiilaa ko a ye i faamaa. Woto baa semboo warata le de, diŋo la hakoo to. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Baa ye diŋo konoo taa tooroo le kaŋ. A ye a wuluu tooroo le kaŋ. Ka diŋo konoo taa, ka a wuluu, ka a suusundi fo ka a daa bee bondi sunjoo to, kari 30. Woto i ye wo ke meŋ bulu, wo ye bataa baa le soto la kuwo to ko, i ɲanta wo buuɲaa la. Bari bii baanendiroo keta moolu la ŋaaɲaaraŋo le ti silaŋ. Falil walidayni, niŋ ali be munafandiroo ke la, falil walidayni, ali be a dii la wuluulaa fuloo le foloo la, wal aqrabina, aniŋ baadiŋ masutuŋolu, wal yatama, aniŋ aliyatiimoolu, wal masakin, aniŋ miskiinoolu. Feŋo ɲanta dii la ɲinnu bee le la de. Wabni sabili, aniŋ siloo diŋolu taamalaalu, mennu feŋ te i bulu siloo kaŋ, niŋ i be jakoo bondi la, i si a dii le, i si i faŋ maakoyi a la. Wa ma taf'alu, atolu ye feŋ wo feŋ baara, min khairin, ka bo kayira kuwo to, fa inna Allaha, Mansa Kalankewo, bihi alim, lonnaa le mu a ti Alla wo baaroolu la, munafandiroolu niŋ munafandiroolu tanoolu. Wa ma taf'alu min khairin, nakira le mu a ti fi siyaqi sharti. Ta'ummu. Wa ma taf'alu min khairin, ali ka feŋ wo feŋ ke kayiroo to, wo kayiroo dooyaata ba, ite kana juta a la de, Ala be londiŋ a la le. Wo le ye a tinna a maŋ a fo wa ma taf'alu min al khayri, bari wa ma taf'alu min khairin. Idha ja'at an nakira fi siyaqi shart ya'ummu, aw ta'ummu. Niŋ nakirato naata taŋ, a ka loo kuu le silaŋ de, kayirandiŋ kayira baa, kulloo kayira, bankee kayira. Niŋ i ye a ke doroŋ, Ala ko a be londiŋ a la. Aduŋ niŋ Ala ye a loŋ, a lakurata, baraajiroo le ka bula wo nooma de. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Kutiba alaykumul qitalu. Mansa Tallaa ko, kaafiroolu kelendoo ye a fardayandi atolu liimaaniyaamoolu kaŋ ne, wa huwa, bari kaafiroolu kelendoo duŋ, kurhul lakum, wo mu koŋ feŋ ne ti atolu yeŋ. Hadamadiŋo tabuŋo a maŋ lafi keloo la de, kaatu a maŋ lafi ka faa. Wa asa, bari ate baayi la de, littarajji, la littarakhi. Wa asa, ate baayi la, an takrahu shay'an, atolu si feŋo doo koŋ, wa huwa, a ye a tara ali ye wo feŋo ɲiŋ meŋ koŋ, khayrun lakum, wo le mu ali ye kayiroo ti de. I maŋ a je ali ye kaafiroolu kelendoo koŋ, wo le mu ali ye kayiroo ti. Wa asa, ate baayi la fanaŋ, an tuhibbu shay'an, ali si feŋo doo fanaŋ kanu, wa huwa, ali la wo kanu feŋo, sharrun lakum, wo le mu ali ye masiiboo ti, atolu maŋ a loŋ. Wallahu, Mansa Kalankewo, ya'lamu, ate le lonta feŋo la kayiroo be atolu ye meŋ to, wa antum, aniŋ ka atolu, la ta'lamuna, atolu maŋ feŋolu loŋ kayiroo be ali ye meŋ to de. Woto niŋ Ala ye ali yaamari meŋ na, ali soŋ wo la, kayiroo be ali ye wo le to de. Yasalunaka, Kiilaa, ɲiŋ meŋ ka i ɲininkaa, ani shahril harami, horoma karoolu la, qitalin fihi, ka keloo ke horoma karoo kono, mune kuu be a kunna too la? Qul, Kiilaa ɲiŋ maa a fo i ye ko, qitalun fihi, ka keloo ke horoma karoo kono, kabir, junube baa le bi jee de, junuboo warata de, kaatu horomoo ɲanta buuɲaa la le. Biriŋ saayiboo ye moo faa horoma karoo kono, i ka wo le kuwo ɲininkaa teŋ hani bii de. Wa saddun, bari ka moolu kooladindi. Silaŋ waawo ɲiŋ mu mubtada le ti istinafiya le, jumla istinafiya le, a maŋ ke atufoo ti de. Wa saddun, bari ka moolu kooladindi, an sabilillahi, Mansa Tallaa la diinoo siloo la, itolu be meŋ kaŋ teŋ, wa kufrun bihi, aniŋ ka kaafiriyaa Mansa Tallaa ma, wal masjidil harami, aniŋ ka moolu kooladindi jaameŋ buuɲaariŋo la, wa ikhraju ahlihi, aniŋ ka jaameŋo dunkewolu fintindi, minhu, jaameŋ buuɲaariŋo kono, akbaru, wo le junuboo warata, indallahi, Mansa Tallaa yaa, faaroo ti meŋ keta, misirimoo ye meŋ ke teŋ de. Itolu la ɲiŋ kaafiriyaalu meŋ be a kaŋ, wo le junuboo warata, diina ka moo faa horoma karoo kono. Wal fitnatu, fulankafuyaa meŋ itolu be a kaŋ, akbaru, wo le junuboo warata, minal qatli, faaroo ti horoma karoo kono, wala yazaluna, kaafiroolu te wuli la, i te dahaa la, yuqatilunakum, i be atolu liimaaniyaamoolu kelendi la, hatta yaruddukum, ɲiŋ saabu le i si ali murundi noo ɲaameŋ, an dinikum, ka bo ali la diinoo kono ka naa kaafiriyaa kaŋ, hatta jaŋ bi maana kay, puru ɲiŋ saabu le i si ali murundi. Bari a maŋ ke ɲiŋ ti fo niŋ i taata ali murundi, kaatu i te ali murundi noo la de. A ka munta wo le mu itolu la kerekeroo ti jee, bari wo te tooɲaayaa la. In istata'u, niŋ i semboo ye ali murundoo noo. Wa man yartadid minkum, Mansa Tallaa ko moo wo moo murtita atolu kono, an dinihi, a maarii bota a la diinoo kaŋ, fa yamut, a naata faa, wa huwa, a ye a tara ate maarii biriŋ a be faa la, kafirun, a kaafirimaa le faata. Niŋ wo le keta, fa ulaika, wo mankutu jawu dunkoolu mennu bota i la diinoo kaŋ i faata kaafiriyaa kono, habitat a'maluhum, Mansa Tallaa ko i la baara kendoolu bee kasaarata, a tiɲaata, fi dunya, duniyaa jaŋ i ye baara kendoo meŋ ke i foota a bee baraajoo la, wal akhira, aniŋ laakira fanaŋ i foota i la baaroolu baraajoo la jee de. Murutoo ka wo le ke, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Niŋ i ye fula kafu Ala ma doroŋ i la baara kendoo bee a bee ka tiɲaa le. Wa ulaika, aniŋ ko mankutu jawu dunkoolu, ashabun nari, wolu le jahannama diŋolu ti, hum, itolu fanfaŋolu, fiha, dimbaa kono, khaliduna, i be duuma la jee le de, i te finti la. Inna alladhina, moolu mennu, amanu, i liimaaniyaata, walladhina, aniŋ moolu, hajaru, mennu bayimbayinta ka i la bankoolu niŋ i la saatewolu tu jee, wa jahadu, i ye jihadi keloolu ke kiilaa ɲiŋ maafee, fi sabilillahi, Mansa Tallaa la diinoo londoo siloo kaŋ. Ulaika, wo mankutu ɲimmaa dunkoolu, yarjuna, wolu be jikiriŋ, rahmatallahi, Mansa Tallaa la neemoolu le la, wo le mu a la baraajiroolu ti. Wallahu, Mansa Kalankewo, ghafurun, junube kafarilaa le mu a ti, rahim, neemalaa le fanaŋ mu a ti a batu dunkoolu ma. Yasalunaka, kiilaa ɲiŋ ma i ka i ɲininkaa, i ye ɲininkaa jamaa le ke kiilaa la de. Bari a bee jaabita. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Kaafiroolu niŋ naafikoolu, i te masayila naati la ite kiilaa kaŋ ɲininkaari feŋ to, fo n se tooɲaa fo ite kiilaa ye wo ɲininkaaroo to, aniŋ fasari ɲaa be ɲiŋ ma. I maŋ a je yasalunaka, yasalunaka, i be a ɲininkaa la doroŋ. Aduŋ itolu la ɲiŋ ɲininkaaroolu jamaa jamaa balaŋo niŋ soosooroo le ka tara a koto. Yasalunaka, kiilaa ɲiŋ ma i ka i ɲininkaa, anil khamri, doloo la kiitiyo la, wal maysiri, aniŋ karitewolu, i ka i ɲininkaa wo la. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo i ye ko, fihima, ɲiŋ ɲininkaari feŋ fuloo to, ithmun kabir, junube baa le be i fuloo to de. Dolo miŋ dulaa bi ka bo ɲoo baaneŋo to, aniŋ ɲoo kelendoo to, karitewo fanaŋ taamandi dulaa ɲoo baaneŋo ka ke jee le, ɲoo ka kelendi jee le fanaŋ. Wo le ye a tinna a ko i ye ithmun kabirun, junube baa le be i fuloo to de. Wa manafi'u linnasi, bari munafaŋ jamaa le fanaŋ bi jee moolu ye de, kaatu i ka niidiyaa le soto a taamandoo to, aniŋ kontaanoo, baawo karitewo i fele be kodi baa soto la, i maŋ bataa kunna. Doloo fanaŋ niŋ a maarii ye a miŋ, a niyo si tara diyaariŋ, wo le ye a tinna a ko wa manafi'u linnasi, nafaa fanaŋ be moolu ye. Wa ithmuhuma, bari doloo niŋ karitewo fuloo junuboo, akbaru, wo le warata baake, min naf'ihima, i fuloo nafaa ti, woto silaŋ ka itolu tu jee, wo le kummaayaata de. Usulu tiyolu ko ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha, wa la yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Sariyaŋo buka yaamariloo ke feŋ na, fo feŋo meŋ tiɲaaroo dammaa le bi jee, walla tiɲaaroo niŋ dedaaroo bi jee, walla kooroo niŋ kayiroo bi jee. Bari kooroo le semboo warata kayiroo ti jee, sariyaŋo ka a fo i ye ne wo tu jee. Walla kooroo niŋ kayiroo bi jee, bari kayiroo le semboo warata kooroo ti jee, a ka a fo i ye wo ke. Niŋ masiiboo dammaa be meŋ to, a ka a fo i ye wo tu jee. Niŋ kayiroo dammaa be meŋ to, a ka a fo i ye wo ke. Niŋ i ye jaŋ jiibee doloo, a ko biriŋ i be i ɲininkaa la doloo la kuwo kiitiyo la, fihima ithmun kabirun, junube baa le bi jee. Wa manafi'u, nafaa doo fanaŋ bi jee, linnasi, moolu ye. Bari wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Woto silaŋ biriŋ itolu masiiboo le warata i tinewo ti, i ɲanta tu la jee le. I maŋ a je? I ɲanta tu la jee le, i maŋ ɲaŋ i taamandi la. Yoo, niŋ misaali fee fanaŋ duŋ tinewo le semboo warata jee, a si a fo i ye, denno a te a fo la i ye wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, denno a be daŋ na wa manafi'u linnasi, a be daŋ na wo dammaa le to. Sariyaŋo la yaamaroolu ka naa teŋ. Nafaa be feŋo to, tooroo bi jee. Tooroo semboo warata nafaa ti, i ka i fatandi a la le. Nafaa semboo warata tooroo ti, i ka i yaamari wo la le. Niŋ i fuloo bee be kaaɲandiŋ fanaŋ, i si i fatandi a la, kaatu nafaa ɲiŋ ka ate toora. Sariyaŋo la yaamaroo ka naa wo le. Wo le ye a tinna meŋ ye jalamutoo ke jaameŋo to, saayiboolu ko be a kelendi la, i sarata a kaŋ, kiilaa ko i ye ko ali a bula, ali kana a la jalamutoo kuntu. I ye a bula a ye jalamutoo ke fo a lakurata, kiilaa naata a kumandi, a ko a ye n na ɲiŋ jaameŋolu ŋa i loo saloo le kamma, m maŋ i loo jalamutoo kamma. A duwaata kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, a naata faŋo. Kiilaa ko a ye bari i si duwaa ke noo saayiboolu fanaŋ ye ne? A ko kiilaa hani ko, niŋ wolu dammaa dammaa le be n faa la le, kaatu wolu kitita n kaŋ ɲaameŋ. Yoo, usulu tiyolu ka a fo le dar'il mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Haa, puru ka tooroo ɲorindi, wo le tambita diina ka tinewo sabanaŋ. Ɲiŋ be ɲiŋ jalamutoo meŋ na, niŋ saayiboolu kitita a kaŋ, i ye jalamutoo kuntu a bulu, a si ke noo kuuraŋo ti a ye a toora. Doolu si a ŋayiboo je mennu maŋ ɲaŋ na a je la. Jalamutoo si futa dinkiraa doolu to, niŋ i ye a tu a faŋ bulu, a te futa la wo to. Kiilaa ye wo le bee koroosi jee, a ko i ye a bula fo a ye laa koro. I maŋ a je. Silaŋ n ka jalamutoo ke jaameŋo to, a maŋ beteyaa. Bari niŋ jalamutoo kuntoo ye jalamutalaa faa, ye a loŋ wo le junuboo warata jaameŋ to sumunaa ti. Wo le ye a tinna kiilaa ko i ye a bula jee, ɲiŋ tooroo ye ke puru maasii be baa kana naa. Kuwo fele a be keeriŋ, a maŋ beteyaa. Bari niŋ ite ko i be a kuwo jaara la doroŋ, ite la wo jaaraloo bi naa tiɲaaroo meŋ wuluu la, wo le be wara la ate ti. A te bula a ye ke puru wo tiɲaari baa kana naa. Haa, kuwolu bee be wo le ɲaama. Kuma wo kuma niŋ ite ye a loŋ ko niŋ i ye a fo doroŋ, ɲiŋ meŋ be ke kaŋ a maŋ beteyaa de. Niŋ doolu ye a fo kasi te jee, bari niŋ ite ko i be a fo la doroŋ, a be masiiboo meŋ wuluu la, wo le semboo be wara la ate faŋo ti, ite ye i deyaa, kuwo ye tu ke la doroŋ. Baawo tooroo be ate to, bari wo le dooyaata masiiboo ti meŋ bi naa wuluu la niŋ ite diyaamuta. Sariyaŋo le yaamaroo ka naa n kaŋ teŋ. Doloo fanaŋ, misilimeyaa la foloo waatoo, i ye a loŋ, sariyaŋo ma, Mansa Tallaa maŋ kuwolu bee jindi waati kiliŋ. A ka a domaŋ domaŋ. Moo niŋ i ye dalita feŋo meŋ na, i buka a luŋ kiliŋ buusu a bulu, i be a toora la. Wo le ye a tinna Ala ye i bula i ye doloolu miŋ. I maŋ jange, i ye a loŋ jamaa haraamuyaa. A ko a ye ko nafaa baa, foloo junube baa le bi jee, nafaa fanaŋ be moolu ye jee. Bari junuboo le warata i tooroo ti. I ye a loŋ wo maŋ a haraamuyandi. Silaŋ doolu be a miŋ na, hani i be wo junuboo soto la jee, bari Ala maŋ a fo i ye a bula. I ka a miŋ, i bi jee kotenke fanaŋ, a ko i ye, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Ali kaakari sutiyaa saloo la, a ye a tara ali be siirariŋ dolo miŋolu la, fo niŋ ali ye ali fo kumoo loŋ foloo. Woto silaŋ niŋ i niŋ sali waatoo teemoo be janfariŋ baake, i ka doloo miŋ. Janniŋ sali waatoo bi sii la, siiroo si bo i kunna i ye sali. Wo fanaŋ maŋ a haraamuyandi. A ye i bula le fo faŋolu ye a loŋ ko ɲiŋ feŋo maŋ beteyaa. Fo Umar ɲoŋ naata duwaa ke ka a fo Ala ye ko, dukare koyindiroo ke n ye doloo niŋ karitewo la kuwo to, bari meŋ be n janfandi la, niŋ feŋ ne meŋ maŋ beteyaa n si a tu noo jee. Silaŋ aaya doo naata jee. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Haa, doloo, karitewolu, alikuuroolu, a bee haraamuyaata le, ali janfa a la. Silaŋ wolu neŋ doloo haraamuyaata. A ye a tara silaŋ dolo minnaa bee ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ beteyaa n na jaata kendeyaa to, a maŋ beteyaa n na naafuloo to, Ala ye a haraamuyandi. Silaŋ i bee naata janfa a la teŋ. Bari niŋ a ko a be luŋ kiliŋ bo la i bulu, i niŋ i si a jarabi domandiŋ. Kuwolu ka taa wo le ɲaama de. يسروا ولا تعسروا. Ali a sooneeyandi, ali kana a koleyandi. وبشروا ولا تنفروا. Ali moolu seewondi, ali kana i bayi diinoo bala. ويسألونك, kiilaa ɲiŋ maa i ka i ɲininkaa hani ماذا, feŋ jumaa le, ينفقون, wo le i be meŋ munafaŋ na, konti jelu le ɲanta munafaŋ na jee. قل, kiilaa ɲiŋ maa a fo i ye ali si munafandiroo ke, العفو, toolaa, بمعنى الفاضل عن الحاجة. Niŋ ite ye i la sooloo taa silaŋ, i la kontoŋo niŋ siimaŋo niŋ daasaamoo be ite bulu le haa, silaŋ meŋ laata wo kaŋ, doo dii fuwaaroolu fanaŋ na wo to. Haa. Wo leŋ العفو, wo leŋ too meŋ tuta jee biriŋ ite ye i taa bondi jee, wo too munafandiroo bondi wo fanaŋ to de. كذلك, Mansa Tallaa ko ŋa ɲiŋ kiitiya baa ali ye ɲoo to teŋ ɲaameŋ, يبين الله لكم, Mansa Tallaa ka booɲootoroo niŋ koyindiroo ke ali ye teŋ ne, الآيات, a la jindi kitaaboo aayoolu la, لعلكم, ɲiŋ saabu la alitolu, تتفكرون, ali be miira la le. في الدنيا, ali be miira la duniyaa kuwolu to le, والآخرة, aniŋ laakira kuwolu to, saaje meŋ be ali nafaa la ɲiŋ suufuloolu la kuwo to, ali be wo le taa la de. ويسألونك, kiilaa ɲiŋ maa i ka i ɲininkaa hani bii, عن اليتامى, aliyatiimoolu fanaŋ na kuwo keeɲee i ka i ɲininkaa wo la. قل, kiilaa ɲiŋ maa i si a fo i ye ko, إصلاح لهم, ka aliyatiimoolu la kuwolu beteyandi, خير, wo le kayiramaayaata ka i la kuwolu tiɲaa de. إصلاح لهم خير, wo leŋ ka ɲiiɲaa ke aliyatiimoolu ye, wo le kayiramaayaata. Kaatu a ye a tara doolu la moolu faata, i baadiŋolu faata, i ye aliyatiima dindiŋolu tu i bulu. Bituŋ wo aliyatiimoolu, i ka bataa, i ka ŋooma ɲiŋ na puru niŋ i ye domoroo ke ɲoo kaŋ, i ka taa bula wolu hakoo daa. Kiilaa ko i ye hani wo te kasi ti, bari ka i la naafuloo yiriwandi i ye, ka a topatoo aniŋ ka itolu faŋo kuluu, wo le kayiramaayaata de. Kaatu aliyatiimoo niŋ moolu faata i ye i diŋolu tu i bulu, i be dooyaariŋ. I fanaŋ si i miira niŋ ite fanaŋ faata i ye i taalu tu moo bulu, i be dooyaariŋ. I be wolu la kuwo miira la ɲaameŋ, wandi taalu miira wo ɲaama. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Alkuraanoo ye wo le fo. Moolu si sila niŋ i kono itolu le faata, i ye dimbaayaalu tu kooma mennu be dooyaariŋ. I be wolu la kuwo miira la ɲaameŋ, i be silanniŋ i la kuwo to, niŋ wandi taalu be i bulu, i ye sila wolu fanaŋ taalu la kuwo to wo ɲaama. Kaatu Ala le ye wolu fanaŋ faalu samba, ite meŋ bi jee bii, a si ite fanaŋ bondi noo la dimbaa le koto, a ye i samba. To i si a kuluu, i ye a la naafuloo beteyandi a ye. وإن تخالطوهم, Niŋ ali ye aliyatiimoolu la naafuloo niŋ ali la naafuloolu ɲaami, fa ikhwanukum. Sila ali si a loŋ ko ali baadiŋolu le mu ti, wallahu, Mansa Talla, ya'lamul mufsida. Aliyatiima naafulu tiɲaalaa Ala ye wo loŋ ne, minal muslihi. Aliyatiima naafulu dedaalaa kono. Meŋ be aliyatiimoo, Alkuraanoo ko, wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu. Ali ka kari aliyatiimoolu la naafuloo domo korontoo niŋ danna tamboo koto. Alaykum salam, silla. N batu ŋa tariyaa ŋa a domo janniŋ a be keebaayaa la. Kaatu ŋa ɲiŋ koroosi ɲaameŋ, niŋ a keebaayaata a be ɲiŋ bee buusi la n na le. Alkuraanoo ko ali kana wo ke de. Haa. Niŋ i la feŋo niŋ ali taalu be ɲaamiriŋ silaŋ, ali baadiŋolu le mu ti doroŋ diinoo ɲiŋ kono. Aduŋ baadiŋo duŋ meŋ bee ye jee, wo le ka tara jee, ali bee ke, ali ye ɲaami ɲoo kono. Wo le i ye a loŋ baadimmaa le ɲanta ɲaami la le. Woto niŋ aliyatiimoo faata, a fanaŋ na naafuloo be i bulu, a ɲaami i la naafuloo kono doroŋ, i ye a topato a ye doroŋ, wo te kasi ti. Niŋ a faamaa faata. Wallahu, Mansa Talla, ya'lamul mufsida, ate le ka londiroo ke aliyatiima naafulu tiɲaalaa la, minal muslihi, aliyatiima naafulu dedaalaa kono. Bari hani bii ya'lamul mufsida, tiɲaarilaa wo tiɲaarilaa, hani i la tiɲaaroo maŋ ke naafulu kuwo dammaa ti, Ala ye tiɲaarilaa loŋ ne de, minal muslihi, dedaarilaalu kono. Walaw sha Allahu, niŋ Mansa Talla lafita nuŋ, la a'natakum, dennu ŋa sedetoo bula ali ma aliyatiimoolu la kuwolu to, inna Allaha, Mansa Kalankewo, azizun, Ala mu koribali kuu la mansoo le ti, hakim, tobendirilaa le fanaŋ mu a ti de. Wala tankihu, atolu misilime kewolu, niŋ ali lafita ka futuu, ali kana futuuroo ke de. Al mushrikati, ali kana kaafiri musoolu futuu foloo, hatta yu'minna, fo niŋ i liimaaniyaata Mansa Talla la foloo, ali si naa i futuu. Wala amatun, joŋ musoo, mu'minatun, meŋ mu liimaaniyaa moo ti, khayrun, wo le futuwo kayiramaayaata, min mushrikatin, kaafiri musoo futuwo ti, walaw a'jabatkum. Hani wo kaafiri musoo la ɲiiɲaa niŋ a la naafuloo ye ali kaawa, ali taa joŋ musoolu futuu, bari ali kana kaafiri musoolu taa de. Aywa. Haa. Tubaaboo komeŋ alyahuudoo wala nasaaraalu, itolu futuwo maŋ haraamuyaa kiilaa mantoo misirimoolu ye. Futuwo daata. Bari Imam Malik, lonnaalu kono ate balanta le ka tubaabu musoolu futuu, yahuudoolu aniŋ nasaaraalu. A ye daliiloolu naati. Kaatu niŋ i ye a futuu a be a la diinoo kaŋ, a bi taa coojoo to le. A be seewu suboo domo la le. Niŋ i niŋ a ye diŋolu sotondi, a be dindiŋolu suusundi la a sunjoo to. Aduŋ wo seewu suboo meŋ domota, wo be kafu la sunji nonoo kaŋ. Niŋ futuwo fanaŋ banta ali teema, sariyaŋo ka diŋolu tu baa le bulu fo janniŋ i be futa la alihaaloo doo to. Silaŋ niŋ a niŋ diŋolu taata, a be diinoo meŋ to, a si diŋolu samba noo wo diinoo ɲiŋ to le. Wo le ye a tinna Malik balanta, bari niŋ a maŋ ke wo ti, itolu futuwo maŋ haraamuyaa, komeŋ jalambatulaa futuwo haraamuyaata ɲaameŋ. Ahlul kitaaboolu, itolu futuwo daata le. Yoo, bari doolu fanaŋ ye ɲiŋ je komeŋ biriŋ kiilaa be baluuriŋ waatoo meŋ na, janniŋ Isa be baluuriŋ, wo temboo nasaaraayaa niŋ yahuudiyaa mu tooɲaa ti. Bari biriŋ Muhammadu be a diinoo naata silaŋ, nasaaraayaa maŋ ke tooɲaa ti, yahuudiyaa maŋ ke tooɲaa ti. Woto niŋ ite misirimoo be futuu la, i ɲaŋ na misirime musoo le futuu la. Kaatuŋ bi shari'atihi kullu shara'i tunsakhu. Kiilaa la sariyaŋo le naata ka sariyaŋolu bee buruka. Woto biriŋ kiilaa naata silaŋ, a ye wo le fo yahuudoolu ye, a ko i ye niŋ Muusaa faŋo be baluuriŋ bii, n na diinoo a be tara la wo le kono. Woto silaŋ kiilaa la diinoo le mu tooɲaa ti de. Haa. Bari kaafiroo meŋ ka sujudoo ke jalaŋo ye, ka joŋ musoo futuu meŋ mu misirimoo ti, wo le hawulamaayaata wo kaafiri musoo ɲiŋ pour ka wo futuu. Hani a la ɲiiɲaa niŋ a la naafuloo ye i kaawa, kana wo taa de. I ye a loŋ kaafiroo niŋ ahlul kitaaboolu maŋ ke kiliŋo ti. Ahlul kitaaboolu, kitaaboo jiiteetolu kaŋ, i sonta ko kitaaboo bota Ala le yaa, bari i naata kuwo doolu kafundi Ala ma. Komeŋ ka Isa ke Ala diŋo ti, aniŋ ka Uzairu ke Ala diŋo ti. Bari jalambatulaalu, wolu maŋ soŋ ko Ala be keeriŋ. I doolu sonta ko Ala bi jee, bari niŋ i maŋ jalaŋo dundi i niŋ Ala teema, i te Ala soto noo. Wo le ye a tinna i ka a fo annabiyomoo ye, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ŋa a loŋ ko Ala le ye saŋo niŋ bankoo dedaa, bari niŋ n maŋ jalaŋo dundi n niŋ a teema, n te a soto noo la. Wo le mu fulankafuyaa ti silaŋ. A ka munta, bituŋ doolu fanaŋ bi jee, wolu balanta le faŋ ka a fo Ala faŋo be keeriŋ. Komeŋ Firawuna fanaŋ be wo moolu kono, ma alimtu lakum min ilahin ghayri. A ko ate maŋ Ala koteŋ loŋ a la moolu bulu ate koolaa. Woto i ye a loŋ silaŋ Ala la Alayaa, Firawuna maŋ soŋ wo la. Yoo, wolu siifaalu ka wolu ɲini, wo haraamuyaata le. Sariyaŋo maŋ soŋ wo la. Wala tunkihu, ali kana futundiroo ke fanaŋ atolu weliyolu de. Haa, jaa wala tankihu, atolu futuu kewolu ali kana futuu. Wala tunkihu, ali kana futundiroo ke atolu musoo la weliyolu. Al mushrikina, ali kana kaafiri kewolu futundi ali dimmusu misirimoolu la de. Hatta hani fo yu'minu, kaafiri kewo ɲiŋ ye misirimeyaa, wala abdun joŋ kewo, mu'minun meŋ mu liimaaniyaa moo ti ka wo futundi, khayrun wo le kayiramayaata min mushrikin, kaafiri kewo futundoo ti. Walaw a'jabakum, hani wo kaafiri kewolu la ɲiiɲaa niŋ i la naafuloo ye ali kaawa, ulaika, wo fulankafu dunkoolu, yad'una ila nnari, wolu ka keliroo ke ka taa jahannama dimbaa duŋo le kaŋ de, kaatu i be baaroo meŋ bee ke la, a bee bi taa labaŋ na jahannama le. Woto i futuuɲooyaa te ɲaŋ na atolu misirimoolu ye de. Wallahu, Mansa Talla, yad'u, ate ka keliroo ke a la kiilaariyaa moolu neŋolu kaŋ, ilal jannati, ka taa arajanoo duŋo le kaŋ, wal maghfirata, aniŋ junube kafaroo, bi idhnihi, ate Mansoo la duɲoo faŋo kaŋ de. Wo le ye a tinna a ye meŋ danda ali ye futuwo to ali wo ke de. Wa yubayyinu ayatihi, a ka a la kilimbaayaa daliiloolu bee bondi ɲoo to, linnasi, moolu ye, la'allahum, ɲiŋ saabu le itolu, yatadhakkaruna, i be sondomi finkoŋ na le. Tubaabu musoo, misirime kewo se wo futuu noo. Bari misirime musoo, wo maŋ ɲaŋ na futuu la tubaabu kewo ye de, kaatu futuwo semboo ka tara kewo le bulu. Ɲiŋ mu na misirime dimmusoolu mennu ka futuu tubaabu kewolu ye, i be i la nasaaraayaa diinoo kaŋ, wo maŋ daa de, a futuwo maŋ daa de. Haa, moolu se wo to hakkili tu baake. I ye a loŋ moo jamaa pisaalita. Tubaaboo ye bo naŋ tubaabu duwaa, i ye naa jaŋ, niŋ dimmusoo bi taa hoteeloolu to, i be boyi la, i be wuli la. Niŋ wulaaroo siita, dimmusoo ye naa, a ye kodi baa le ɲepi i bulu. I ye a bula a niŋ kewo ɲiŋ be seli la, i be jii la, a ye a tara haraamoo le be taama kaŋ wo ɲaa. Misirimeyaa kummaayaata wo ti le de. Ɲini ɲaameŋ, yoo, wo haraamuyaata le, a maŋ ɲaŋ. Aduŋ niŋ i naata wo dindiŋolu bee jiibee ka finti wuluulaalu le fee koridaalu kono. Aduŋ kiilaa ko ali bee be kantaroo le la, i be ali bee ɲininkaa la ali la kantari keŋo la. Lonnaalu ko niŋ i ye a loŋ ko niŋ i ye diŋo soto i te a kuluu la diinoo la, kana soŋ i ye wuluu de. Niŋ i sonta i wuluuta, silaŋ dunoo le be laariŋ i kaŋ. Ite le ɲanta a fo la i diŋo ye ɲiŋ ne beteyaata, ɲiŋ ne maŋ beteyaa, a ye kuluu misirimeyaa diinoo la, janniŋ a be kana la i ma. Yoo, niŋ ite ye a loŋ ko niŋ nte ŋa diŋo soto, n te a kuluu la feere, n te a yaamari la, n te a fatandi la, wo to ite la wuluwo be ke la misirimeyaa tooralaŋo le ti, aniŋ misilimoolu tooralaŋo le ti. Silaŋ moolu diŋolu ye i dahandi, bari ite taa si ke noo la kunnakuyaa sababoo ti alkiyaama. Ɲininkaari doo fanaŋ, wa yasalunaka, kiilaa ɲiŋ ma i ka i ɲininkaa, anil mahidi, yilisoo kiitiya koyindoo la. Haa. Masdarul miimoo ɲiŋ, al mahid. A si ke noo haydoo ti, a si ke noo wo le yilisoo ti, waraŋ yilisoo dinkiraa a si ke noo wo fanaŋ ti. Bari meŋ kuma bambanta, wo le ka a ke yilisoo faŋo ti, wo le bambanta, kaatuŋ aayoo faŋo naata a koyindi, qul huwa adha, i si a fo yilisoo ɲiŋ mu kosoo le ti. Woto mahidi jaŋ, qul huwa adhan, wo le ye a fasari. Ka a fo a maŋ ke makaanul haydi ti, bari haydoo faŋo jaatoo le to. Bil Qur'an, yoo. A ka Alkuraanoo fasari Alkuraanoo. Wa yasalunaka, kiilaa ɲiŋ ma i ka i ɲininkaa, anil mahidi, yilisoo fanaŋ kiitiya la. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo i ye, huwa, yilisoo, adhan, i maŋ a je kosoo le mu a ti, wo te a dinkiraŋ teŋ de, a be yilisoo faŋo jaatoo le la jaŋ, kosoo le mu a ti. Fa'tazilu nisaa, woto niŋ kuwo be wo ɲaama ali musoolu janfa ɲooyaa de, futuwo siloo la, fil mahidi, i la yilisoolu waatoo niŋ a dinkiraa to, ali si i janfa ɲooyaa futuwo la, wala taqrabuhunna, ali kana musoolu sutuyaa ɲooyaa futuwo siloo la de. Mahidi fulanjaŋo jaŋ, masdaru miimoo ɲiŋ wo ye ihtimaali fula soto, yilisoo waatoo aniŋ yilisoo dinkiraa. Bari mahidi foloo wo mu yilisoo faŋo jaatoo le ti de. A muruŋ jee kaŋ, wa yasalunaka, i ka i ɲininkaa, anil mahidi, yilisoo faŋo jaatoo la. A kiitiya mu muŋ ne ti? Qul, a fo i ye ko huwa, yilisoo ɲiŋ, adhan, i maŋ a je, kosoo le mu a ti, toora feŋ ne fanaŋ mu a ti. Wo le a na ɲiŋ biriŋ a ke too keta adha ti, a maŋ a fo najaasa, bari a ko adha. Niŋ yilisoo be musoo la, i ka tawu i niŋ a ka kafu, i be junuboo soto la, i la jaata kendeyaa fanaŋ be tiɲaa la. Kaatuŋ Ala ye a toolaa muŋ ne la, a ko kosoo le mu a ti, aduŋ tooroo le fanaŋ mu a ti. Fa'tazilu nisaa, woto niŋ kuwo be wo ɲaama, ali musoolu janfa ɲooyaa futuwo la, fil mahidi, i la yilisoo waatoo aniŋ yilisoo dinkiraa to. Ali kana i futuu jee. Bari i niŋ a si sii, ali ye kacaa, i niŋ a ye i la laaraŋ kiliŋ, a ye i la tabiroolu ke ka sita wo to, bari futuwo jaatoo, yilisoo waatoo, i niŋ a kana wo ke de. Haraamuyaata. Haa, ahaa, a be wo le la. Mahidi fulanjaŋo ɲiŋ. Waqtuhu wa makanuhu. A waatoo aniŋ a dinkiraa. Bari foloo ɲiŋ mahidoo ɲiŋ wo mu haydoo faŋo jaatoo le ti. Haa, qul huwa adhan saabu la, a fo i ye kosoo le mu a ti. Haa, haa, bari a yarata wonte. I niŋ a si sii, i niŋ a ye kacaa, ka sita wo to. Bari futuwo kana a ke. Wala taqrabuhunna, ali kana musoolu sutiyaa ɲooyaa, i maŋ a je, sutiyaa ɲooyaa jumaa le jaŋ, bil jimaa. Wo le laaɲooyaa, ali niŋ i kana wo ke. Bari a maŋ ke ɲiŋ de, a kana duu la buŋ kono, a kana i la tabiri dadaa, hani wo nteŋ de. ولا تقربوهن, ali kana musoolu sutiyaa ɲooyaa futuwo la, حتى يطهرن, fo niŋ i seneyaata ka bo yilisoo to, wo lem fo niŋ yilisoo kuntuta, فإذا تطهرن, niŋ i naata i janaaba kuu. حتى يطهرن من الحيض بانقطاعه. Wo lem fo i ye seneyaa ka bo yilisoo to, wo be ke la waati jumaa? Niŋ yilisoo kuntuta. Bari yilisoo fanaŋ kuntuta, a maŋ janaaba kuwo ke. Asalam silla. I niŋ a kana kafu de. Wo le ye a tinna a ko فإذا تطهرن. Niŋ i naata seneyaa fulanjaŋo faŋ soto, seneyaa fulanjaŋ jumaa, wo lem niŋ i ye janaaba kuwo ke silaŋ, i ye koso kuwo ke. Wo temboo silaŋ, futuwo si daa silaŋ. فإذا تطهرن, niŋ i ye janaaba kuwo ke, فأتوهن, ali si i waliŋ futuwo siloo la silaŋ, من حيث, dinkiraa to, أمركم الله, Mansa Tallaa ye ali yaamari daameŋ na. Wo lem silaŋ ali si i waliŋ ali ye i futuu. إن الله, Mansa Kalankewo, يحب التوابين, tuubi seyilaalu Mansa Tallaa ka i kanu le, ويحب المتطهرين, aduŋ fanseneyandilaalu fanaŋ Mansa Tallaa ka wolu fanaŋ kanu. Silaŋ tuuboo mu tahaara baatina le ti, mutatahhiriin wo mu tahaara zaahira le ti. التوابين, niŋ i ye a je wo fanaŋ sondomoo la tuuboo. Ala ka sondomoo la tuubilaalu kanu le. والمتطهرين, aniŋ fanseneyandilaalu mennu be i jaatoo seneyandi la. A ka munta tuuboo ka hadamadiŋo niyo seneyandi, silaŋ tuhuroo, tahaara ɲiŋ, wo ka jaatoo seneyandi. Wo le ye a tinna i ye fuloo kafu jee. ويسألونك، نساؤكم. نساؤكم, ali la futuu nomoɲoolu, حرث, sene kunkoo le mu wolu ti, لكم, atolu futuu kewolu ye de. Ali la musoolu mu kunkoo le ti atolu yeŋ. Silaŋ niŋ samaa siita, fitaroolu keta, moolu ye kene baa le muta, tiyee be fii la daameŋ, ɲoolu be fii la daameŋ, aniŋ senefeŋ wo senefeŋ. I maarii ka lafi le baŋ i ye senefeŋ jamaa soto wo kunkoo to baŋ, fo i ka lafi le senefeŋo kana siyaa? I ka lafi le a ye siyaa ko senefeŋ jamaa ye soto jee ko. I maŋ a je wo le ye a tinna i be a sene la, i be jambandoolu ke la jee, puru ɲiŋ saabu la, senefeŋo meŋ be soto la jee, a si siyaa, a ye baraka. Woto biriŋ futuu musoolu fanaŋ keta kunkoolu ti futuu kewolu ye, wo ka a tandi ka a fo futuulaa, i la ŋaniyo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti jiidoo ye siyaa. Kaatuŋ kunkoo dookuulaa ka lafi le senefeŋ jamaa ye bo kunkoo to. Woto futuulaa fanaŋ na ŋaniyo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti jiidi feŋo ye siyaa. Niŋ a siyaata fanaŋ a ye baraka. Komi i ka lafi ɲaameŋ i la kunkoo senefeŋ barakamaa ye bo jee aniŋ a jamaa. نساؤكم حرث لكم. Woto silaŋ miiroo meŋ ka a fo ko niŋ moolu siyaata duniyaa n te naa baluu noo la, jaŋ ye wo miiroo faniyandi la, a ye a soosoo le. Niŋ moolu siyaata duniyaa, population be futa la konti to, moolu te baluu noo la duniyaa kono, wo saabu la moolu ɲanta talaa la le. Wo miiroo mu Alkuraanoo moyibaliyaa le ti, waraŋ niŋ a moyita a soosoo le mu. Kaatuŋ Ala, ate le ye duniyaa dadaa. Aduŋ hani n na hadamadiŋ kundaa to, jamaa jamaa niŋ moo bi naa feŋ, hani ɲiŋ jaameŋo biriŋ i bi naa loo la, masoŋolu ye a sumaŋ ne foloo. A la kono fanoo ɲanta ke la ɲaameŋ. Moolu ye wo taa Ala le bulu, wo sumandiroo. Ala fanaŋ ye duniyaa, biriŋ a ye duniyaa dadaa, a ye a loŋ ne duniyaa ɲanta sanji jelu le baluu la, hadamadiŋ jelu le ɲanta naa la jee, beeyaŋ jelu le ɲanta naa la jee, ɲinnu bee be kontoŋ ne, i be siimaŋ ne, i be daasaama la. Niŋ duniyaa futata kontoo to, Ala lafita a futandi la kontoo meŋ to, a si naa duniyaa teyi, moolu daafeŋolu bee ye bo jee. Yoo, woto duniyaa taamandilaa mu Ala le ti, ka a fo niŋ n futata temboo doo to n te kuŋ na jee, wo mu Alkuraanoo soosoo le ti. Ala le ye a loŋ, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. A fo de meŋ ye daafeŋolu dadaa, fo a te i loŋ na baŋ? A be i loŋ na le. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم. Woto niŋ kuwo be wo ɲaama, ali si taa ali la sene kunkoolu to, أنى, sene kunkoo ɲiŋ maafaŋ wo maafaŋ, wo leŋ keeɲaa wo keeɲaa, شئتم, meŋ diyaata atolu ye, ali taa kunkoo to keeɲaa wo keeɲaa la. أنى jaŋ بمعنى كيف، أي من أي جهة منها. Kaatu ko zarfu makaanoo le mu a ti, wo le mu kara wo kara i si taa noo aniŋ jee la. أنى شئتم. وقدموا, ali si tambindiroo ke, لأنفسكم, ali faŋolu niyolu ye baara kendoo la de. Biriŋ a ko ali si ali la kunkoolu waliŋ keeɲaa wo keeɲaa diyaata ali ye, aniŋ a maafaŋ wo maafaŋ, a ko bari وقدموا لأنفسكم. Ali si tambindiroo ke ali niyolu ye baara kende kewo la. Wo le musoolu noomoo kana tinna i la Alabatoo bee ye tiɲaa i bulu. Ka a fo baawo Ala ko ŋa n na musoolu waliŋ. Hani bii وقدموا لأنفسكم. Niŋ ali bi naa ali la futuu musoolu fanaŋ waliŋ na futuwo siloo la, ali si duwaaraŋo karaŋ: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Bisimilla, Maari, i se n jamfandi seytaanoo la, i ye seytaane jamfandi diŋo la i be n harijee la meŋ na ɲiŋ futuwo to. Annabiyomoo ko moo wo moo ka ɲiŋ duwaaraŋo karaŋ, niŋ Ala kiitiita a ye diŋ sotoo la wo futuwo to, seytaanoo te a toora noo la. Woto wo leŋ وقدموا لأنفسكم, ɲiŋ ihtimaali fuloo bi jee. Kamunta misirimoo la kuwo bee ɲanta ke la duwaa le ti ka Ala daani. واتقوا الله, ali si sila Mansa Tallaa la, واعلموا, ali ye ɲiŋ loŋ ko أنكم, ko atolu joŋolu, ملاقوه, ali mu Mansa Tallaa beŋ ɲooyaa la le ti, ali niŋ a be beŋ na le. Wa bashshir, kiilaa ɲiŋ ma i si seewondiroo ke, al-mu'minina, liimaaniyaa moolu la. Wa laa taj'alu llaha, ali kana Mansa Tallaa ke. Bi maana wa laa taj'alu l-halfa billahi. Wa laa taj'alu llaha, ka kali Ala la, ali kana wo kaloo ɲiŋ ke urdatan, bantambililaŋ ti, li aymanikum, ali la kaloolu la. A ka kaloo siyandi baake, ka Ala ke bantambililaŋ ti ali niŋ kaloo teema, ali kana wo ke de. An tabarru, ka a fo ali te kuu ɲimmaa baara la, wa tattaqu, ali si sila la, ali te sila la maasiibe kuwolu fanaŋ na, kaatu ali ye Ala le ke bantambililaŋ ti ali niŋ ali la kaloolu teema. Ali kana wo ke de. An tabarru bi maana alla tabarru fi'lal khayrat. Wala yaminul barri aniŋ yaminul hins. Komeŋ moo ko, nte ŋa n kali Ala le la ko n te kuu kaari ke la. Silaŋ a ye tu wo kaloo kaŋ doroŋ, aduŋ ɲiŋ kuwo meŋ a ka a ke la kayira baa le mu wo ti. Wo to a kana Ala ke bantambililaŋ ti a niŋ wo kuwo kewo teema. Silaŋ a ye kafaaratoo ke, wala a ye a la kaloo lakati doroŋ, a ye taa wo kuwo ɲiŋ ke. Kiilaa ko niŋ ali doo kiliŋ ye i kali kuu la, a ka taa ke la, sallallahu alayhi wa sallam. A maarii naata ɲiŋ je ko ka ɲiŋ kuwo ke, wo le kayiramaayaata, a maarii ye kaloo lakati, a ye taa wo kuwo ɲiŋ ke, a kana a tu jee. Komeŋ niŋ moo ye i kali a ko, wallahi la adkhulu dara fulan. N kalita Ala la, bii n te duŋ na kaari la koridaa kono. Aduŋ wo kaari mu i baadiŋo le ti, i misirime ɲoo le mu a ti. Ka duŋ a la koridaa kono, wo le mu kayiroo ti, diina ka dumbaliyaa jee. Silaŋ kaloo ɲiŋ lakati, i ye taa duŋ i baadiŋo la koridaa kono. Ka wo le fo jaŋ to. Misirimoo ye i kali kuu wo kuu la ka taa ke la, niŋ kayiroo le mu wo ti, dukara a ye kaloo ɲiŋ lakati doroŋ, a ye wo kayiroo ɲiŋ ke. Wo le ɲiŋ ti, wa laa taj'alu llaha, ka i kali Ala la, ali kana wo ke urdatan, bantambililaŋo ti, li aymanikum, ali la kaloolu to, an tabarru, ka a fo ali te kuu kende baara la, wo kali kuwo ɲiŋ to, kaatu ali ye i kali Ala la jee, wa tattaqu, ali te sila la Ala fanaŋ na, kaatu ali ye i kali le fo a pareeta, ali te kuu kendoo baara la wo kuwo ɲiŋ to, ali kana wo ke de. Ali te sila la maasiibe kuu la jee. Wa tuslihu, aniŋ ali te ɲiiɲandiroo fanaŋ ke la, bayna nnasi, moolu teema, kaatu ali ye i kali le ko ali te wo fanaŋ ke la, ali kana wo ke de. Wallahu, Mansa Kalankewo, samiun, moyirilaa le mu a ti kumakaŋolu la, alim, lonnaa le fanaŋ mu a ti alihaaloolu bee la kewo. La yu'akhidhukumu llahu, Mansa Tallaa buka ali sanka, wala a te ali yankankati la, billaghwi, daalakali kenseŋo la, fi aymanikum, ali la kaloolu kono, Ala te ali yankankati la jee de. Al-mu'akhadha wala al-muhasaba aw al-mu'aqaba, ka ali kontiboo waraŋ ka ali yankankati. Ma sabaqa ilayhi al-lisanu min ghayri qasdi al-halfi, wo le mu laghwul yamini ti. Neŋo saabanta kaloo kumoo kaŋ, bari i maŋ kaloo kelekere sondomoo kono, i ka a fo le laghwul yamin. Wo le mu daalakaloo meŋ a maŋ futa sondomoo kono, Ala te ali muta la kuu la wo la. Komeŋ Araaboolu ka a siyandi i la diyaamoolu kono, la wallahi, kalla wallahi. Bari Imam Malik ate ye a fasari meŋ na, i ye i kali kuwo kaŋ, ite ye i kali a la ɲaama, ite ye a miira a be wo le ɲaama, a naata ko i ko wonteŋ. Ate ye laghwul yaminoo fasari wo le la. Silaŋ wo kali siifaalu, Ala maŋ ali sanka kuu la wo to. Walakin, bari, yu'akhidhukum, Mansa Tallaa ka ali sanka wo la, a be ali yankankati la, a be ali kontiboo la kaloolu to, bima, kaloo le la, kasabat qulubukum, ali sondomoolu ye kaloo meŋ kerekere, wo le, kuloo ka ali sondomoo ye meŋ baara, wo le sondomoo ye kaloo meŋ kerekere, a naata a ke, neŋo naata a fo. Wo kaloo ɲiŋ silaŋ, niŋ i naata wo tiɲaa, Mansa Tallaa be ali yankankati la wo le to de. Wallahu, Mansa Kalankewo, ghafurun, junube kafarilaa le mu a ti, halim, Mansa konoto dii le fanaŋ mu. Ɲiŋ ne ye a tinna ali ka tara soo ke kaŋ waati waati yankankatoo buka naa de, kaatu Ala konoto diyaata. Lilladhina, a be moolu ye, yu'luna, mennu ka i kali, min nisa'ihim, ka bo futuu musoolu laaɲooyaa to, ka a fo i la futuu musoolu ye, n te i loŋ na musu ti, ŋa n kali n te i loŋ na musu ti, walla ŋa n kali n te n kuule la jii la, waraŋ wo siifaalu, ka i kali musoo ye ka a fo i te a futuu la fereŋ, i futuu musoo. Silaŋ kewolu mennu ye wo ke, wolu la kiitiyo be ɲaameŋ, a ka naa wo le fo. Lilladhina, a be kewolu ye, yu'luna, mennu ka i kali, min nisa'ihim, i la musoolu futuubaliyaa to, tarabbusu, muɲandiroo le be wo kewolu ma, arba'ati ashhurin, kari 4 muɲandiroo le be itolu ma, fa in fa'u, niŋ i naata muruŋ musoolu kaŋ ka bo i la wo kaloo to, fa inna Allaha, Mansa Kalankewo, ghafurun, Ala mu yanfalaa le ti itolu ye, rahim, aduŋ neemalaa le fanaŋ mu a ti itolu ye. Kewo ye i kali ko a te musoo laaɲooyaa la. A kaloo meeta ɲaa wo ɲaa, a si a loŋ kari 3 le 4 wo ti de. Niŋ musoo taata kaadiyaa, a ko a ye nte keemaa ye i kali la ko a te n futuu la. Sariyaŋo be kewo kumandi la, i be a fo a ye ko naanewo meŋ be i bulu jee de, wo le mu kari 4 ti, a kana tambi wo la. Niŋ wo kari 4 tambita, musoo be wo alihaaloo ɲaama, silaŋ kuu dantaŋ bi jee, sariyaŋo be wo kaniŋ na kewo bulu. Imma a ye kaloo lakati aniŋ a ye muruŋ musoo kaŋ, a niŋ a ye futuu. Walla a ye musoo bula, niŋ a maŋ soŋ wo doodoo la, sariyaŋo be futuwo baŋ na a niŋ musoo teema, niŋ musoo ko a te tuu noo la wo alihaaloo ɲiŋ kaŋ. Silaŋ ɲiŋ kuwolu le be ke la jee. Bari a siyaata ɲaa wo ɲaa kari 4. Wa in silaŋ janniŋ wo karinaanoo maŋ timma, wo le ye a tinna a ko fa in fa'u. Niŋ i naata muruŋ musoolu kaŋ janniŋ ɲiŋ karinaanoo ka timma, ka kaloo ɲiŋ lakati. Silaŋ Ala be i la junuboolu kafari la i ye kaloo ɲiŋ meŋ ke, aduŋ neemalaa le fanaŋ mu a ti itolu ye. Wa in azamu talaqa, bari niŋ i naata fanka musoo ɲiŋ buloo le la, i fankata futuu baŋo ɲiŋ ne la ka a fo i te muruŋ na, fa inna Allaha, Mansa Kalankewo, sami'un, moyirilaa le mu a ti i la kumakaŋolu la, alim, aduŋ lonnaa le mu a ti walihaaloo fanaŋ na. Silaŋ niŋ karinaanoo maŋ baŋ, kewo lafita muruŋ na a kaŋ, jumhuroo ye meŋ taa, wo le niŋ i kafuta doroŋ, muruŋo ɲiŋ timmata. Imam Ahmad ko niŋ lanjuuroo be a la, a te diyaamu noo la a daa la, wo la a si a ŋaniyaa sondomoo kono, ka a fo a ye musoo ɲiŋ muruŋ, a murunta musoo ɲiŋ kaŋ ne. A be wo le ke la. Waraŋ ka a fo a daa la, ka a fo a ye ŋa i murundi le, waraŋ ŋa kaloo meŋ ke m bota a kaŋ ne, niŋ a ye wo fanaŋ ke, wo beteyaata baake. Janniŋ karinaanoo ɲiŋ ka timma. Niŋ duŋ karinaanoo taata timma, kewo ko hani musoo ɲiŋ ŋa kaloo meŋ ke, n te muruŋ noo la a kaŋ. Fo karinaanoo koolaa. Silaŋ futuu baŋo naata bula wo nooma. Ka sita wo fanaŋ to. Fa inna Allaha sami'un alim. Wal mutallaqatu, Mansa Tallaa ko bula musoolu, yatarabbasna, jumla khabariya lem bi ma'na al amru, ay li yatarabbasna, wo le i si i muɲandiŋ, i ye i lamoyi. Bi anfusihinna, i faŋolu ye, i ye futuwo tu jee, thalathata quru'in, fo seneyaa saba, waraŋ thalathata quru'in, fo yilisi jee saba. Kaatu ɲiŋ ihtimaali fuloo bee naata jee le de. Doolu ko quru'o ɲiŋ mu haydoo le ti. Komeŋ Kiilaa ye a fasari tajlis ayyama aqra'iha, ay haydiha. Donc ɲiŋ madhab tii doolu ye quru'o ɲiŋ fasari yilisoo le la. Imam Malik wo ye a fasari fenkoo le la, seneyaa le la, meŋ ka tara yilisi jee fuloo teema. Silaŋ wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna. Bula musoolu mennu keɲolu ye i bula. Aduŋ wo bula musoolu ka yilisoo je a ɲaama le janniŋ futuu baŋo ka naa. I la eddoo be ke la kari saba le ti. Wo kari saboo, wo le mu seneyaa saba, niŋ i ye a fasari jumhuroo la fasari ɲaa la, waraŋ niŋ i ye a fasari Imam Malik la fasari ɲaa la, wo le mu seneyaa saba, seneyaa meŋ ka duŋ yilisoolu teema. Wo la a ye yilisoo je a ye seneyaa, seneyaa kiliŋ. A ye yilisoo je a seneyaata, seneyaa fula. A ye yilisoo je a seneyaata, seneyaa saba. Niŋ wo seneyaa saboo timmata doroŋ, musoo ɲiŋ si taa futuu noo. Mennu ye quru'o ɲiŋ fasari yeloo jaatoo le la, wo le niŋ kewo ye a bula. Kaatu bularoo, sunna bularoo bi jee, bidaŋ bularoo bi jee. Sunna bularoo, wo le ye musoo bula seneyaa kono, seneyaa meŋ i niŋ a maŋ futuwo ke jee bulari kiliŋ. I niŋ musoo maŋ ɲaŋ na futuwo ke la suutoo, fanoo ye ke ka a ye ŋa i bula le. Kaatu a si ke noo wo bularoo a niŋ konoo le taata. Aduŋ niŋ a niŋ konoo taata, ite maŋ naa muruŋ a kaŋ, woto silaŋ i be siya meŋ dii la a bulu le ko. Kaatu janniŋ a be wuluu la, a te futuu noo la kee doo ye. Wo le ye a tinna i niŋ a kana futuwo ke, niŋ i be a bula la. I niŋ a maŋ futuwo ke, aduŋ a be seneyaariŋ ne fanaŋ, wo seneyaa ɲiŋ i ye a bula a kono bulari kiliŋ, i ko ɲiŋ ne talaku sunna, ɲiŋ ne mu bularoo ti sunnoo sonta meŋ. Bari musoo be yilisoo kono, i ye a bula, sariyaŋo ka a murundi i la futuwo kono le diyaa kuyaa. A ye seneyaa wo haydoo kono, a ye doo je kotenke kono, a ye seneyaa, wo koolaa niŋ i lafita i si a tu faŋ bulu, waraŋ niŋ i lafita i si a bula. Bari i maŋ ɲaŋ na a bula la, a be yilisoo kono, aduŋ i maŋ ɲaŋ na a bula la fanaŋ, i niŋ a la futuwo koolaa, wo waatoo la i ye naa i ye a bula. Wo bee mu bidaŋ bularoo le ti, kaatu i be siya le jamfandi la a bulu. Bari niŋ bularoo keta futuwo koolaa, i naata a bula, bularoo ɲiŋ timmata le, bari i ye bularoo ɲiŋ meŋ ke wo ɲaa, sariyaŋo maŋ lafi wo ma le. Bari a kontita ka a fo musoo ɲiŋ bulata le. Yoo, silaŋ niŋ i naata a bulandi, ate mu moo le ti meŋ ka yilisoo je a ɲaama le, mennu ye quru'o ɲiŋ fasari yeloo la, niŋ a ye yilisoo je i la a buloo koolaa jee kiliŋ, a ye a je jee fula, a ye a je jee saba, silaŋ eddoo banta le. Niŋ kee wo kee ye a ɲini, silaŋ a si futuu noo. Niŋ a tara konoo te a la, komi a bi naa wolu fo la jaŋ ɲaameŋ. Wo le ɲiŋ ti wal mutallaqatu, bula musoolu, yatarabbasna, i si i muɲandiŋ, futuwo i ye wo tu jee, bi anfusihinna, i faŋolu ye, thalathata quru'in, seneyaa saba waraŋ yilisi jee saba, i si wo sii, wala yahillu lahunna. A te daa la itolu bula musoolu ye, an yaktumna ma, puru i ye feŋo maabo, khalaqa Allahu, Mansa Tallaa ye meŋ dedaa, fi arhamihinna, i lankaalu kono de. I konoolu kono, Ala ye diŋo meŋ dedaa jee, i kana, niŋ bula musoo ɲaani konoo be a la. A kana konoo maabo kewo ma, fo kewo ye a miira ka a fo kono te a la. A kana konoo maabo. Niŋ duŋ yilisoo fanaŋ, a ka yilisoo fanaŋ je le, a kana wo fanaŋ maabo de, ka a tandi moolu la ko a maŋ tara yilisi jee kaŋ. Yilisoo niŋ diŋo meŋ be konoo kono, a kana i maabo. Wo le ɲiŋ ti, wala yahillu lahunna, a te daa la i ye, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Puru i ye feŋolu maabo, Ala ye meŋ maabo i lankaalu kono. In kunna, sarati niŋ itolu musoolu keta, yu'minna, i be liimaaniyaa la, billahi, Mansa Tallaa la, wal yawmil akhiri, aniŋ laakira looluŋo. Niŋ i liimaaniyaata wolu la, i kana kono yilisoo maabo, i kana diŋo fanaŋ maabo. Wa bu'ulatuhunna, i futuu kewolu, ahaqqu, wolu le tooɲaayaata, bi raddihinna, ɲiŋ musoolu murundoo la, fi dhalika, yilisoo eddoo ɲiŋ waatoo kono de, keɲolu le tooɲaayaata ka i murundi. Silaŋ niŋ a be eddoo kono, talaku raj'i, woto wo le mu wo ti. Talaku raj'i bi jee le. Talakul ba'in bi jee, baynuna sugra wa baynuna kubra. Silaŋ talaku raj'i, wo leŋ kewo ye musoo bula, musoo be eddoo sii kaŋ, eddoo maŋ baŋ. Aduŋ bularoo ɲiŋ maŋ saboo sii. Naata kewo lafita ka muru wo musoo kaŋ, futuu naafulu joo ti jee, futuu siti kuta ti jee. Musoo bi naa la doroŋ, i ye continue la futuwo la. I ye musoo bula, bularoo maŋ saba sii. A daa be a la yirisi jee saboo sii kaŋ, walla a la seneyaa saboo, a maŋ wo fanaŋ baŋ foloo. Sondomoolu muruta ɲoo kaŋ. Futuu siti kuta ti jee, futuu naafulu joo kuta ti jee. Silaŋ i ye ali teemoo ɲiiɲandi doroŋ, ali ye muru ɲoo kaŋ. Bari niŋ ali siita fo yilisi jee saboo bee bota a la, ali sondomoolu murunta ɲoo kaŋ, futuu naafuloo be joo la, futuwo ye siti kuu. Silaŋ wo keta baynuna le ti, baynuna sugra. Niŋ silaŋ bularoo fanaŋ taata fo a ye sii ɲaa saba le sii, a banta wo, a be eddoo kono baŋ, eddoo la baŋ koolaa baa te muruŋ noo la ite kaŋ. Fo niŋ a taata futuu kee doo ye, niŋ a niŋ wo la futuwo juloo kuntuta, imma wo faata waraŋ wo ye a bula, a si naa muruŋ noo ite kewo kaŋ, ite meŋ ye a bula bulari saboo la. N bi naa futa la wo fanaŋ bee ma ɲaato. I ye a ka jaŋ meŋ fo teŋ, wo be talaku raj'i, wo le mu silaŋ niŋ musoo ye eddoo bee sii, i ye musoo bula bulari saba, i ko i ye ne baynuna kubra. Wo musoo buka daa noo kewo ye de, fo niŋ a taata futuu kee doo ye. Aduŋ musu jamaa le bulata sii ɲaa 10 fo meŋ siyaata wo ti, hani bii niŋ i keeɲolu be futuwo la. Moolu si jee hakili tu de. Sariyaŋo, hurriyatu at-ta'bir. Diinoo diyaamu te a la. Komeŋ n ka a fo moo wo moo meŋ diyaata i ye, i la ɲantoo lemu pour i ye diyaamu meŋ diyaata i ye tooɲaa. Moo wo moo meŋ diyaata i ye a fo. Bari niŋ i ko i be a bee fo la, i be bula la doolu kasidaa le. Woto kana a bee fo. I ko, قل ما شئت وافعل ما شئت بشرط ألا تتعدى على حقوق الآخرين. Meŋ diyaata i ye a bee fo, meŋ diyaata i ye a bee ke. Sarti kaŋ i kana wandi hakoo maa. Silaŋ fo niŋ i ko i be a bee fo la, walla ko i be a bee ke la, fo i te moolu hakoo maa la baŋ, i be a maa la le, woto kana a bee fo, kana a bee ke. Kaatu وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kumakaŋo niŋ a kanata daa kono doroŋ, malaayikoo marata a la meŋ keta maabeelaa ti ite hadamadiŋo bala. A be i la wo kumoo ɲiŋ record le noo. Woto musoolu de, kumakaŋo be i niŋ kewolu teema le, meŋ mu horomoo niŋ buuɲaa kumakaŋo ti. I niŋ musoo ye sonka doroŋ, i ka a ye ŋa i bula le. A maari keta ka a fo musoo bulata le siiɲaa kiliŋ, hani niŋ a maŋ taa a la moolu yaa. I niŋ a ye duŋ ɲoo la, ŋa i bula le, a maari keta ko a bulata le siiɲaa fula. Niŋ wo ye saboo sii, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Alkuraanoo ye wo le fo. I ye musoo bula kiliŋ, i ye ali teemoo ɲiiɲaa naata. I ye a bula fula, i ye ali teemoo ɲiiɲaa naata. Bularoo ye saboo sii, Alkuraanoo ko wo musoo te daa la pour ka i laa ite kooma koteke, fo niŋ a taata futuu kee doo ye meŋ mu ite tanoo ti. Niŋ a niŋ wo la futuwo banta le, a bi naa muruŋ noo la i kaŋ. Silaŋ niŋ a niŋ wo la futuwo banta, a muruta ite kaŋ, ɲiŋ bulari saboo meŋ keta silaŋ, wo kee fulanjaŋo ye wo bee tuutu ali teema le. A ka munta niŋ a muruta naŋ silaŋ, bulari te konti la i niŋ a teema, atolu ali ye fayili kutoo yele saayiŋ. Bari niŋ i ye musoo bula bulari kiliŋ, a taata futuu kee doo ye, a niŋ wo talaata, a muruta i kaŋ naŋ, wo bulari kiliŋo be maarikeriŋ i niŋ a teema le hani saayiŋ de. I ye a bula bulari fula, a taata futuu kee doo ye, a niŋ wo janjanta, a muruta i kaŋ naŋ, bulari fuloo bi jee le hani saayiŋ. A ka munta bulari saboo kee fulanjaŋo ka wo le bee tuutu. Bari kiliŋ fuloo, musoo futuuta daa wo daa, niŋ a naata, wo be maarikeriŋ i niŋ a teema le hani saayiŋ. Niŋ i mistake ta i ye kiliŋo laa wo kaŋ, a be ke la saba le ti silaŋ, a be taa futuu la dulaa doo le to. Haa, kasi te wo to. Haa, i ye wo miira i sondomoo kono, bari i maŋ a fo a ye, kasi te jee. Haa, bari i ye a fo a ye, i ko a ye ŋa i bula le, a koyita. Walla i ye leetaroo le safee, bularoo kumoo bee koyita jee. I ye a duŋ sila ɲaatonkoo bulu, a ye a samba musoo la moolu ye. I ye a tandi musoo la ko kewo ko a ye i bula le. Niŋ wo ɲoŋolu keta fo siiɲaa saba, silaŋ taa musu doo ɲini de, ɲiŋ doo i foota wo la. Haa, wo le ye a tinna, sariyaŋo. Kewo ye muŋ ke? Kewo maŋ tara kendeyaariŋ. Haa, naa musoo ka wo le faŋo ke noo futuwo kono, a ka a faŋ koloŋ noo le. Haa, musoo ka a faŋ koloŋ noo le ka bo kewo la futuwo kono, alihaaloo doolu saabu la. A si a faŋ koloŋ, wo faŋ koloŋo be ke la ɲaadii, kewo ye futuu naafuloo meŋ dii a la, a be wo le murundi la kewo kaŋ. Haa, saayibe musoo naata kiilaa kaŋ naŋ, a ko a be bo la a kee la futuwo kono, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ko a ye, a ye gaadinoo meŋ dii i la futuu naafuluyaa la duŋ, fo i be wo murundi noo la le baŋ? A ko haa. Kiilaa ko a ye baasi te jee, i ye kewo kumandi, musoo ye a la gaadinoo murundi a kaŋ, futuwo banta. Woto musoo si a faŋ koloŋ noo, ka kewo la naafuloo murundi a kaŋ, i ye bo ɲoo bulu. Wo le bi jee de. Woto ɲiŋ jankaŋ karandi meŋ na, i niŋ musoo si fitina ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ tara faariŋ a la, kana a fo a ye ŋa i bula le de. I maŋ a je kee jamaalu tariyaata i ye musoolu bula, luwolu be yaayiliŋ noo i la koridaa le kono, pour i si i murundi noo naŋ. Haa. Alkuraanoo ko, ولا تنسوا الفضل بينكم. Bii problemo, Wo kana ali ɲinandi kunuŋ fisamanteyaa la de, bii la kuyaa te ali teema, bari luŋo meŋ futuwo be siti la jaameŋo to, wo la ali bee be sewooriŋ ne. Woto niŋ kuyaa naata bii, ali a domaŋ domaŋ, a doo be a to, لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Haa, wo kuyaa ɲiŋ koolaa, Ala si naa niŋ diyaa doo naati. A di, alhamdulillah, alhamdulillah. A ɲanta ke la wo le ɲaama. هزوا. Haa, ali kana Ala la aayoolu muta tulundaŋo ti. Moo le ye ɲininkaaroo ke wo la, ko a ye musoo bula le, meŋ siyaata siiɲaa saba ti, komeŋ siiɲaa kemaata, i ye a la musoo bula. A ye Umar bunul Khattab ɲininkaa a la, Maliki ye a naati Muwatta. Umar ko a ye biriŋ bulari saboo keta doroŋ musoo ɲiŋ haraamuyaata i ma. A ko a ye silaŋ 97, i ye Ala la aayoolu muta tulundaŋo ti woto. Kaatuŋ biriŋ Ala ye ɲiŋ bee saata, a ko ali kana Ala la aayoolu muta tulundaŋo ti. A ko a ye Ala la aayoolu muta tulundaŋo ti woto. Haa. Bularoo tariyaata kewo doolu bulu, n ye a bula le. Wo maŋ beteyaa de. I niŋ musoo kuyaata, i ko a ye taaliyaa. Silaŋ wo mu kuma muhtamal, kalima muhtamala. Taaliyaa, seyaaliyaa, wo maŋ ke bulari ti de. Fo niŋ i ye i ɲininkaa ko i ye ŋa bularoo le kerekere jee. Bari ŋa a fo a ye ne tondoŋ puru a si taa, bari n maŋ bulari kerekere jee, aduŋ n maŋ a ke bulari ti ka sita wo to. Hani, ate hani a feeyaa musoo beeyaa le ti. Moolu si jee le hakkili tu de. Wo le ye a tinna ka a moyi Alkuraanoo ye meŋ fo a beteyaata le de, ke maŋ a ɲaa loŋ ne de. A ko وبعولتهن, musoolu futuu kewolu, أحق, wolu le tooɲaayaata, بردهن, ka wo musoolu murundi, في ذلك, i la eddoo ɲiŋ wuccoo kono. I maŋ a je niŋ a be eddoo kono, eddoo maŋ baŋ, aduŋ ali sondomoolu murunta ɲoo kaŋ, muruŋo kaŋ, futuu siti ti jee, futuu naafulu joo fanaŋ ti jee de. A be wo le ɲaama niŋ i ye a niŋ konoo fanaŋ bula, janniŋ a be wuluu la, futuu naafulu joo ti jee, futuu siti kuta ti jee. Alkuraanoo ye musu konomaa la eddoo ke a konoo le ti. Sabaabu niŋ a keta iddatul wafaati ti, walla a keta iddatut talaaqi ti. I ye musoo bula a niŋ konoo, konoo be kari kiliŋ. Musoo taata wuluu kari 9, waraŋ kari 10. Janniŋ a ka wuluu wo ke luŋ wo luŋ, itelu la musoo mu a ti, kee kote maŋ ɲaŋ na kuru wo kii la wo nooma. Itelu la musoo mu a ti. I se muruŋ noo a kaŋ luŋ wo luŋ janniŋ a be wuluu la, ali ye futuwo tentendi. Bari i ye a bula somandaa wulaaroo a taata wuluu, eddoo banta. Silaŋ niŋ i be muruŋ na a kaŋ, naafuloo be jookuu la le, futuwo ye siti kuu. A be wo le ɲaama fanaŋ, kewo be faa la, konoo be musoo la. A la musu doolu bi jee, konoo te wolu la. Konoo te mennu la, wolu be furuyaa muta la le, kari 4, tili 10. Konoo be ɲiŋ meŋ na, wo la kari 9 meŋ a be a sii la, wo le bee mu a la eddoo ti de. Hani niŋ konoo kari kiliŋ ne kewo faata, musu konomaa janniŋ ate ka wuluu, wo bee mu a la furuyaa le ti. Niŋ kewo taata faa somandaa, musoo taata wuluu wulaaroo, a banta, ate la furuyaa banta le. Silaŋ konoo te mennu la, wolu le be furuyaa kari 4, tili 10 sii la. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Mansa Taalaa ko musu konomaalu la eddoo, wo le niŋ i ye i diŋolu wuluu. Niŋ i wuluuta doroŋ eddoo bee banta le. A keta furuyaa edda ti baŋ, a keta bulari edda ti. Ate konoo le mu a la wo ti. Sariyaŋo kiiti ye lombaliyaa ka ke lanjuuroo ti, a lombaloo ye, sarati niŋ a maŋ moo soto a be meŋ ɲininkaa la a la. I ɲanta فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. I ɲanta kiitiyolu ɲininkaa la le, janniŋ i be kuŋo kuwolu ke la i kunna. Silaŋ niŋ lonnaa le bi jee, i se i ɲininkaa, bari i kunto sutiyaata i maŋ i ɲininkaa, i naata kuwo ke, mu'akhadha be soto la jee le, i be junuboo soto la jee le. في التعليم, haa. A banta. Wo le bi jee de. I maŋ ɲaŋ na kunto sutiyaa la. Niŋ wo te m maŋ a loŋ, diinoo bee be ke la wo le ti, moolu ye tara Ala kamfandi la doroŋ. إن أرادوا, niŋ itolu kewolu lafita, إصلاحا, beteyandiroo niŋ ɲiiɲandiroo le niŋ musoolu teema, wo tembo itolu le ɲanta muruŋ na i kaŋ de, itolu le ɲanta i murundi la i la futuwo ɲiŋ kono. ولهن, a be futuu musoolu ye keɲolu kaŋ, مثل الذي, feŋo ɲoŋo meŋ be kewolu fanaŋ ye, عليهن, itolu musoolu kaŋ hakoolu to, بالمعروف, ɲoo ɲiiɲaa siloo la, aniŋ ɲaamiŋ ɲooyaa fanaŋ na beteyaa la. I la meŋ be musoo kaŋ mooyaa karoo la, musoo la wo le be i kaŋ mooyaa karoo la, wo le ye a tinna a ko بالمعروف. I ye a loŋ musoo hakoolu meŋ bee be dendiŋ kewo la, sariyaŋo ye wo tu urufoo le bulu, aadoo le bulu. Sariyaŋo maŋ a fo moo ye ko niŋ i ye musoo ɲini, luŋ wo luŋ i be kari la wili tambayoolu le kuntu la a ye, luŋ wo luŋ i be kari la beeyaŋo le faa la a ye, hani. Atolu la tundoo musu maraɲaa aadoo be ɲaameŋ, niŋ sariyaŋo maŋ wo kasiyandi, sariyaŋo sonta ali la wo la le. Musoo maraɲaa tuta tundu wo tundu la aadoo le bulu. Bari ali se ɲaami ɲooyaa, i la meŋ be ali kaŋ, ali la wo le be i kaŋ. Ali la meŋ be i kaŋ, i la wo le be ali kaŋ. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Aadoo le kaŋ, haa. Niŋ i lafita i la musoo kari finti kuu, i fanaŋ kari finti kuu. Niŋ i lafita i la musoo ka kari tara yamali yamali la saatewo kono, a be suutoo niŋ tiloo yaayi la. I fanaŋ niŋ i bota baluu ɲinoo la, sabati musoo fee koridaa kono, ali ye kacaa, i ka kari tu yamali yamali la. Kewo doolu fanaŋ bi jee, i si taa baluu ɲinoo la, niŋ i bota baluu ɲinoo la, i ye taa sii bantaba to, i niŋ musoolu te sutiyaa la ɲoo la niŋ i si kacaa. Silaŋ ite maŋ ke kewo ti meŋ be sariyaŋo la yaamaroolu taamandi kaŋ i niŋ musoo teema wo temboo la. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Niŋ i be finti la, sara a la, niŋ a be finti la, a ye sara i la. Ɲiŋ bee ka hakili tenkuŋo le sabatindi ali dammaalu teema. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. I ka a karewandi musu kenseŋolu dundi i la buŋ kono, a ka a karewandi kee kenseŋolu dundi i la buŋ kono. Ɲiŋ hakoo be laariŋ ne, i kana a fo nte mu kewo le ti, i niŋ musoo le be duŋ na, ali be finti la. Niŋ i ɲaa ye taa niŋ kee meŋ je doroŋ i ye kamfaa, hani koko. كما تدين تدان le ko. Niŋ i niŋ wandi musoo le ka tu duŋ na buŋ kono, ali be sele la, ali be jii la. Haa, niŋ i taata i la musoo fanaŋ niŋ wandi kewo le je, a loŋ i be meŋ taamandi kaŋ, wo le be joo kaŋ de. Kaatu i la meŋ be a kaŋ la, wo le be i kaŋ. وللرجال, a be futuu kewolu ye, عليهن, musoolu kaŋ, درجة, fisamanteyaa baa be kewolu le ye musoolu kaŋ, والله, Mansa Kalankewo, عزيز, koribali kuu la Mansa le mu Ala ti, حكيم, tobindirilaa le fanaŋ mu a ti. Biriŋ a ko, ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة. I ye a je le. Musoo, Ala mennu be musoo kaŋ, i la wo le ɲoŋo be ali kaŋ. Bari kewolu le semboo naata siyaa musoolu ti ɲaamiɲooyaa ɲiŋ to. Musoo le ɲanta kewo la yaamaroo batu la, yaamaroo to meŋ Ala sookoo maŋ tara jee. Kewo le ɲanta musoo la futuu naafuloo joo la. Biriŋ kewo ka futuu naafuloo joo, a ka taa musoo ɲini, wo le ye a tinna ate semboo warata musoo ti, hakoo to bee be dendiŋ meŋ na. Haa, kewo la semboo warata ate jee. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa kewo kana danna tambi de. الطلاق, Mansa Tallaa ko bularoo meŋ kewo si muruŋ noo musoo kaŋ, niŋ a bularoo keta, مرتان, wo mu siiɲaa fula dammaa le ti de. Bularoo meŋ i si muruŋ noo musoo kaŋ a bularoo koolaa, bulari fula. I ye a bula, i ye muruŋ a kaŋ kiliŋ. I ye a bula, i muruta a kaŋ fula, a banta. فإمساك, mutaroo le be atolu kewolu ma, wo le mu ali si wo musoolu muta niŋ ali ye i murundi, بمعروف, ɲoo ɲiiɲaa siloo la, ali kana tooroo samba i kaŋ, أو تسريح, waraŋ ali ye i firiŋ, ali ye i bula i ye taa i la moolu yaa, بإحسان, ɲiiɲaa kaŋ. Wo le mu i ye a bula siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula. Waraŋ i ye a bula siiɲaa kiliŋ, eddoo be maŋ baŋ, i muruta a kaŋ. Niŋ i muruta a kaŋ, i niŋ a la ɲaamiɲooyaa beteyandi. Niŋ duŋ i maŋ lafi ka muruŋ a kaŋ, i ye a bula jee fo eddoo bee taata baŋ, i si a bula a ye taa a la moolu yaa. Niŋ a bi taa a la moolu yaa, a maŋ jara komeŋ kewo doolu ka meŋ ke, niŋ musoo la futuwo ye baŋ, i be a la bagaasoolu fintindi la ka i fayi banta, ali be ɲoo neŋ na, moolu bi naa, i be duŋ na ali teema, hani, wo te misilimeyaa la maaɲaa ti. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Wo ihsaanoo ɲiŋ wo leŋ, kumakaŋo ye diyaa, niŋ i si sila fanda kende dii noo wala diya la, i ye futa bitaŋolu ma, wala sila ɲaatonkoo ye futa i ma, horomoo niŋ buuɲaa kono, ali ye meŋ dii n na, niŋ a maŋ taa noo, a felenti. Ɲiŋ ne mu horomoo ti, ɲiŋ ne mu buuɲaa ti. Kaatu, ite fanaŋ dimmusoolu bi taa futuu wo la le. I baariŋ musoolu bi taa futuu wo la le. I ye meŋ ke ɲiŋ doo la, doo le dimmusoo mu, doo le baariŋ musoo mu. Niŋ mantaa maŋ be i ye, a be ke la i dimmusoo la, a be ke la i baariŋ musoo. ولا تنسوا الفضل بينكم. Ali kana ɲina kunuŋ fisamanteyaa la meŋ tambita ali teema. Woto bularoo maŋ ɲaŋ na ke la ɲoo kamfandi baa ti. Tooɲaa ka naa kamfaa le kono, bari kumakaŋo kana fo meŋ be saama koleyandi la ali teema, ɲoo jawu te ke noo la. Ali kana wo ke. ولا يحل لكم, ɲiŋ te daa la atolu futuu kewolu ye, أن تأخذوا, puru ali ye taaroo ke musoolu bulu, مما, ka bo feŋ to, آتيتموهن, ali ye meŋ dii musoolu la futuu naafuloo to, شيئا, hani fendiŋ ali kana buusi i la niŋ ali ye i bula de. I pareeta ka musoo bula, walla ite kewo ye bularoo ke, i lakurata, i ye futuu naafuloo meŋ dii a la, kana feŋ taa musoo bulu jee de. Kana a fo a ye m be i bula la, n duŋ na futuu naafuloo i be a joo la le, hani. Biriŋ i ye a bula doroŋ silaŋ futuu naafuloo, hani i maŋ i hakiloo loo wo kaŋ. Niŋ misaali fee, ate le ye a faŋ koloŋ, a be futuu naafuloo joo la. Bari niŋ ite le ye bularoo ke, futuu naafuloo te murundi la de. إلا أن يخافا, fo niŋ ɲiŋ futuu ɲoomaa fuloolu silanta, ألا يقيما, ko i fuloo te tilindiroo ke noo la, حدود الله, Mansa Tallaa la naanewolu la niŋ i murunta ɲoo kaŋ, فإن خفتم, niŋ ali silanta, atolu weliyolu, ألا يقيما, ko ɲiŋ futuu ɲoomaa fuloolu te tilindiroo ke noo la, حدود الله, Mansa Tallaa la naanewolu la, فلا جناح عليهما, wo temboo junube niŋ siti maŋ tara ɲiŋ futuu ɲoomaa fuloolu kaŋ, فيما, feŋo to, افتدت به, musoo ye a faŋ kumakaŋ naafuloo meŋ na silaŋ. Kewo niŋ musoo, a fele bularoo keta. Sabaabu janniŋ eddoo ka baŋ baŋ, waraŋ eddoo la baŋo koolaa. Bari ali ye meŋ koroosi, atolu alifaalu, niŋ ɲinnu ko be muru la ɲoo kaŋ, Problemoo meŋ bi naa, wo le semboo be wara la ɲiŋ problemu doo ti. Woto silaŋ, kewo duŋ fele, ate maŋ lafi ka musoo bula, a ko a te musoo bula la. Aduŋ musoo ko a te tu noo la ɲiŋ futuwo kono, a niŋ ɲiŋ kewo la kuwo te taa noo. Woto wo temboo silaŋ kewo ye meŋ ke futuu naafuloo to, musoo se wo murundi kewo kaŋ, a ye a faŋ kumakaŋ. فيما افتدت به. Silaŋ lonnaalu ko فيما افتدت به, ɲiŋ aayoo ye a tandi ko musoo be a faŋ koloŋ na naafuloo meŋ na, a se siyaa noo kewo la naafuloo ti niŋ musoo lafita. Maanaa kewo ye futuu naafuloo, a ye 500 le joo jee. Niŋ musoo bi naa a faŋ koloŋ na, hani a lafita 5000 waraŋ 10000, a se a joo, danko doroŋ ate ye a kuŋo soto ɲaameŋ ka bo futuwo ɲiŋ kono. Walla kewo ye 5000 le joo, musoo bi naa a faŋ koloŋ na, a se 2000 joo, niŋ kewo sonta ka wo muta, kasi te jee. Walla kewo ye meŋ joo, a ye wo ɲoŋo murundi a kaŋ. Musoo la faŋ koloŋ naafuloo, a ye kewo taa sii, a siyaata a ti, walla i kaaɲanta, walla a dooyaata a ti, sariyaŋo maŋ balaŋ a la, niŋ kewo taata d'accord wo la, kasi te jee. Niŋ a ye wo dii kewo la silaŋ futuwo se baŋ, bee si te kunti. Kewo maŋ lafi? Pour ka a faŋ koloŋ, kewo ko a te kolondiroo ke la. Silaŋ musoo bi taa sariyaŋ kiiti bundaa to. Haa, kaatu niŋ a ko i taata maŋ ɲiŋ futuwo nte tu noo la jee. Kewo maŋ soŋ muku, kewo ko a te bularoo ke la. Musoo duŋ be faŋ koloŋo ke la meŋ na, wo be kewo bulu le. Silaŋ sariyaŋo maŋ semboo dii musoo la doroŋ ka a fo a ye naafuloo samba kewo ye doroŋ futuwo ye baŋ, hani. A be a kaŋ na dii la a la alifaalu la, i ye kewo la naafuloo samba, niŋ wo maŋ kuu ɲiiɲaa silaŋ sariyaŋ kiiti bundaa to musoo si taa jee. I ye kiiti, i be kewo la naafuloo dii la a la, futuwo ye bee teema silaŋ. Haa. A be ke la wo ɲaa le de. تلك, Mansa Tallaa ko ɲiŋ kiitiyolu mennu ka saata, حدود الله, Ala la naanewolu le ɲinnu ti, فلا تعتدوها. Ali kana ɲiŋ naanewolu tambi de. A ye ali dandi daameŋ, ali kana tambi wo to la. I ko إذا كانت الحدود مما يجب فعله، قال لا تعتدوها. Niŋ naanewolu keta feŋ ne ti, meŋ kewo mu moolu kunna waajiboo ti, Ala ka a fo ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye, ali si daŋ wo to, ali kana tambi. أما إذا كانت الحدود من المحرمات، قال فلا تقربوها. Bari niŋ huduudoolu keta haraamu kuwolu le ti, a ka a fo ali kana sutiyaa jee la. I maŋ a je a ko لا تقربوا الزنا, ali kana sutiyaa jeenoo la. A ka munta naanee le wo ti, moo maŋ ɲaŋ na sutiyaa la naanewo la. Bari a ye ɲinnu meŋ saata teŋ ka wolu ke komeŋ a ye a saata ɲaameŋ, wo le mu waajiboo ti ntolu kiilaa mantoolu kaŋ, wo le ye a tinna a ko فلا تعتدوها, ali kana tambi ɲiŋ naanewolu la. A ye a fo ali ye ɲaameŋ, ali daŋ jee wo ɲaama. ومن يتعد حدود الله, moo-wo-moo ye Ala la naanewolu salaŋ, wo le mu moo-wo-moo ka Ala la naanewolu tambi, Ala ye kuu fo ɲaameŋ, ite buka soŋ ka a ke wo ɲaama. فأولئك, wo mankutu jawdunkoolu, هم الظالمون, wolu le mu tooɲeerilaalu ti silaŋ de. Ala ye kuu fo ɲaameŋ, ite ka wo tanoo ke jee, Ala ko tooɲeerilaa le mu i ti. فإن طلقها, silaŋ a naata kuwo murundi kooma de, i ye a loŋ ko الطلاق مرتان. Bularoo meŋ se musoo murundi noo a la futuwo to, bularoo ɲiŋ koolaa, bulari fula le mu. A naata jumla i'tiradiya naata, wo le ye kumoolu naata meŋ bantambilita wolu niŋ wolu teema kiitiyolu to, a naata kuwo murundi kiitii foloo kaŋ. فإن طلقها, silaŋ niŋ kewo ɲiŋ naata musoo bula, bularoo fele a ye saba sii fuloo koolaa, فلا تحل له. Wo bula saba musoo te daa la ɲiŋ kewo ye من بعد. I maŋ a je bulari saboo koolaa. Kaatuŋ koomanto ko bularoo meŋ se muruŋ noo a kaŋ fula le mu. Jaŋ a ko niŋ فإن طلقها, niŋ kewo naata bulari saboo ke silaŋ, saboo timmata, فلا تحل له من بعد. Wo musoo te daa la wo kewo ɲiŋ ye bulari saboo ɲiŋ koolaa. حتى تنكح, fo niŋ musoo ɲiŋ taata futuu, fo niŋ kewo taa musoo taata futuu, زوجا, a taata futuu kee doo ye, غيره, meŋ mu ɲiŋ kee foloo tanoo ti. I maŋ a je. حتى تنكح زوجا غيره. Silaŋ bula saba, musoo felenteŋ a keeyaa bula le siiɲaa saba. Bularoo bee timmata jee, haa. A banta a futuu siifaa maa neeneeri dulaa, misirime ka naa maabee jee de. Niŋ a ko ite ma ko ɲiŋ bula musoo a bulata le siiɲaa saba, ka naa maabee a futuwo dadaa dulaa to, kaatuŋ a haraamuyaata le silaŋ. Haa. حتى تنكح زوجا غيره. Fo musoo ɲiŋ ye taa futuu kee doo ye meŋ mu ɲiŋ kee foloo tanoo ti. A bi taa futuu la ɲiŋ kee fulanjaŋo meŋ fanaŋ ye, sariyaŋo diyaamuta wo fanaŋ na kuwo to de. Aniŋ kee foloo niŋ wo ka naa feeroo dadaa, ka a fo a ye ŋa ɲiŋ musoo bula le a keta n fee, dukare muruŋ a kaŋ a futuu n ye, niŋ i ye a futuu kari dantaŋ doroŋ i ye a bula, i si a je a futuwo se daa noo nte ye. Niŋ i ye wo ke, kiilaa ko ite kee foloo, aniŋ ite kee fulanjaŋo meŋ be bula saba musoo futuu kaŋ puru a ye daa kee foloo ye, Ala ye ali bee danka le. Haa. I ka kee foloo kana wo ke. Silaŋ bula bula la a faŋ bulu wo ɲaa doroŋ. Niŋ wo kee fulanjaŋo meŋ fanaŋ be a ɲini la, wo fanaŋ ɲanta ke la misirimoo le ti. A ɲanta ke la kee balikuyaariŋo le ti. Aniŋ musoo ɲanta kafu la le laaraŋo to, aduŋ niŋ i be kafu la, a kana ke musoo siiratoo ti, musoo ye bo a kalama ko n niŋ moo le be futuwo ke kaŋ. Aduŋ aniŋ musoo la futuwo ɲiŋ ye ke futuu sahiyaariŋo ti, futuu naafulu sahiyaariŋo fanaŋ ye joo jee. Ɲiŋ sartoolu bee koolaa, niŋ wo fanaŋ na futuwo juloo kuntuta, imma wo ye musoo bula, walla a faata, wo temboo le musoo bi naa muruŋ na kee foloo kaŋ, niŋ a ye ɲiŋ kee fulanjaŋo la eddoo bee sii fo a banta. Wo le ɲiŋ ti فإن طلقها فلا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. Silaŋ wo kee fulanjaŋo fanaŋ ɲiŋ sartoolu le be laariŋ wo fanaŋ kunna to. Niŋ wo la eddoo bee siita fo a banta, a banta silaŋ kee foloo ɲiŋ niŋ musoo se muru ɲoo kaŋ. Bari niŋ wo le maŋ ke a kana ke de. Kaatu saayiboo ye a la musoo bula le. Bari i be lafiriŋ ɲoo la. Aduŋ bulari saboo timmata. Silaŋ a naata kiilaa kaŋ ko a musoo ɲiŋ fo a niŋ a se muru noo ɲoo kaŋ. Kiilaa ko a ye hani ko. Ate musoo ɲiŋ a lafita puru a niŋ kewo ye muru ɲoo kaŋ. Kiilaa ko a ye hani. Kiilaa ko a ye i be futuu la kee doo le ye foloo, fo niŋ wo ye kafu, niŋ ali kafuta. Niŋ i niŋ wo la futuwo juloo naata kuntu, i si naa muru noo kee foloo kaŋ, meŋ ye i la futuwo ɲiŋ baŋ. Ɲiŋ aayoo fasaroo saabu. فإن طلقها, niŋ kee fulanjaŋo fanaŋ taata musoo ɲiŋ bula. Silaŋ jaŋ mu Alkuraanoo la fiqihoo le ti silaŋ de. فإن طلقها, niŋ kee fulanjaŋo fanaŋ taata musoo ɲiŋ bula, فلا جناح عليهما, junube niŋ siti maŋ tara i moo fuloo kaŋ, moo fula jumaa. Wo le mu musoo niŋ kee foloo ɲiŋ silaŋ junube maŋ tara i kaŋ de. De هما ɲiŋ damiiroo ka muruŋ jumaa le kaŋ, musoo aniŋ a kee foloo meŋ ye a bula. فإن طلقها, wo damiiroo ka muruŋ jumaa le, طلق, kaafoo ɲiŋ na damiiroo ka muruŋ kee foloo le kaŋ. Silaŋ طلق mu فعل ماضي le ti مبني على الفتحة. لا محل لها من الإعراب، والفاعل ضمير مستتر وجوبا، زواجا تقديره هو. فإن طلقها. Silaŋ ها ضمير المتصل مبني على السكون في محل النصب مفعول به. فإن طلقها, wo le niŋ kee fulanjaŋo ye musoo ɲiŋ bula, فلا جناح عليهما, junube maŋ tara musoo niŋ kee foloo kaŋ silaŋ. Junube maŋ tara musoo niŋ kee foloo kaŋ. فلا جناح عليهما, junube maŋ tara kee foloo aniŋ musoo ɲiŋ kaŋ, أن يتراجعا, i maŋ a je puru i fuloo ye muru ɲoo kaŋ futuwo to eddoo la baŋo koolaa. إن ظنا, niŋ i fuloo jikita, أن يقيما, ko fuloo be tilindiroo ke noo la le, حدود الله, Mansa Tallaa la naanewolu la, wo le mu a la yaamaroolu ti. Haa, biriŋ kee fulanjaŋo ɲiŋ ye a bula, musoo ye eddoo sii a banta. Aniŋ kee foloo ɲiŋ ye a je ko silaŋ de n si muruŋ noo ɲoo kaŋ, aduŋ niŋ n murunta ɲoo kaŋ, a doobaa to futuwo ɲiŋ be diyaa la le. Ala ko kasi te jee, i se muruŋ ɲoo kaŋ. Silaŋ i se kuruwo kii kotenke, alifaalu ye sii i ye futuwo siti, futuu naafuloo ye juukuu musoo niŋ kee foloo teema. Silaŋ kee foloo ɲiŋ na bulari saboo meŋ keta nuŋ janniŋ musoo ka taa, wo bee tuutuuta le. A ka munta saayiŋ futuu kutoo ye wo le dati silaŋ. وتلك, Mansa Tallaa ko n ka ɲiŋ kiitiyolu mennu saata teŋ, حدود الله, ɲiŋ ne Mansa Tallaa la naanewolu ti, يبينها, Ala ka ɲinnu bee koyindi, لقوم, moolu le, يعلمون, mennu be a loŋ na. Niŋ i ye a loŋ fanaŋ i be kawandi la a la, i be a taasii la. وإذا طلقتم النساء, niŋ ali ye musoolu bula, فبلغن, musoolu futata walla i sutiyaata, puru ka futa أجلهن, i la eddoolu la baŋo la, فأمسكوهن, ali se wo musoolu muta ka i murundi, بمعروف, ɲiiɲaa kaŋ, a kana ke tooraroo kaŋ ti de. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن، أي قاربن انقضاء عدتهن. Wo le mu biriŋ ali ye musoolu bula, eddoo maŋ baŋ foloo, bari i sutiyaata eddoo la baŋo la. Maanaa seneyaa kiliŋo keta, fuloo keta. Haa? Niŋ i lafita muru la a kaŋ janniŋ a be duŋ na sabanjaŋo kono, wuli de. Wo le ɲiŋ ti janniŋ eddoo ɲiŋ bee ka baŋ, فأمسكوهن بمعروف. Ali se itolu musoolu muta ka i murundi futuwo kono, ɲiiɲaa siloo la, a kana ke, n be a murundi la naŋ puru n se tooroo kafu a kaŋ kotenke, a kana ke wo ti de. أو سرحوهن بمعروف, walla a bula eddoo bee ye baŋ, i ye musoo ɲiŋ firiŋ a ye taa a la moolu yaa, wo fanaŋ ye ke ɲiiɲaa kaŋ ti. ولا تمسكوهن, Mansa Tallaa ko ali kana musoolu muta de, ka i murundi naŋ i la futuwolu kono, ضرارا, tooraloo kamma, tooraroo saabu la n be a murundi la ne puru n se a toora, لتعتدوا, puru ɲiŋ saabu la ali se yandaa niŋ danna tamboo samba i kaŋ de. Haa, a be eddoo kono, i kumata ɲiŋ musoo, a la kuwo ye n dimi baake le. N batu ŋa a murundi naŋ janniŋ eddoo ka baŋ, puru n se a toora kotenke fanaŋ ŋa naa a bula. Alkuraanoo ko ali kana wo ke de, ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. ومن يفعل ذلك, Mansa Tallaa ko moo wo moo baarata ɲiŋ fatandiri kuwolu la, فقد ظلم نفسه, tooɲaa tooɲaa wo maarii ye a faŋ tooɲee le de. ولا تتخذوا آيات الله, ali ka kari Mansa Tallaa la jindi kitaaboo la aayoolu muta, هزوا, tuluntoo jele fennu ti, wo le niŋ Ala ye meŋ fo, i ka a loŋ, i ka tawu, i ka a tanoo baara. Niŋ i be wo ke, a ka munta i be tuluŋ kaŋ Alkuraanoo le la. Wo le ye a tinna a ko, ولا تتخذوا آيات الله هزوا. Ali ka kari Mansa Tallaa la aayoolu muta tuluŋ feŋolu ti. واذكروا نعمة الله, ali safinkondiroo ke Mansa Tallaa la neemoolu la, عليكم, a ye neemoo meŋ ke atolu ye, وما أنزل عليكم, aniŋ a ye meŋ jindi ali kaŋ, من الكتاب, ka bo jindi kitaaboolu to, والحكمة, aniŋ kiitiyolu meŋ be Alkuraanoo niŋ a tanoolu kono. يعظكم به, Mansa Tallaa ka ali kawandi wo le la. واتقوا الله, ali si sila Mansa Kalankewo la. واعلموا, ali si ɲiŋ loŋ ko, أن الله, Mansa Tallaa, بكل شيء, kuu wo kuu kaŋ, عليم, Ala mu lonnaa le ti kuwo bee la, kewo kuu bee ka fili a ma de. وإذا طلقتم النساء, niŋ ali ye musoolu bula, فبلغن, i futata, أجلهن, i la eddoolu la baŋo ma, فلا تعضلوهن, atolu weliyolu, ali kana wo musoolu bali ka i kumandiyaa, أن ينكحن, puru i ye taa futuu, أزواجهن, i keeɲoolu ye. I ko Ma'qil bun Yasari, wo le ye a la musoo bula. Silaŋ, wo le, musoo ɲiŋ, biriŋ a keemaa niŋ a la futuwo banta, a baariŋ keemaa Ma'qil bun Yasar, wo balanta ko musoo te muruŋ na wo kewo la futuwo kono. العضل. وإذا طلقتم النساء, niŋ ali ye musoolu bula, فبلغن أجلهن, i futata i la eddoo la baŋo ma. Walla i ye musoo bula, a ye eddoo bee siifaa, a banta. Bari silaŋ a fele sondomoolu muruta ɲoo kaŋ, kewo niŋ musoo. Atolu musoo la weliyolu, فلا تعضلوهن, ali kana musoolu bali, أن ينكحن أزواجهن, puru i ye taa muruŋ i keeɲoolu la futuwo kono. Fitinoo le naata, kewo niŋ musoo talaata. Eddoo bee siita, a banta. Silaŋ sondomoolu fele i muruta ɲoo kaŋ. Musoo ko a be muruŋ na kewo faamaa, walla a baariŋ kee doo, walla a baadiŋ doo, wo ko muk, musoo te muruŋ na ɲiŋ futuwo kono. Kewolu fanaŋ kana wo ke. Fo niŋ a ye a tara مانع شرعي bi jee. Wo leŋ kewo ɲiŋ meŋ ye ɲiŋ bulari ɲaa ke, sariyaŋo to a la mooyaa maŋ beteyaa. A la sookilaa baa le mu kewo ɲiŋ ti. A la kamfandilaa baa le mu kewo ɲiŋ ti. Musoo la diinoo lafita tiɲaa la a bulu le. Wo temboo de ali balaŋ a la muruŋo la jee. Bari kewo ɲiŋ mu misilime kende le ti, waaliye le naata i teema doroŋ, seetaani ye a la dookuwo ke. Silaŋ a fele futuwo banta, eddoo la siyakuwo le, i lafita muruŋ na ɲoo kaŋ. Aduŋ i ye a je silaŋ n si ɲoo samba noo le, ali kana bantambiloo landi i teema de ka a fo musoo te muruŋ na de. Wolu fanaŋ jamaalu ka ke labaŋo, kewo ɲiŋ niŋ musoo kana tara ɲoo bulu, i be tuluŋo la, kaatu i ko a te murundi la ɲoo kaŋ. Haa, wolu fanaŋ ka ke le. Wo to ali be a kuwo koroosi la baake le janniŋ ali be balaŋ na. Niŋ kuu le meŋ jarata a maŋ ɲaŋ na muru la jee, ali ye balaŋ de, bari niŋ a maŋ jara wo la, ali musoo bula a ye murundi, a ye taa a la futuwo la. Wo le ɲiŋ ti, فلا تعضلوهن, ali kana musoolu bali, atolu weliyolu, أن ينكحن, puru i ye taa futuu, أزواجهن, i keeɲoolu ye, إذا تراضوا, niŋ i ye ɲoo duɲandi, walla niŋ kewolu niŋ musoolu ye ɲoo duɲandi, بينهم, i dammaalu teema, بالمعروف, ɲeeɲaa siloo la, walla sariyaŋo la landiroo to aniŋ aadoo la landiroo meŋ sariyaŋo maŋ balaŋ a la. ذلك, ka ali fatandi musoolu baloo la puru i ye muru keeɲoolu kaŋ, يوعظ به من, i ka moo le kawandi a kumakaŋo la de, كان, meŋ keta, منكم, atolu kono, يؤمن, a be liimaaniyaa la, بالله, Mansa Kalankewo la, واليوم الآخر, aniŋ laakira looluŋo. Kaatu meŋ liimaaniyaata Ala niŋ laakira looluŋo la, wo maarii le ka a faŋ nafaa Alkuraanoo la yaamaroolu la. ذلكم, ɲiŋ yaamaroo meŋ ka fo ali ye teŋ, aniŋ ka musoolu bula i ye muru keeɲoolu kaŋ, أزكى لكم, wo le seneyaata atolu ye, a kayiramayaata atolu ye, وأطهر, aduŋ wo le seneyaata fanaŋ ɲiŋ futuuɲoomaa fuloolu fanaŋ ye, kee fuloo jamfandi keeri keeroo niŋ sikoo la. والله, Mansa Tallaa, يعلم, Ala le ye feŋo loŋ, sooneeyaa niŋ kayiroo be atolu ye meŋ to, وأنتم, aniŋ ka atolu, لا تعلمون, atolu maŋ kuwolu keeɲaa loŋ fo niŋ Ala ye a fo ali ye de. Wo to niŋ a ye meŋ fo ali ye, ali kana bo wo kaŋ de. A bota wo kiitiyo fanaŋ kono. والوالدات, a ko wuluulaa musoolu, يرضعن, i si suusundiroo ke, أولادهن, i diŋolu la, حولين, sanji 2 kono, كاملين, sanji 2 meŋ be kamaliriŋ, a be timmariŋ. لمن, i be wo suusundiroo ke la kewo le ye, أراد, kewo meŋ lafita, أن يتم, puru a ye timmandiroo ke, الرضاعة, a diŋo suusundoo la, وعلى المولود له. Hani bii a be moo ye musoo wuluuta meŋ ye, wo leŋ diŋo wuluuta meŋ ye, wo leŋ faa ti. والوالدات يرضعن أولادهن. Jaŋ a ko suusundirilaa musoolu, i si i diŋolu suusundi حولين كاملين, sanji 2 meŋ be kamaliriŋ, wo leŋ kari 24. Aaya doo to a ko, وحمله وفصاله 30 شهرا. Ka diŋo konoo taa ka a wuluu aniŋ ka a suusundi ka a daa bondi sunjoo to kari 30. Jaŋ a ko suusundiroo kontoo kari 24. Konoo taa niŋ suusundiroo bee kafoo kari 30. Lonnaalu ko n be meŋ fahaamu la wo to, silaŋ kari 30, niŋ i ye kari 24 bondi a kono, jelu le be tu la jee? Kari 6. Wo to kari 6 le mu konoo domandiŋo ti. Wo le ye a tinna niŋ i ye musoo futuu a naata i yaa kari 6 a wuluuta, kana a fo aniŋ konoo le naata a la kuwo kisikisi de, wo si ke noo i diŋo ti le. Kaatu konoo domandiŋo mu kari 6 le ti. Baawo kari 30 fota konoo taa niŋ suusundiroo kontoo to, niŋ i ye i bee laa ɲoo kaŋ. Suusundiroo dammaa kari 24 fota wo timmariŋo to, wo leŋ sanji 2 ti. Niŋ i ye kari 24 bondi kari 30 kono, i be kari jelu le tu la jee? Kari 6. Wo to wo kari 6 le mu konoo domandiŋo ti. Musoo si wuluu noo kari 6, wo le mu konoo domandiŋ. Meŋ wuluuta kari 6. Yoo, a si ke. Wo le mu sumandiroo ti. Bari kari 6 ye duuma la, niŋ i ye musoo futuu kari 5 waraŋ 4, a wuluuta, wo niŋ wo konoo naata futuwo kono. Wo si ke noo wo te ite la konoo ti. Hawlayni kamilayni. Liman arada an yutimma arradaa. Silaŋ musoo, a ka munta ka diŋo suusundi dindiŋo faamaa le ye. Wo le ye a tinna aayoo ko liman, kewo ye, arada, i maŋ a je kewo meŋ lafita, an yutimma arradaa, puru a ye suusundiroo timmandi. Wo la musoo ɲanta diŋo suusundi la a ye sanji 2, wo le mu kari 24. Daliilu doo fanaŋ naata meŋ ye jaŋ bambandi ka a fo musoo ka diŋo suusundi faa le ye. Fa in arda'na lakum. I maŋ a je niŋ i be suusundiroo ke la atolu faalu ye. Woto niŋ i niŋ musoo ye diŋo soto, ali bee le diŋo mu, bari a be a suusundi kaŋ jumaa le ye? Ite. I maŋ a je niŋ futuwo banta, musoo ka ate dindiŋo suusundi la, sariyaŋo ka ite kewo le alamaani puru musoo la kari faajoo i kana a dii a la i diŋo suusundoo to. Haa. Fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna. Futuwo la baŋo koolaa, niŋ i be ali diŋolu suusundi la ali ye, ali si i la kari faajoo dii i la, i la suusundiroo joo. Woto, musoo ka diŋo meŋ suusundi, a ka a baake kaŋ jumaa le ye? Faa. Bari niŋ futuwo be keeriŋ, hani niŋ faa maŋ kari faajoo londi a ye, baa a be a kontondi la, a be a siimandi la, aadoo ye a londi ɲaameŋ, i tente wo ɲaa. Bari niŋ futuwo juloo le kuntuta, musoo la right le mu puru kewo kara a la joo dii a la dindiŋo ɲiŋ suusundoo to. Hani, hani, wo maŋ hakkoo tara ite. I ye a loŋ Alkuraanoo ye feŋ wo feŋ naati doroŋ, wo hakkoo tara, wo maŋ hakkoo tara. Liman arada an yutimma arradaa. Wo le ye a tinna musoolu fanaŋ, niŋ i be dindiŋo bondi la sunjoo to, i ɲanta sara la faa la le. Kaatu i be dookuwo ke kaŋ wo le, wo le taa mu dookuwo ɲiŋ ti. I kana dindiŋo bondi sunjoo to, dindiŋo faa maŋ a kalamuta. Sara a la fo a ye waati kaari, i lafita dindiŋo bondi la sunjoo to. Yoo, ɲiŋ sanji 2 meŋ fanaŋ ka fo jaŋ to, a maŋ ke ka a fo diyaa kuyaa deenaanoo ɲanta wo le suusuu la de. Baawo deenaanoo doolu bi jee ka tariyaa meŋ na, mooloo ka diyaa, wo si bo noo sunjoo to hani janniŋ sanji 2 faŋ ka sii. Bari a be meŋ na jaŋ, moo wo moo lafita suusundiroo timmandi la, i si a loŋ sariyaŋo to kari 24 le, wo le mu sanji 2 ti. Niŋ i taata a dooyandi wo ti, ka sita jee, bari i kana a tambindi wo la. Wa alal mawludi lahu, a be moo ye wuluwo keta meŋ ye, wo le mu faa ti, alal mawludi lahu, wo le mu musoo ɲiŋ wuluuta meŋ ye, a wuluuta jumaa le ye? Faa, kaatu a ye diŋo ɲiŋ wuluu wo le ye. Waraŋ kuntiyo meŋ ye a loŋ ko a niŋ joŋ musoo ye diŋo soto. Wo le mu mawludi lahu ti. Baamaa niŋ diŋo teema, baamaa ye semboo soto. Haa. Saayiŋ ko, baa ye diŋo ɲiŋ wuluu faa le. Faa ye, haa. Voilà. Niŋ i fuloo hakkoo benta diŋo kaŋ. Biriŋ i ye kiilaa ɲininkaa, saayiboo ye a ɲininkaa, duniyaa bee kono, n ɲanta n niŋ jumaa le kuu keɲooyaa beteyandi la, kiilaa ko a ye baamaa. N baamaa koolaa doo, a ko a ye baamaa. N baamaa koolaa doo, a ko a ye baamaa, siiɲaa saba. N baamaa koolaa doo, naaninjaŋ, a ko a ye faamaa. Wo le ye a tinna wuluudiŋo niŋ baa niŋ faa la yaamaroo benta i kunna waati kiliŋo la. Baa ko i ye ɲiŋ ke, faa ko i ye ɲiŋ ke waati kiliŋo la, sariyaŋo ko i ye baa taa ke. Fo niŋ baa ko i ye ko hani, faa taa ke. Kaatuŋ faa fanaŋ semboo warata baa kaŋ ne. Woto niŋ faa ye baa yaamari, niŋ baa ko diŋo ye ko hani taa faa foloo taa ke, ka sita jee. Bari Ala ye diŋo yaamari meŋ na wo alihaaloo to, wo le a ɲanta baa le foloo taa ke la. Bari silaŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ karoo la musoo ye diŋo wuluu faa le ye. Kaatu faa le taata musoo ɲiŋ ɲini, musoo la moolu ye, a ye futuu naafuloo joo. A niŋ musoo naata sutiyaa ɲoo la fo i ye diŋo soto. Diŋo ɲiŋ fanaŋ niŋ a wuluuta, kontoŋo bi ka laa baa kaabiiloo la. Alkuraanoo ko, "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah." Ali diŋolu kili i faaɲolu la kaabiiloo kontoŋo la. Kontoŋolu te daameŋ, faali too le ka laa diŋo la. Kontoŋolu be daameŋ, kono faa kontoŋo le ka laa diŋo kunto. Fo diŋo meŋ maŋ soto futuwo kono, i ka baa kontoŋo dii wo le la. Kaatuŋ diŋo meŋ maŋ soto futuwo kono, wo maŋ faa kaabiiloo soto. Bari diŋo meŋ sotota futuwo kono, wo ye faa kaabiiloo soto le. Silaŋ wo semboolu meŋ diita faa la wo karoo la, wo le ye a tinna musoo ɲiŋ wuluuta faa ye. Woto wo le ye a tinna niŋ musoo be diŋo suusundi la, a be a suusundi kaŋ faa le ye, faa ɲanta kari faajoo dii la musoo la niŋ temboo meŋ futuwo banta. Wo daliiloolu le bi jee, faa la ɲiŋ loo dulaalu saabu la. Bari diŋo fele a naata le silaŋ. Ɲiŋ moo fuloolu fele benta a kunto, jumaa la hakkoo warata jumaa ti jee? Baa. I ye a je le sariyaŋo ye talaaroo ke ɲaamiŋ. Yoo, bari niŋ a wuluuta doroŋ, silaŋ wo suusundiroo meŋ a be a ke la, faa le la loo dulaa mu wo ti de. Kari wo kari, i maŋ a je Alkuraanoo ko, "Fa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi." Niŋ ali naata koleyaa bula ɲoo ma. A fele deenaanoo taata wuluu, futuwo banta. Baa ko wuli kiliŋ kari wo kari, faa be n joo la wo le la. Faa ko hani nte be 500 le noo la kari wo kari. A fele silaŋ ɲoomayoo maŋ ke noo. Alkuraanoo ka silaŋ ɲiŋ baa se dindiŋo ɲiŋ suusundiroo tu jee, sariyaŋo se musu doo ɲini, wala faa se musu doo ɲini, meŋ sonta ka dindiŋo suusundi ate ye 500 la. Bari wo tumoo diinoo be wo fo la, wo tumoo ɲiŋ kuuraŋ jamaanoolu te keeriŋ de. Kaatu bii kuuraŋo siifaa siyaata mennu se sawuŋ noo suusundiroo saabu la. Woto bii, baa faŋo ye sabari a ye dindiŋo suusundi, wo le hawulamaayaata, diina ka musu doo ɲini meŋ be a suusundi la. I maŋ a je hani n na annabiyoomoo sallallahu alayhi wa sallam, musoolu ye a suusundi, Halimatu Saadiya, i bee ye a suusundi, Suwaybatu ɲolu, wolu bee ye kiilaa suusundi. Wo tumoo jaatakendeyaa be keeriŋ, moolu maŋ duŋ ɲiŋ kuuraŋ jamaanoolu kono. Mais i se a fo ko kuuraŋo be tara la suusundiri baa la le meŋ be sawuŋ na dindiŋo ɲiŋ na. Saayiŋ n naata ɲiŋ kemboo to, komi ko diŋo, komi na baa niŋ faa talaata. Musoo, dimmusoo be a baamaa bulu. Kewo lafita ka a ɲiŋ jamaa jamaa, i se a fo ko i si muru faalu kaŋ, faalu ye a dii. Niŋ duŋ niŋ baa la d'accord be kara doo le la, faa la d'accord te jee. Saayiŋ maa ke semboo soto ka duŋ la kaŋ. Niŋ kewo niŋ musoo talaata, diŋolu be i teema, i se kumalaa doolu moyi ka a fo ko dinkewo, faa le ka wolu taa, dimmusoo baa ka wolu taa. Laa, sariyaŋo maŋ wo fo. Sariyaŋo ye meŋ fo, dinkee dimmusu, niŋ futuwo juloo kuntuta, baamaa le niŋ i bee ɲanta taa la. Balafaa saabu la, baa be meŋ soto la. Kaatu faa se musu doo futuu noo, wo musoo te soŋ na ka ɲiŋ dindiŋolu mara. Waraŋ niŋ a ye i mara, a maraloo te ke la komeŋ i baamaa faŋo be i mara la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna sariyaŋo ye dindiŋolu bee tu baa le bulu. Niŋ baa la looɲaa maŋ a kaniŋ puru ka dindiŋolu ɲiŋ mara, niŋ ate fanaŋ baamaa bi jee, i be i dii la wo la dindiŋolu mama. A bi taa wo le ɲaama, niŋ wo fanaŋ te jee, niŋ ate baa kotoo musoo bi jee, meŋ se i mara noo, komeŋ sariyaŋo ka a jiibee dindiŋolu la maslaha be soto la daameŋ. Yoo, niŋ dindiŋolu naata tara jee fo futuwo waatoo taata sii, faa ye moo muta ko a be dindiŋo dii la meŋ na, baa ye moo muta ko a be dindiŋo dii la meŋ na, i maŋ naa ɲoo moyi wo to, sariyaŋo be a jiibee la itolu moo fuloolu la ɲiŋ tomboŋ moolu, jumaa le la musoo maraɲaa be beteyaa la jumaa taa ti. Niŋ baa ye meŋ tomboŋ wo le la diinoo beteyaata, a la daajikoo beteyaata, a la mooyaa beteyaata, sariyaŋo be a dii la wo le la. Niŋ faa ye meŋ tomboŋ wo le fanaŋ be wo alihaaloo ɲaama, i be a dii la wo le la. Bari wo temboo i te kiliŋ na kaŋo taa la jee de. Silaŋ niŋ i bee taa kaaɲanta, a tuta i la ɲoomoyoo le bulu jee silaŋ. Niŋ ɲoo waaliya le ka taa hani bii ɲoomoyoo maŋ ke noo, silaŋ kaabiiloo le be futuwo siti la, waraŋ sariyaŋ kiiti bundaa. Wo le be a siti la puru ka i bondi ɲoo waaliya ɲiŋ kono. Dimmusoo la lafoo be itibaar la, a be koroosi la. I ye a loŋ, haa? Hani, i ɲanta baa le faŋo siyandi la, haa, niŋ i ye baa siyandi a beteyaata. Bari niŋ i semboo si a noo i ye i bee kaaɲandi, wo fanaŋ beteyaata. Kaatu وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. A ka munta ɲiiɲaa la karoo la, i bee taa ke woto, taa ke keeɲaa la meŋ be timmariŋ. Niŋ ka 1000 1000 dii i bee la, i semboo se wo noo a ke i bee ye. Niŋ duŋ i se 1500 le be ite bulu, i bee la haajoolu naata, 1000 dii baa la, i ye 500 dii faa la. Hadiisoo saabu la kiilaa ye meŋ fo saayiboolu sallallahu alaihi wasallam. Komeŋ i ye a je be taamandi la, baa niŋ faa be ɲoo kaŋ, baluwo be laariŋ faa le kaŋ. Haa, faa te a siyandi. I maŋ a je hani keetaa la, keetaa ye wo maslaha le koroosi. I ye a loŋ sariyaŋo kiitiyee le ka muru ka fata. Sariyaŋo ye wo bundaa le koroosi miiraasoo to, a ye kewo niŋ i ye siyandi musoo taa ti jee. Baawo musoo i niŋ a bee se kewo talaa, niŋ a be i la koridaa kono, i baariŋ musoolu misaali fee, walla i diŋ musoolu, ite le bi naa ke la i baluundilaa ti. Ali ye meŋ talaa, itolu taa be maaboriŋ, ite taa, i niŋ i bee ka baluu wo la. Yoo, faa fanaŋ niŋ a niŋ baa be sabatiriŋ ɲoo kaŋ, meŋ siyaata, faa le ka katoo ke, a ka baluu wo naati. Woto faa te a siyandi baa taa ti. I si a je faa se wo dundi baluwo kunna, i bee, niŋ duŋ ite mu moo le ti meŋ ye baluu bundaa londi le, i bee ka baluwo taa daameŋ, kodi bi ka bo doodoo bulu. Silaŋ i lafita ka kuu le ke i bee doroŋ mooyaa siloo kaŋ. Silaŋ wo tuta ite diŋolu bulu, i be wo ke la ɲaamiŋ. Ahaa. Yoo, ɲiŋ dulaa meŋ ka ɲininkaa, faa ye moo tomboŋ a ko a be diŋo dii la meŋ na, baa ye moo tomboŋ a ko a be a dii la meŋ na. Sariyaŋo be dimmusoo la lafoo ɲininkaa la le. I ye a loŋ wo tumoo maloo be keeriŋ baake. Kiilaa ko saarifoo sallallahu alaihi wasallam, i naata ka kacaa le ko kaari le lafita i la. Ate la lafoo, ate saarifoo, a be a fo la a neŋolu la haa, n fanaŋ lafita le. Ali ye a nii. Bari niŋ sunkutoo le mu, niŋ ali ye a fo a ye, ate la jaabiroo mu deyoo le ti. Niŋ a ye i deyi doroŋ, maloo saabu la, sunkutu futuubaloo ka malu ka a fo faa ye ko haa, n lafita kaari la le. Bari bii jamaanoo nte wo ti, bii sunkutoo faŋo le ka kewo tombondi, a ko i ye ko nte be futuu la ɲiŋ ne ye de. Silaŋ dimmusoo la wo tomboŋ moo, niŋ sariyaŋo ye meŋ fo futuu kewo mankutoolu to, wo kewo ye wolu soto. Wo kewo taata ke baa la tomboŋ moo le ti baŋ, a taata ke faa la tomboŋ moo le ti baŋ, i be a dii la wo le la. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. أو كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Niŋ moo naata musu ɲinoo la ali yaa, ali ye a la diinoo ɲininkaa, diinoo be sahiyaariŋ. Ali ye a la daajikoo ɲininkaa, daajikoo be sahiyaariŋ. Kiilaa ko ali a futundi. Silaŋ niŋ wo taata ke meŋ na tomboŋ moo ti ɲiŋ moo fuloolu kono, aduŋ dimmusoo ɲiŋ ko a lafita wo le, i be a dii la wo le la. Futuwo ye tente. Hani, i maŋ ɲaŋ na a forcer la. Komeŋ lonnaa doolu ye wo naati ka a fo sunkutoo i si a forcer noo, bari jamaa le balanta wo la. I ko kaatuŋ futuwo misaaloo ka munta domoroo be ɲaamiŋ. Moo doo bi jee, domoroo doo diyaata ite ye, wo maŋ diyaa moo doo ye. Silaŋ wo maŋ diyaa i ye, fo i be a maarii forcer la le, wandi i ye a koyi, a ka a fo a ye i be ɲiŋ domo la. Hari hakkiloo to. I te a forcer la, woto futuwo niŋ i lafita a ye diyaa, futuu ɲoomaalu ye ɲoo moyi, mennu lafita ɲoo la, aduŋ sariyaŋo sonta le i ye futuu ɲoo ye, ali wolu dii ɲoo la. Ali kana forceroo ke jee. Haa. Wo le beteyaata. Min to, wa ala rizquhunna. Wa alal mawludi lahu, a be moo ye musoo wuluuta meŋ ye, wala diŋo ɲiŋ wuluuta meŋ ye, faa waraŋ kuntiyo, rizquhunna. Kuloo ko musoolu harijewo be laariŋ ate le kaŋ de. Haa, wo le mu ate futuu kewo ɲiŋ, ate le ɲanta baalu topatoo la ka i balundi niŋ konoo be i la. Wa kiswatuhunna, niŋ ka i feetoo fataa, suusundiroo ɲiŋ waatoo la, niŋ temboo meŋ futuwo banta, ɲiŋ kiitiyo be laa la faa le kaŋ de, bil maarufi. Ate faa semboo la yaraa la, wala a semboo ye meŋ noo a be wo le ke la jee de. Futuwo banta silaŋ, baa be suusundiroo la. Suusundiroo ɲiŋ wuccoo kono, a la feetoo fatoo, a la baluwo, ite faa meŋ ye a bulu, ite le ɲanta wo ke la, kaatu a be ite le diŋo suusundi kaŋ. Fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna. Niŋ i be ali diŋolu suusundi la ali ye, ali si i la joo dii i la. Bari kewo doolu niŋ i ye niŋ musoolu talaata banta, deenaanoo be musoo bulu, wo deenaanoo si taa fo musoo ye a bondi, butuutoo nana tita jee. Kaatu n niŋ a talaata le silaŋ, futuuta n niŋ ate ma. Hani de, i niŋ musoo jaatoo le talaata. Bari a be meŋ suusundi kaŋ, jumaa la diŋo mu wo ti? Ite le mu. Fo wo hakoo te i kaŋ baŋ? A hakoo le be i kaŋ, woto a kiya i ye. Aduŋ Alkuraanoo nasoo le wo ti, kulu baa le meŋ koyita. Niŋ i ye musoo bula diŋo be konoo baa la, a topatoo fo janniŋ a be wuluu la. Fa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahunna. Niŋ ali ye konomaalu bula, ali i topatoo fo janniŋ i be i la konoo landi la. Niŋ i ye konoo fanaŋ wuluu, i be suusundiroo ke la, ali i topatoo fo janniŋ i be ali diŋolu bondi la sunjoo to. Alkuraanoo ye ɲiŋ ne fo. Woto i niŋ musoo la talaa kana a tinna i ye a niŋ a diŋolu bee fili jee de. La tukallafu nafsun, Mansa Tallaa ko i buka niilamaa kilifa, illa wus'aha, fo a semboo la yaraa, i ka wo le laa a kaŋ kuwolu to. La tudarru walida, i te wuluulaa musoo toora la, bi waladiha, diŋo la kuwo saabu la, ka a forcer ka a fo a ye diyaa ko i be ɲiŋ dindiŋo suusundi la le, futuwo la baŋo koolaa. Wala mawludun lahu, aduŋ musoo fanaŋ wuluuta ate meŋ ye, wo le mu faa ti, deenaanoo faa, i te wo fanaŋ toora la, bi waladihi, i te wo fanaŋ toora la diŋo la kuwo saabu la, ka a fo ate fanaŋ ye diyaa ko i be kondi kaari le joo la de, a ye a tara semboo te futa la wo ma. Wa alal warisi, a be diŋo ɲiŋ keetaalaa ye, a faamaa kaŋ, mislu alladhi, feŋo ɲoŋ feŋ, mislu dhalika, wo kondi kiliŋo meŋ be laariŋ faa kaŋ, wo le be laariŋ diŋo keetaalaa fanaŋ kaŋ. Meŋ be laariŋ faa kaŋ, warisul mawlud, mislu alladhi ala abihi, ay al mawlud. Wo leŋ diŋo ɲiŋ niŋ a keetaalaa bi jee, imma kotoo kee bi jee, meŋ be ate keetaa la. Silaŋ niŋ a wuluufaa be baluuriŋ, wuluufaa ɲanta ate baa topatoo la ɲaameŋ, ate diŋo wo keetaa baa fanaŋ ɲanta baa topatoo la wo le ɲaama niŋ temboo meŋ faa te jee. A ka a fo walla, wa alal warisi mislu dhalika. Diŋo keetaalaa, wo fanaŋ faa la loodulaa be ɲaameŋ, wo fanaŋ ɲanta loo la musoo ɲiŋ ye wo loodulaa kiliŋo le ɲaama. Aduŋ faa maŋ a topatoo, a maŋ a kalamuta a diŋ ti. Haa, a faa, i maŋ a kalamuta. Haa, bari ŋolu si a nii noo. Bari niŋ i ye kuwo murundi faa kaabiloo kaŋ hani saayiŋ, wo le beteyaata. Ud'uhum li abaihim, faa kaabiloo ye sembe baa le soto diŋo niyo to. Fo niŋ temboo meŋ waaliye naata, bariŋolu ye a je faalu lafita dindiŋo dii la meŋ na, maslaha maŋ tara dindiŋo ɲiŋ ye jee. Itolu ye meŋ tomboŋ, wo le futuuɲooyaa be beteyaariŋ, wo temboo bariŋolu la niiroo sariyaŋo be soŋ na. I ye a samba baa karoo la, yoo, niŋ i ye a je i ye a samba wo to, puru dindiŋo le si tanka, woto wo kiliŋo be tenteŋ na le hani a futundiroo to. I be wo le jiibee la jee. Fa idha balagna, jee lem. Fa in arada, niŋ i fuloo lafita, i fula jumaa, wuluulaa fuloo. Fisala, puru ka dindiŋo daa bondi sunjoo to janniŋ sanji 2 ka sii, an taradin minhuma. Kambeŋo niŋ ɲoo duɲandoo kaŋ ka bo i fuloo bulu. I ye a loŋ ko hawlayni kamilayni. Silaŋ jankamoroo wo le kaŋ, a fele sanji 2 maŋ sii, bari i lafita ka dindiŋo daa bondi sunjoo to. Wa tashawurin, aniŋ sawuraɲooyaa fanaŋ koolaa i dammaalu teema, fala junaha alayhima, junube niŋ siti maŋ tara ɲiŋ moo fuloolu kaŋ i la wo baaroo to, wa in aradtum, atolu faalu, niŋ tuma wo tuma ali lafita, an tastardi'u, puru ali ye suusundirilaa musoolu ɲini, awladakum, ali diŋolu yeŋ. Mennu maŋ ke wuluulaa musoolu faŋo ti, atolu lafita ka musu doolu ɲini meŋ be suusundi la atolu yeŋ. Fala junaha alaykum, junube maŋ tara atolu kaŋ wo kuwo to, idha sallamtum, niŋ ali ye diiroo ke wolu fanaŋ na, ma, feŋo la, ataytum, ali lafita ka meŋ dii wolu la joo to. Bil ma'rufi, ɲiiɲaa siloo kaŋ, aniŋ aadoo ye a landi ɲaameŋ. Wattaqullaha, ali si sila Mansa Tallaa la, wa'lamu, ali si ɲiŋ loŋ ko, anna Allaha, Mansa Kalankewo, bima ta'maluna, atolu ka meŋ bee baara, basir, Ala mu jeerilaa niŋ lonnaa le ti ali la baaroolu la. Wo fanaŋ kono. Walladhina, kewolu mennu, yutawaffawna, i be faa la, minkum, atolu kono, wa yadharuna, i be tujeeroo ke la, azwajan, i la futuu nomoɲoolu la, yatarabbasna, wo futuu nomoɲoolu si i lamoyi futuwo la, bi anfusihinna, i faŋolu ye, i ke la saayaa koolaa, i si i lamoyi i faŋolu ye, i kana futuu de. I be i lamoyi la waati jelu? Arba'ata ashhurin, kari 4 i be wo le ke la furuyaa heddoo kono, wa ashra, aniŋ tili 10, ɲiŋ ne mu furuyaa ti. Kaafiriyaa waatoo, furuyaa musoo ka sanji 1 ne sii, kari 12. Ɲiŋ sanji kiliŋo, i ka buŋo loo a ye suukoo moolu to, a be furuyaa ke la wo le to. Domoritoolu be wolu le dii la a la jee. Aduŋ a te kuu la jii la wo sanji kiliŋo fanaŋ kono. A be haydoo meŋ be je la, a be yilisoo meŋ be je la, wo noo be tara la a bala jee le, bari a te kuu la. Niŋ sanji kiliŋo banta, i si naa a bondi wo noo kono, aniŋ wo detoo kono, i ye a bula a ye duŋ moolu kono. Wo tembo i se beeyaŋo naati, a si a faŋ suusaa wo la kendeke, noo meŋ be sawu ate bala, wo si sawu wo beeyaŋo ɲiŋ bala. Kaafiriyaa waatoo wo le be keeriŋ. Biriŋ Muhammad baa diinoo naata, sallallahu alayhi wa sallam, jaŋ naata jee, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kari 4, tili 10. Niŋ i ye a jiibee, a ye bee la sulusoo taa. Kari 12, wo le mu saŋo ti. Niŋ i ye saŋo kari 12 talaa siidulaa saba, i be kari jelu le soto la? Kari 4. I maŋ a je, a ye wo ke heddoo ti. Silaŋ karoo fanaŋ mu tili 13 le ti. Niŋ i ye tili 13 talaa siidulaa saba, i be jelu le soto la? 10. A ye karoo fanaŋ na sulusoo lafaa saŋo taa kaŋ. Silaŋ a keta kari 4 ti, tili 10. Saŋo la sulusoo taata, karoo la sulusoo taata. Yoo, i be a loŋ na ɲiŋ bee la ko sariyaŋo buka moo foriseetoo bondi feŋo kono, i dali baata meŋ na. A ka keeɲaa le ke i ye a la jee. Baawo kaafiroolu ka kari 12 sii. Ala maŋ wo bee buruka. Bari a ye sanji kiliŋo la sulusoo taa, a ye karoo fanaŋ na sulusoo taa, a ye i laa ɲoo kaŋ, a keta jelu? Kari 4, tili 10. Yoo. Silaŋ, misilimeyaa niŋ kaafiriyaa, m be a loŋ na wolu to diina jumaa le ye musoolu la ɲantoo dii? Ali a jiibee a koyita ɲaamiŋ. Kaafiriyaa waatoo sanji 1 ne mu furuyaa ti. Misilimeyaa naata kari 4, tili 10. Woto niŋ ntolu ka a fo musoolu la ɲantoo, musoolu la ɲantoo, a ye a tara Alkuraanoo ye musoolu la ɲantoo dii, a pareeta. Niŋ kaafiriyaa waatoo musoo ye dee naanoo wuluu, meŋ mu dimmusoo ti, wo ka taa laakira. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Hani i be bantabaa to kacaa la, kiilaa naata a ko a ye ko i la musoo wuluuta, a ka tariyaa ka a fo a ye muŋ ne muta. Niŋ a ko a ye dimmusoo le mu, i si a je a ɲaadaa bee yelemata. A si kamfaa ko ate maŋ ɲaŋ na dimmusoo soto la. Silaŋ dee naanoo ɲiŋ a be a toora la, a be a toora la fo a ye faa. Walla a ye taa a ye keɲoo wuri, a ye a kendoo saariŋ jee. Ɲiŋ ne be laariŋ musoolu kaŋ janniŋ misilimeyaa ka naa. Biriŋ misilimeyaa naata, misilimeyaa ko, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ɲiŋ kende baadee dee naanoolu, aniŋ boori kesoo ye dee naanoolu mennu faa, i be ɲinnu bee wulindi la alikiyaama, i be i ɲininkaa la, atolu ye muŋ ne kuu ke ali wuluulaalu la fo i ye ali faa. I be i ɲininkaa la le de. Woto misilimeyaa, a ye musoo la ɲantoo dii a la baake. Silaŋ ɲiŋ furuyaa, kari 4 tili 10o, musu jumaa le be wo sii la meŋ maŋ tara konoo fee, walla konoo maŋ tara musoo meŋ na? I ye a loŋ ŋa a fo koomantoŋ ko niŋ konoo be a la, a la konoo le mu a la heddoo ti. Bari niŋ konoo te a la, a banta. I maŋ a je Subay'atul Aslamiya, biriŋ a keemaa faatuta, a maŋ kari 4 tili 10o sii, ate wuluuta. Biriŋ a wuluuta doroŋ, a be ɲaroolu maa kaŋ, a be paree kaŋ. Saayiboo doo ko a ye ko ite keemaa ye faa saayiŋ saayiŋ, hani a maŋ kari 4o faŋo sii, ite ye ɲarata dati. A ko a ye ko haa, nte keemaa a ye konoo le tu n na, biriŋ n wuluuta n na heddoo banta. I ye ɲoo soosoo, saayibe musoo niŋ saayibe kewo. I taata kiilaa ɲininkaa, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ko i ye musoo ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Biriŋ kewo faata, a ye konoo tu musoo la. Hani somandaa la kewo faata, wulaaroo musoo wuluuta, eddoo ka baŋ ne. Musoo ɲiŋ, a la eddoo bee banta. Lonnaalu ko, wuluwo koolaa, hani musoo be wuluu yeloo kono, a si futuu noo kee doo ye faŋ, i si futuwo siti noo a niŋ kee doo teema. A ka munta konoo la landoo doroŋ, sariyaŋo ka wo le batu. Sariyaŋo te batu la ka a fo, fo niŋ a seneyaata wuluu yeloo kono hani. Futuwo si siti noo a be wuluu yeloo kono. Kaatuŋ wuluu yeloo meŋ ye a tinna wo sotota, wo timmata le silaŋ, wo fintita le silaŋ. Woto futuu sitoo daata a niŋ kee doo teema. Haa, i ye a loŋ niŋ wo bi jee, a naata ke noo, yeloo ɲiŋ. Haa, an yada'na hamlahunna. Wa hamlahunna fanaŋ kullahu le de. Niŋ dokitaroolu ko musoo ɲiŋ fulandiŋ konoo le, fulandiŋo le be a konoo kono. Musoo fele a ye fulandiŋo doo wuluu. Ite kewo ye a bula. A doo lafita ka muruŋ a kaŋ janniŋ eddoo ka baŋ. I kana dii janniŋ fulandiŋ doo bi naa de. Haa, baawo janniŋ fulandiŋ doo ɲiŋ ka naa, ali si muruŋ noo ɲoo kaŋ, futuwo te siti la, naafuloo te joo la. Bari niŋ fulandiŋ fuloo bee wuluuta, silaŋ a banta, eddoo bee banta le silaŋ. Wo tembo niŋ muruŋo be ke la, ali be futuwo siti kuu la. Niŋ doo naata doo maŋ naa, eddoo bee maŋ baŋ de. Arba'ata ashhurin wa ashra. Silaŋ ɲiŋ furuyaa fanaŋ, n na aadoo ye kuu jamaa le dundi furuyaa kono meŋ sariyaŋo maŋ wolu fo jee de. Furuyaa musoo ka a kii dondi. A be saba la moolu la le. Niŋ musu fula le mu, i bee be kari la siiɲaa kiliŋo le ke la, wala niŋ i siita i ye i siŋolu tiliŋ tiliboo la. Kabiriŋ somandaa fo saliwaatoo, komi ŋansindiŋo ka sii ɲaameŋ. Waraŋ ka bayi siifaa kaari ɲini, furuyaa musoo ɲanta wo dammaa le duŋ na. Feŋ koyoolu dammaa. Hani a faŋo diŋolu, a niŋ ite buloo dii la ɲoo la. Niŋ i be sadaamunku dii la a la, i be a fayi la basoo le kaŋ. Yoo, a niŋ moo te ɲoo fuu la tasaloo la, a be salijiyo muta la meŋ. Salibasoo meŋ i be saloo ke la a la, i niŋ moo te ɲoo fuu la a la. Laaraŋo fanaŋ a te i laa la jee, a be kari la i laa la duuma le. Jonkoŋo to dinkoo le be sinna jee, a be kari la salijiyo muta la wo le to. Kaatu a keemaa be kari la naa la i miŋ naa la wo salijiyo muta la jee to. Niŋ a bi taa jonkoŋo to, musukeebaalu le be bula la a nooma, i be a dandaŋ na. Musukeebaalu le fanaŋ be a samba la jonkoŋo to, i ye a kuu, i ka a fo furuyaa ka taa kuŋo kuu. Ɲiŋ bee be n na mooyaalu kono le, meŋ laata musoolu kaŋ. Diinoo maŋ wo fo, diinoo maŋ wo fo de. Furuyaa musoo maŋ uniformoo soto ka a fo sitifaani kaari a ɲanta wo le duŋ na sariyaŋo to. Sitifaani wo sitifaani mu pareeraŋo niŋ ŋaaɲaaraŋo ti, a maŋ ɲaŋ na wo duŋ na. Sitifaani wo sitifaani niŋ i ye a duŋ, moolu ka a fo, allaŋ kee, bari bii i fele i ye paree. Pareeraŋ sitifaanoolu, moolu bee ye wo loŋ ne aadoolu to, tundoolu la pareeɲaalu to. Furuyaa musoo kana wo sitifaani siifaa duŋ. A kana seera feŋ ma faŋ na. A la ɲaroolu a si i bee bondi a ye i landi. A niŋ kewolu kana ɲaami ɲoo kono, ɲaami ɲooyaa la meŋ haraamuyaata. A si hijaaboo taa sariyaŋo suulata meŋ na ka a faŋ sutura kewolu ma. Niŋ moo le meŋ na baluwo be laariŋ ate faŋo le kaŋ, a maŋ moo soto meŋ be baluwo dii la a la, a ye finti a ye taa baluu ɲinoo la. Marisewo to, naakoolu to, a ye taa a la baluwo ɲini, niŋ a maŋ moo soto meŋ be loo la a ye wolu la. Ɲiŋ ne bi jee. A la laaraŋo meŋ be a la buŋ kono, a ye i laa a kaŋ ko biriŋ kewo bi jee a ka i laa laaraŋo kaŋ ɲaameŋ. A niŋ moolu ye kacaa koridaa kono ko biriŋ kewo bi jee a niŋ i ka ke ɲaameŋ, bari a niŋ kewolu kana ɲaami, ɲaroolu kana taa, seera feŋolu kana taa. Ɲiŋ dammaa le bi jee. Kari naani tili 10, kamunta a be sunoo taa la teŋ. Bari ŋa ɲiŋ kuuɲaa koteŋolu meŋ bee bula jee, wolu ye kuwo koleyandi musoolu bulu. A ka a tinna musoo jamaa bi jee, niŋ kewo faata a buka mee musoo fanaŋ ka faa. Ɲiŋ duumalaa jawujawoo, kari naani tili 10, moo meŋ nana mee i la duuma. I ko i ye i laa basoo kaŋ fo kari naani tili 10. Wo nana mee i la wo duuma. Niŋ sumayaa kuuraŋo ye a muta jee, ka a niŋ a keemaa ɲoo daŋ. A ye a tara marali ɲaa koleŋo ɲiŋ, wo le ye a keta a la saasaa sababoo ti, a fanaŋ faata. Woto n ɲanta wo bundaalu hakkili tu la, ŋa jelu koroosi. Sariyaŋo maŋ musoolu forcé kuu la wo ɲaa. Haa. I be bo kaŋ ne, yoo. Ka a fo furuyaa musoo ye, salijiyo muta jonkoŋo to, kee bi naa i miŋ na wo le to. Keekee daloolu be arajanoo kono, lii daloolu bi jee, dolo daloolu bi jee. Ite kee ye fo wolu bee la fo ka yuku yuku suutoo ka naa wo salijii mutaraŋ jiitoo miŋ dinkoo kono. A ka munta a la jahannama taa, i be wo le fo kaŋ. Yoo, wolu bee mu miiroolu le ti, moo ye wolu tenkundi jee. Haa. Sariyaŋo koyimaa maŋ wolu fo. Fa idha balagna, Mansa Tallaa ko niŋ furuyaa musoolu futata, ajalahunna, i la eddoolu labaŋo ma. Fala junaha alaykum, junubeeniŋ siti maŋ tara atolu weliilu kaŋ, fima fa'alna, feŋo to musoolu be meŋ baara la, fi anfusihinna, i faŋolu niyo la kuwo to silaŋ, i be ɲaroolu meŋ taa la aniŋ jankuraŋolu silaŋ, ali i bula i ye wo ke de. I si a je kee doolu fanaŋ si suula noo i la ɲaameŋ. Bil ma'rufi, bari i fanaŋ be wo jankuraŋolu meŋ taa la, a si ke sariyaŋo la landiroo kaŋ ti de, wallahu, Mansa Kalankewo, bima ta'maluna, atolu ka meŋ bee baara, khabir, kumpa bolaa le mu Ala Taalaa la baaroolu la de. Wala junaha alaykum, junubeeniŋ siti maŋ tara ali kaŋ, fima feŋo to, aradtum, ali ye meŋ kooreeyaa. Ali ye meŋ kooreeyaa. Ali kooreeyaata bihi meŋ na min khitbati nisaa'i ka bo musoolu ɲinoo to, junube maŋ tara ali kaŋ wo to de. Bi maanaa ashartum. Musoo niŋ a be furuyaa kono, i ka i faŋ samba kacaa la jee luŋ wo luŋ, ka a fo a ye niŋ i ye tikoo landi n foloo taa i ye. Wo haraamuyaata le de. Haa, niŋ i ye tikoo landi n foloo taa i ye. Woto moolu si a miira noo a keemaa la saayaa be diyaariŋ ite ye le de, walla ite le keta sababoo ti i ye a keemaa faa. I buka kumoo koyindi furuyaa musoo ma ka a fo a ye niŋ i ye tikoo landi n foloo taa i ye. Sariyaŋo baranta wo la le. I ka a fo a ye niŋ i taata a kontoŋ, a fo a ye ɲinaŋ de n fanaŋ hamoo niŋ futuwo le mu. I ka kumoo coodi le. Furuyaa musoo fanaŋ mu hakkilimaa le ti, a be a loŋ na i be daameŋ ŋaaba kaŋ. Bari ka a koyindi a ma le, niŋ i ye tikoo landi bituŋ n foloo taa i ye. Sila i be miira doo dundi kaŋ a sondomoo kono, meŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na jee, kaatu a be kee doolu la sunoo taa kaŋ. Haa, wo le ye a tinna a ka wo le fo i ye, wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa. Junube niŋ siti maŋ tara ali kaŋ feŋo to, ali ye meŋ coodi, ali ye a kooreeyaa musoo, furuyaa musoo ɲiŋ ɲinoo to. Bari a ka ke balafaa fanaŋ ti, musoo doolu be furuyaa kono, i ka jeenoo ke wo furuyaa kono fo ka wuluu. Haa, wolu bee keta ɲiŋ duniyaa kono. Wo kewo fanaŋ na balafaa dooyaata, a la Ala ɲaasilaŋo dooyaata. Furuyaa musoo, a keemaa ye faa, a be kari naani tili 10 kono, i ka taa i niŋ a ka tuluŋo ke, fo a ye harijee wo kono. Wo misilimeyaa ka wo kuu baa le ti de. Haa, moo meŋ i ko ka naa futuwo faŋo koyindi a ye a ma wo ɲaa, ite ka taa i niŋ wo ka kafu. Hani futuwo niŋ a sitita i niŋ furuyaa musoo teema, a be tikoo kono a maŋ a landi, sariyaŋo ka wo futuwo janjaŋ ne. Niŋ i niŋ a kafuta wo futuu sitoo kono, sariyaŋo be naa teemoo janjaŋ ne, i niŋ wo te futuu la kotenke janniŋ laakira. Futuwo dammaa le sitita furuyaa kono, bari ali maŋ kafu, i be a janjaŋ na, niŋ a ye tikoo landi, i si naa futuu sahiyaariŋo siti. Bari futuwo sitita furuyaa kono, ali taata kafu, futuwo be janjaŋ na janniŋ laakira, i niŋ wo te futuu noo la ɲoo ye koteke. Hani wo fanaŋ maŋ ka siyaa de, komeŋ aadoo ka a ke, bari aada kende baa le faŋo mu wo ti. Maanaa i ka a fo meŋ na kaabiila kaari la musoo le mu ɲiŋ ti. Wo beteyaata moo ye a dadaaraŋ baa faara, musoo ɲiŋ niŋ a jiitita kaabiiloo ɲiŋ kono baake. Komeŋ musoo fele a futuuta kaabiiloo kono, a ye diŋ jamaa soto jee. A keemaa fele a naata baŋ. Silaŋ kaabiiloo moolu maŋ lafi a ye taa futuu dulaa doo to, diŋolu kontoŋolu ye taa faliŋ. Kewo ɲiŋ doomaa walla a kotoo walla a baadiŋ doo, wo ye naa lafi puru ka musoo ɲiŋ taa. Niŋ musoo d'accordta a la, kasi te jee. Bari musoo maŋ ɲaŋ na forcer la de ko diyaa ko i ɲanta futuu la ɲiŋ kaabiiloo le kono de. Wo tuta musoo faŋo le bulu silaŋ. Niŋ a lafita a la, a si tu kaabiiloo kono, niŋ a maŋ lafi a ye finti a ye taa futuu dulaa doo to. Bari niŋ a lafita ka tu kaabiiloo ɲiŋ ne kono, duŋ moo bi jee meŋ be a taa la. Haa, kewo fanaŋ te forcer la ka a fo a ye diyaa ko i be a taa la. Haa. Wolu mu mooyaa dadaaraŋ baalu le ti. Aleykum salaam. Salaam. Kotandi. Suumol. Wala junaha alaykum, junube niŋ siti maŋ tara ali kaŋ, fima feŋo to arradtum, ali kooreeyaata bihi meŋ na min khitbati nisa ka bo musoolu ɲinoo to, aw aknantum, walla ali ye meŋ maabo fi anfusikum, ali sondomoolu kono. Haa, i maŋ a fo a ye de n hamu niŋ futuwo le ɲinaŋ, bari i sondomoo kono ɲiŋ be bambandiŋ jee baake ko musu kaari de niŋ a ye tikoo landi n be a taa la le. I la wo miiroo meŋ i be a soto kaŋ, kasi te wo fanaŋ to. Alima Allahu, Mansa Tallaa ye ɲiŋ loŋ ne de, annakum, ko atolu, atolu kewolu, satadhkurunahunna, ali be ɲiŋ furuyaa musoolu la kuwo saata la, ali te tu noo la jee, Ala ye wo loŋ ne de, wo le ye a tinna a ye kuwo feyandi ali ma. Haa, satadhkurunahunna, ali be i la kuwo saata la le, imma i la woliyelu ye, walla ali sondomoo kono, Ala ye wo loŋ ne. Walakin, bari duŋ, la tuwa'iduhunna, ali kana furuyaa musoolu laahidi, sirran, futuwo la, ka a fo a ye niŋ i ye tikoo landi n foloo taa i ye, ali kana wo ke de, illa an taqulu, bari ali si fooroo ke doroŋ, qawlan, kumakaŋo la, ma'rufa, meŋ be ɲiiɲaariŋ sariyaŋo la landiroo to, aadoo fanaŋ to. I kana laahidi futuwo la de. Wala ta'zimu, ali kana fanka fanaŋ, uqdatan nikahi, futuwo sitoo la de. Haa, ali kana fanka ka futuwo siti de. Hatta yabluga alkitabu, fo safefeŋo ye taa futa, wo le mu musoo la furuyaa yeddoo ɲiŋ ti, ajalahu, fo a ye taa futa a bandulaa to, wo koolaa niŋ a banta futuwo si naa siti. Bari niŋ eddoo maŋ baŋ futuwo kana siti de. Eddatu talak bula de, eddoo a maŋ baŋ, ali kana futuwo siti. Furuyaa eddoo a maŋ baŋ, ali kana futuwo siti. Wala ta'zimu, ali kana fanka, uqdatan nikahi, futuwo sitoo la, hatta fo yabluga alkitabu ajalahu, safefeŋo meŋ safeta eddoo to fo a ye futa a bandulaa to. Niŋ a banta futuwolu si naa siti. A ye a koyindi le de. Wa'lamu, ali si ɲiŋ loŋ, anna Allaha, ko Mansa Tallaa, ya'lamu ma, Ala ka feŋo bee loŋ ne, fi anfusikum, meŋ be atolu sondomoolu kono, Ala ye a bee loŋ ne de. Fahdharuhu, wo to ali si sila wo Mansoo la puru a kana ali yankankati. Wa'lamu, ali si ɲiŋ loŋ ko anna Allaha, Mansa Kalankewo, ghafurun, Ala mu junube kafarilaa le ti, halim, mansa konoto diibaa. Ɲiŋ ne ye a tinna i ka a kamfandi ɲaa wo ɲaa, yankankatoo ka dukundi. Fo labaŋo i taa ka a miira be ɲinariŋ i la le faŋ, bari a te ɲinariŋ i la. Wala junaha alaykum, Mansa Tallaa ko junubeniŋ siti maŋ tara ali kaŋ, in tallaqtumun nisaa, niŋ ali ye musoolu bula, ma lam tamassuhunna, niŋ a tara ali niŋ i maŋ duŋ buŋ na foloo, ali niŋ i maŋ kafu. Aw tafridu, walla ali maŋ farida diya ke, lahunna, musoolu la, faridatan, futuu naafuloo la, junubeniŋ siti maŋ tara ali kaŋ wolu buloo to de. Wala junaha alaykum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Silaŋ musoo futuwo sitita i niŋ a teema, i niŋ a maŋ duŋ buŋ kono foloo. Wo futuwo meeta ɲaa wo ɲaa, hani a ye sanji 10 ne sii, niŋ i ye wo bula luŋo meŋ na, wo luŋ faŋo niŋ kee doo ye a ɲini a si futuu noo. Futuwo le sitita kewo niŋ musoo teema. Musoo be manee, kewo be manee. I nana maŋ sabati ɲoo kaŋ. Kewo fele a naata musoo ɲiŋ bula, futuwo banta. Wo musoo wo luŋ faŋo niŋ kee doo ye a ɲini a le futuwo siti. Kaatu muŋ ne be a tinna bula musoo be eddoo sii la, seneyaa jee 3 waraŋ yilisi jee 3, puru ka a jiibee konoo kono fo diŋo bi jee? Aduŋ silaŋ biriŋ duŋ buŋ noo maŋ ke, a niŋ kewo maŋ duŋ ɲoo kaŋ buŋo kono, a banta, diŋo te tara la jee. Wo to niŋ wo kewo ye wo bula doroŋ, a le futuwo sita a niŋ kee doo teema. Haa, ka wo le fo jaŋ teema. Futuu naafulu fanaŋ maŋ dii. Hani saayiŋ futuwo si baŋ doroŋ, niŋ a banta doroŋ, kee doo si a ɲini. Wa matti'uhunna, ali si wo musoolu dahamundi. Alal musi'i, bannaalu kaŋ atolu kewolu kono, qadruhu, a semboo la yaraa mu meŋ ti a si wo dii musoolu la, wa alal muqtiri, domandintiyelu fanaŋ kaŋ, qadruhu, wo fanaŋ semboo la yaraa mu meŋ ti a si wo dii. Mata'an, dahamundirilaŋ ti, bil ma'rufi, sariyaŋo la landiroo niŋ ɲoo ɲiiɲaa siloo kaŋ, haqqan, Mansa Tallaa ye wo tooɲaayandi le, alal muhsinina, yaamari batunnaalu kaŋ, wo leŋ kuu ɲimmaa baaralaalu ti. Ala ye wo tooɲaayandi le tooɲaayandiri la. Wo leŋ niŋ i ye musoo bula i niŋ a maŋ duŋ buŋ kono foloo. I naata, i ye musoo ɲini i niŋ a maŋ duŋ buŋ kono foloo. Waraŋ futuu naafuloo maŋ dii foloo. I naata wo musoo ɲiŋ bula. A ka wo le fo i ye jaŋ silaŋ i be a jusoo ɲabula le de. Kaatu biriŋ a ɲinita doroŋ, a fanaŋ baadiŋolu seewoota, kafuɲoolu seewoota, ko kaari diita kaari le la. A fele silaŋ ite kewo naata a bula, woto i si feŋ jiibee i ye a jusoo ɲabu wo la. I be a jusoo ɲabu la wo meŋ na, i be a dii la a la, sariyaŋo maŋ konti fo wo to. A ko niŋ kewo ɲiŋ mu moo le ti meŋ bulu be feŋ to baake, bannaa le mu a ti, a semboo la yaraa meŋ ti a si wo dii. Niŋ kee leŋ feŋ baa jamaa te meŋ bulu, wo fanaŋ semboo la yaraa meŋ ti a si wo dii. Bari i kana musoo fili jee wo ɲaa doroŋ a ye taa. A ka munta Ala lafita ɲoo buuɲaa la moolu teema de. Wa in tallaqtumuhunna, bari niŋ ali ye musoolu bula, min qabli, janniŋ, an tamassuhunna, janniŋ ali niŋ i be kafu la, wa qad faradtum lahunna farida, a ye a tara futuu naafuloo ɲiŋ ali ye a kontoo fo futuu siti dinkiraa to. Fa nisfu ma, silaŋ feŋo talanteemoo le be dii la musoolu la, faradtum, atolu ye meŋ farida dii la wo ɲaa, illa an ya'funa, fo niŋ musoolu taata yamfa atolu kewolu ye, i ye wo talanteemoo bee tu jee, aw ya'fuwa alladhi, waraŋ moo fanaŋ ye yamfa, biyadihi, a be meŋ bulu, uqdatun nikah, futuwo tafukuŋo be meŋ bulu, wo leŋ kewo ti, wo fanaŋ ye yamfa a ye a bee dii. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Niŋ ali ye musoolu bula janniŋ ali niŋ i ka kafu, atolu futuu kewolu. Wa qad faradtum lahunna farida, bari a ye a tara futuu naafuloo ɲiŋ, doo diita musoo la jee le. Futuu naafuloo kontoo fota. Komeŋ niŋ misaali fee wuli 5 lem futuu naafuloo ti. Ali ye wo dii. I ye a je le. Bari biriŋ ali ye wo dii, ali niŋ musoo maŋ naa duŋ buŋ kono, i fele ko i naata musoo ɲiŋ bula le. Fa nisfu ma faradtum. Woto silaŋ i ye wo wuli 5 meŋ dii, musoo fanaŋ ɲanta 2500 murundi la ite kewo kaŋ jee le. Futuu naafuloo diita, futuwo sitita. Musoo maŋ dundi kewo kaŋ foloo, kewo ye bularoo ke. Woto kewo ye naafuloo meŋ dii musoo la, talanteemoo musoo ɲanta wo murundi la a kaŋ. Fa nisfu ma faradtum. Wa qad faradtum lahunna farida, fa nisfu ma faradtum. Illa an ya'funa. Fo niŋ musoo taata yamfa, musoo ko hani, Alkuraanoo ko n ɲanta talanteemoo le murundi la, bari m batunta be yamfa la doroŋ ŋa a bee murundi kewo kaŋ. Niŋ musoo ye wo ke, kasi te jee. Aw ya'fuwa alladhi biyadihi uqdatun nikah. Waraŋ mu kewo meŋ ye a loŋ ko futuwo juloo be ate le fanaŋ bulu, ate fanaŋ ko hani, sariyaŋo ko n ɲanta talanteemoo le taa la musoo ɲiŋ bulu. Bari i ye n fata, batu ŋa a bee tu a bulu. Kewo fanaŋ na wo ɲiiɲaa kasita wo fanaŋ to, a ka wo le fo jee teŋ. Haa, wo mu a la akisoo le ti, haa, wo mu a la akisoo le ti. A be ke la wo le ɲaa de. Wa an ta'fu, bari Mansa Tallaa ko atolu ye wolu, atolu kewolu niŋ ali yamfata faŋ, aqrabu littaqwa, wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la de. Wo le ye yamfa ye a bee tu a bulu, wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la. Haa, a maŋ wolu yaamari de, bari atolu kewolu, niŋ atolu yamfata, wo le kayiramaayaata. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Wala tansawul fadla, ali kana ɲina fisamanteyaa la meŋ tambita baynakum, ali dammaalu teema, ali kana ɲina wo la de. Kunuŋ fisamanteyaa meŋ tambita ali teema, bii fitinoo kana ali ɲinandi wo la, ali kunuŋ fanaŋ miira de. Inna Allaha, Mansa Kalankewo, bima ta'maluna, atolu ka meŋ bee baara, basir, Ala mu jeerilaa niŋ lonnaa le ti ali la baaroolu la. Wo le ye a tinna futuulaa bee ɲanta ɲiŋ bundaalu karaŋ na kitaabu fikiyaalu kono. I ye a loŋ futuwo maŋ ke doroŋ, kewo ye meŋ, musoo ye meŋ doroŋ, ali ye i ni. Ɲiŋ bundaalu niŋ i te karaŋ na kitaaboolu kono, woto i ɲanta lamoyi la kawandilaa le bulu le. Baawo futuwo feŋ, a koleyaata baake. Kaatu moo fuloo meŋ nana maŋ sabati ɲoo kaŋ, saayiŋ wolu le bi taa i siyoo bee ke la ɲoo kaŋ. Woto Ala ye meŋ fo i teemoo to, i ɲanta a loŋ na le de. I si a je i kana bula ɲoo kasi daa. Sosoo te ɲoo faa la, ɲoo fanaŋ te sosoo faa la. Hafizu, Mansa Tallaa ko ali si tankaroo ke, alas salawati, sali waati luuloolu bee kaŋ. Ka i salijiolu muta a ɲaama, aniŋ ka i saloolu ke a ɲaama, aniŋ a dinkiraalu to. Wolu bee be sali waatoo tankoo le kono. Was salatil wusta, aniŋ sali waati suwandiriŋo, ali si wo fanaŋ tanka ka a ke, wa qumu, ali si loo lillahi, Mansa Tallaa ye saloolu kono, qanitina, deyitoo batulaalu ti. Salatul wusta bi maana al fudla, wo leŋ sali waati suwandiriŋo ti. Wo sali waati suwandiriŋo, doolu ye a ke subaa ti, doolu ye a ke alansaroo ti, doolu ye a ke fitiroo ti. Bari ka a ke alansaroo ti, hadiisoo naata kiilaa ko, man salla al bardayni dakhala al janna, min hadith Abi Musa fi sahihayn. Woto jamaa ye a ke alansaroo le ti, salatul wusta. Seydina Aliyu fanaŋ biriŋ Gazwatul Ahzab dinka siŋo ye a tinna alansaroo ye daŋ, kiilaa ye kaafiroolu danka ko Alamaa Ala ye i konoolu niŋ i la kaburoolu fandi dimbaa la, komeŋ i ye n suulandi ɲaameŋ n maŋ salaatul wusta sali meŋ keta alansaroo ti. Ali ibn Abi Talib ko ate nene maŋ a loŋ ko salaatul wusta ɲiŋ mu alansaroo le ti, fo wo luŋ biriŋ a ye a moyi kiilaa la sallallahu alaihi wasallam. To alansaroo doolu ye a ke wo le ti de, jamaa ye wo le taa. Wa qumu lillahi qanitina. Janniŋ wo fanaŋ ka jii, saayiboolu ko tarata, i ka tara kiilaa kooma saloo kono, itolu be kacaa la. Kiilaa be karaŋo la, itolu moo fuloo ka tara kacaa la, i si a munta niŋ i maŋ tara saloo kono. Bari biriŋ ɲiŋ aayoo jiita, wa qumu lillahi, ali si loo Mansa Tallaa ye saloo kono, alhaaloo to qanitina, ka ke deyitoo batulaalu ti jee. Silaŋ i ye i yaamari deyoo la, i ye i fatandi diyaamoo la silaŋ. Niŋ a maŋ ke diyaamoo meŋ saloo sonta a la. Fa in khiftum, niŋ ali silanta, niŋ ali silanta farijala, a ko wo tembo ali si sali, ali jiitoo ali la silenkaŋ feŋolu kooto, aw rukbana, walla ali seletoo silenkaŋ feŋolu kaŋ, ali si sali de. Fa idha amintum, niŋ silaŋ ali la amaaniyaata, wo silaŋo bota ali kunna, jawoolu silaŋ bota ali kunna, fadhkurullaha, ali si Mansa Tallaa finkoŋ, wala ali si sali, kama allamakum, i ko maa ye ali londindi ɲaameŋ, ma, feŋo la, lam takunu, atolu maŋ ke nuŋ, ta'lamun, ali be meŋ loŋ na. Woto saloo caahaani feŋ teŋ de. A ko niŋ ali silanta, silaŋ ali silanta meŋ na, a maŋ wo naati puru silaŋo ɲiŋ si loo kuu. Fa in khiftum. A maŋ a fo fa in khiftumul aduwwa, waraŋ fa in khiftumus sibaa. Niŋ ali silanta jawoolu la, walla niŋ ali silanta beeyaŋ jarintewolu la, a maŋ wo fo. A ko doroŋ bari niŋ ali silanta. Kaatuŋ hadamadiŋo feŋo meŋ ka a silandi, wo siyaata le ko. Wo le ye a tinna wo silaŋ feŋo ɲiŋ Ala maŋ wo koyindi jaŋ. Sali waatoo fele, bari silaŋo be keeriŋ. Meŋ ti naanoo jaameŋ kono ŋa sali, n te saloo ke noo la komeŋ Ala ye i yaamari a la ɲaameŋ, woto ŋa sali rijala. Rijala mu muŋ ne ti, i kana tara seleriŋ feŋ kaŋ, walla i tara taama ke i siŋo la, i be sali kaŋ. Aw rukbana, walla ali ye sali, ali be seleriŋ feŋolu kooto. Silaŋ, fa idha amintum, niŋ wo silaŋo bota ali kunna, ali ye laamaaniyaa niŋ haaɲoo soto, fadhkurullaha, wo tembo ali si sali, kama allamakum, komeŋ Ala ye ali londindi saloo kuwolu la ɲaameŋ, ma lam takunu ta'lamun, ali maŋ meŋ loŋ jee. Woto ɲiŋ ka a tandi i maŋ a je hani jihadi keloo kono, saloo buka tu jee, kiilaa niŋ saayiboolu ka sali. Sila ite meŋ jaatoo be kendeyaariŋ tuusite la, muŋ ne be i bara la saloo la? Walladhina, moolu mennu, yutawaffawna, i be faa la, minkum, atolu kewolu kono, wa yadharuna, i ka tujeeroo ke, azwajan, i futuu musoolu le, i si woosii wolu ye, wasiyatan, woosii la, yusuna wasiyatan, waraŋ nusihim wasiyatan. I si woosii la musoolu ye woosii la, waraŋ m be woosii la wolu ye woosii la. Li azwajihim, wasiyo meŋ be dii la i futuu musoolu la, mata'an, i si wo dii musoolu la, i be musoolu dahamundi la meŋ na, ilal hawli, fo ka taa saŋo la yeleŋ sanji kiliŋo kaŋ, ghayra ikhraji, buŋ kono fintindiroo tanoo la. Ɲiŋ fanaŋ biriŋ keetaa la aayoo naata, wo fanaŋ ye jaŋ buruka le. Ɲiŋ aayoo mu mansuukhoo le ti, i ye a la kiitiyo buruka. Wo tembo niŋ moo ye a loŋ ko waatoo maŋ jamfa, a ka i woosii a la futuu musoo ɲiŋ puru i se konti dii a la a la naafuloo to. Musoo ɲiŋ fanaŋ te finti la, a be taaniŋ ka a bondi sabati dinkiraa ɲiŋ to, kewo ye a tu daameŋ. A be tu la jee le, kewo la wo naafuloo meŋ a ye a fo, i be a topatoo la walla ka a dii a la fo janniŋ eddoo sanji kiliŋo ɲiŋ be baŋ na waatoo meŋ na. Wo tembo furuyaa la aayoo maŋ naa. Biriŋ furuyaa aayoo naata, ɲiŋ kiitiyo burukata, silaŋ musoolu, i taa be ke la sumunoo le ti, wala rubu'u. Naafuloo siidulaa seeyinjaŋo, walla siidulaa naaninjaŋo, kewo la naafuloo to. Fa in kharajna, niŋ musoolu taata finti janniŋ sanji kiliŋo ka sii i la sabati dinkiraalu to, fala junaha alaykum. Junube maŋ tara atolu saabantewo la weliyolu ma, fima fa'alna, feŋo to musoolu ye meŋ baara, fi anfusihinna, i faŋolu niyolu to, min ma'rufi, ɲiiɲaa siloo la. Wo leŋ sariyaŋo la landiroo kaŋ ti, a be ɲaroolu meŋ taa la, kasi maŋ tara atolu kaŋ wo to de. Bari silaŋ munafandiroo meŋ ɲanta ke la, wo ɲanta kuntu la le de. Sanji kiliŋo maŋ sii, a be buŋo kono. Ali ka a munafaŋ jee. Wo sanji kiliŋo maŋ sii, fele musoo taata, a fele a fintita silaŋ. Aduŋ Ala ye sanji kiliŋo meŋ fo, wo maŋ sii, woto silaŋ kasi te atolu weliyelu ma, paree ɲaato musoo bi naa meŋ ke la. Bari munafandiroo meŋ ɲanta dii la a la janniŋ sanji kiliŋo ka sii, wo fanaŋ be kuntu la le. Bari aayoo ɲiŋ na kiitiyo te taamandi kaŋ saayiŋ de, miiraasoo la aayoo wo le ye jaŋ buruka. Wallahu, Mansa Talla, azizun, Ala mu koribali kuu la mansoo le ti a la kiitii teyoo to, hakim. Aduŋ tobendirilaa le fanaŋ mu a ti, a ye kuu ke ɲaameŋ a ɲanta ke la wo le ɲaama de. Walil mutallaqati, a be bulamusoolu yeŋ, mata'un, dahamundiroo be dii la bulamusoolu la le, bil ma'rufi, ɲiiɲaa siloo la, wo leŋ kewo semboo la yaraa la, haqqa. Mansa Talla ko ŋa wo tooɲaayandi le, tooɲaayandiri ɲaa la, alal muttaqina, Ala ɲaasilannaalu kaŋ. A ye a fo kooma le, a ye a seyiŋ kaŋ jaŋ puru ka a bambandi. Kadhalika, Mansa Talla ko ŋa ɲiŋ kiitiya baalu ye ɲooto teŋ ɲaameŋ, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Mansa Talla ka a la kilimbaayaa daliiloolu baalu ye ɲooto teŋ, a niŋ a la Alkuraana aayoolu, la'allakum, ɲiŋ saabu la atolu, ta'qiluna, ali be hakilimaayaa la le. Alam tara, kiilaa ɲiŋ maŋ a fo maŋ jeeroo ke baŋ. Istifhamu ta'jibi le mu a ti wa tashwiqi ila istima'i ma ba'dahu. Alam tara, fo maŋ jeeroo niŋ londiroo ke baŋ, puru ka a kanundi qissatoo le i bi naa meŋ saata la a ye. Muŋ na kuu kaari fo maŋ a loŋ baŋ. A ye a tara i bi naa i lafita la puru lamoyirilaa ɲiŋ, a se kanu a feŋo ɲiŋ lamoyoo la niŋ i be a saata la a ye. Wo le ye a tinna i ye kiilaa ɲininkaa fo maŋ jeeroo ke baŋ. Qalbiya lem de, fo maŋ jeeroo ke baŋ. Kaatu ate maŋ tara baluuriŋ wo waatoo la de. Sayyid ibn Jubayr ye a muta Ibn Abbas ma ko ɲinnu meŋ la kumoo bi naa fo la jaŋ, taa'uuno, wo le ɲiŋ alibalaa kuuraŋo, wo le sotota nuŋ, itolu naata bori i la saatewo to, puru kuuraŋo ɲiŋ kana i muta, i fintita i taata. Ala naata i bee faa jee. Biriŋ Ala ye i bee, wo le ye a tinna taa'uuno, alibalaa kuuraŋo meŋ ka sawuŋ a ka moolu muta. Meŋ mu misilimeyaa la landiroo ti. Niŋ i be bankoo kaŋ walla i be saatewo to, kuuraŋo naata jee, kiilaa ko i kana finti kuuraŋo ɲiŋ koto. Wo leŋ kana fo nte be bori la le ŋa taa dulaa kaari puru kuuraŋo ɲiŋ kana n muta. Niŋ i be daameŋ to fanaŋ, i ye a moyi ko kuuraŋo ɲiŋ kibaaroo be dulaa kaari, kana taa jee. A ka munta diinoo ye ɲiŋ ne fo. I kana taa kuuraŋo be daameŋ to, bari i kana bo kuuraŋo fanaŋ koto. Sila le duwaa ke doroŋ fo Ala ye a wulindi ali kaŋ. Bituŋ ɲiŋ doolu itolu bota a koto le, Ala taata i bee faa. Wo danoo siita. Bisimilla, bisimilla. Moro, kota. Sumu. Dabo, kota sande, suumoolu be. Yoo, ali be a kaŋ. Alhamdulillah. Hayira doroŋ, kota sande je. A keta faamandi. Alhamdulillah. Haa, n ka a ye wo le fo, a ye wo le fo. A ye a fo n ye. A ye wo le fo. ألم تر ألم تر le. ألم تر إلى. ألم تر, kiilaa ɲiŋ maŋ a fo de i maŋ jeeroo ke baŋ. إلى الذين, ka taa moolu kaŋ, خرجوا, mennu fintita, من ديارهم, i la koridaalu kono, وهم ألوف. A ye a tara itelu fintilaalu mu moo bilibiloolu le ti, siyaata baake le de. Doolu ko 4000, doolu ko 8000, doolu ko 10000, doolu ko 13000, 14000, 17000. Bari Alkuraanoo maŋ kontoo fo, a ko bilibiloolu le meŋ siyaata. حذر الموت, saayaa silaŋo naata tanka ɲinoo le ye wolu duŋ sifintoo ɲiŋ to, فقال لهم الله, Mansa Tallaa naata a fo i ye ko موتوا, ali bee ye faa, i bee faata, ثم أحياهم, wo koolaa naata i balundi. A ka munta wo faaroo meŋ keta i la wo ɲaa yankankatoo faaroo le ti de, kaatu i maŋ ɲaŋ na finti la kuuraŋo ɲiŋ koto. Bari a naata i balundi silaŋ, i naata baluu fo Ala ye waatoo meŋ dii i la. إن الله, Mansa Kalankewo, لذو فضل, Ala mu fisamanteyaa dunkoo le ti, على الناس, moolu kaŋ, ولكن أكثر الناس, bari duŋ moolu jamaa baa, لا يشكرون, wolu buka Ala jayi a la neemoolu kaŋ. وقاتلوا, ali si keloo ke, في سبيل الله, Mansa Tallaa la diinoo londoo siloo kaŋ, واعلموا, ali ye ɲiŋ loŋ ko, أن الله, Mansa Kalankewo, سميع, moyirilaa le mu a ti kumakaŋolu la, عليم, lonnaa le fanaŋ mu a ti alihaaloolu bee la kewu. من ذا الذي, moo jumaa le mu ɲiŋ moo ti? Istifhaamu ɲiŋ tashwiiqoo le mu a ti de. A ka munta kanundiroo le mu a ti, والحث, aniŋ suusundiroo. من ذا الذي, moo jumaa le meŋ be munafandiroo ke la siloo kaŋ, Ala lafita siloo meŋ na. Woto a maarii ye naa ko, a ka munta a be suusundiroo le la. من ذا الذي, moo jumaa le mu, يقرض الله, meŋ be Mansa Tallaa donto la, قرضا حسنا, dontoroo ɲaaɲimmaa la, woto a maarii ye naa, i ye naa Ala donto ko. Wo le a ye kuu ke Ala kuwo to, niŋ a ye wo ke doroŋ a ka munta a ye Ala le donto. فيضاعفه, Mansa Tallaa si baraajoo kafu wo maarii ye, له, wo maarii ye ɲooma, أضعافا, lafaa lafaaloolu la, كثيرة, meŋ be siyaariŋ. Ka bo 10 ka taa fo 700 fo meŋ siyaata wo ti. Silaŋ biriŋ ɲiŋ fota, Yahuudoolu ko kiilaa ye, muŋ ne ite la ɲiŋ Ala mu fuwaaroo le ti? I maŋ a je a ka dontoroo ɲiniŋ n bulu. Mansa Tallaa ko, قد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Ala ye moyiroo ke moolu la kumakaŋo la le mennu ko, Ala mu fuwaaroo le ti, ntolu le mu bannaalu ti. Ka Ala donto, wo te ɲiŋ ti i be kodoo le dii la ate Ala la, i be kuu kendoo le baara la i la naafuloo to. Niŋ i ye wo ke doroŋ a ka munta i ye Ala julu duŋ, a be i joo la le. Wallahu, Mansa Tallaa, yaqbidu, ate le ka harijewo muta moo ma a ye a lafi meŋ ye puru ka a kotoboo, wa yabsutu, ate le ka harijewo fanaŋ basabaa fene moo ye a lafi meŋ ye puru ka a kotoboo, wa ilayhi, aniŋ ka taa Mansa Tallaa kaŋ, turja'una, i be ali bee murundi la ate le kaŋ ali la saayaali koolaa. Alam tara, kiilaa ɲiŋ maa fo maŋ jeeroo niŋ londiroo ke baŋ, ilal mala'i, ka taa kafoo kaŋ, min bani Israila, ka Bani Israiloolu kono, min ba'di Musa, Musa la beloo koolaa le wo kuwo ɲiŋ keta de. Idh, temboo meŋ, qalu, wo kafoo moolu ko, li nabiyyin, annabiyo moo yeŋ, lahum, annabiyo moo meŋ mu i la annabiyo moo ti, doolu ko Samuwil le mu a too ti, doolu ko Samuuna. I ko a ye, ib'ath lana, i se wulindiroo ke ntolu ye, malikan, mansakewo wulindi n ye, nuqatilu, n be keloo ke la mansoo meŋ fee, fi sabilillahi, Mansa Tallaa la diinoo siloo londoo kaŋ. I maŋ a ko i ye mansakewo tondi meŋ be kari la taa la keloo la. Niŋ a ye yaamaroo meŋ fo n se a muta, niŋ a ye fatandiroo meŋ fo n ŋa a tu jee. Wo le ye a tinna i ko a ye nuqatilu fi sabilillahi. Qala, Mansa Tallaa ko i ye ko, annabiyo moo ɲiŋ ko i ye ko, hal asaytum, i ye a miira moolu te ɲiŋ jiki la ali la kuwo to baŋ, in kutiba alaykumul qitalu, niŋ i taata keloo fardayandi atolu kaŋ, alla tuqatilu, ko ali te keloo ke la, i ye a miira moo te wo fanaŋ jiki la ali la kuwo to baŋ? Wala ali be keloo kaniŋ kaŋ niŋ i taata a laa ali kaŋ, i ye a miira ali te a baayi la baŋ? Qalu, i ko annabiyo moo ɲiŋ ye ko, wa ma lana, muŋ ne be ntolu ye, alla nuqatila, meŋ ye a tinna n te keloo ke la, fi sabilillahi, Mansa Tallaa la diinoo londoo siloo kaŋ, wa qad ukhrijna, a ye a tara i ye ntolu fintindi, min diyarina, n na koridaalu kono jawoolu ye n fintindi jee, wa abnaina, aniŋ diŋolu ye wolu fanaŋ fintindi le de. Falamma, tuma la meŋ, kutiba alayhimul qitalu, biriŋ i ye keloo fardayandi itolu kaŋ, tawallaw, i bee naata i koo dii jooteeyaa saabu la, illa qalilan, fo moo dantaŋ doroŋ, minhum, itolu kono wolu le niŋ Taaluuta taata. Wallahu, Mansa Kalankewo, alimun, Ala mu lonnaa le ti, bizzalimina, tooɲeerilaalu la. Wa qala lahum nabiyuhum, i la annabiyo moo ko i ye ko, inna Allaha, Mansa Tallaa, qad ba'atha lakum, a ye wulindiroo le ke atolu ye Taaluuta, a ye Taaluuta wulindi ali ye, malikan, ka a ke ali ye mansakewo ti. Qalu, i ko annabiyo moo ɲiŋ ye ko, anna, ɲaadii le mu, istifhamu inkaaroo le mu wo ti, balaŋo niŋ soosoorolu be wo koto de. Anna, ɲaadii le mu, yakunu lahul mulku, mansayaa be tara la Taaluuta kaŋ i bulu ɲaadii le, alayna, ntolu kaŋ, wa nahnu, a ye a tara ntolu, ahaqqu bil mulki, ntolu le tooɲaata mansayaa sotoo la, minhu, Taaluuta ti. I ko kaatuŋ Taaluuta mu karankewo le ti, wo te ke noo la itolu la mansakewo ti de. Ate Taaluuta ɲiŋ fanaŋ, a bota Buniyamini bonsuŋolu le kono, mansayaa bika bo wo to, annabiyoomayaa bika bo jee. Laawi bonsuŋolu, mansakewolu ka bo wolu le kono, Yahuda bonsuŋolu, annabiyoomolu ka bo wolu le kono. Yoo, silaŋ ate bota ɲinnu meŋ kono, Laawi bonsuŋolu, annabiyoomolu be wolu le to, Yahuda bonsuŋolu, mansakewolu ka bo wolu to, Buniyamini bonsuŋolu, annabiyoomayaa nene maŋ soto wo to, mansayaa nene maŋ soto jee. Wo le ye a tinna itolu ko wo te ke noo la itolu la mansakewo ti. Anna yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Walam yu'ta sa'atan, aduŋ i maŋ yiriwaa fanaŋ dii Taaluuta la, minal mali, ka bo naafuloo to, wo lemu fuwaaroo le fanaŋ maati feŋ te a bulu. Qala, annabiyoomoo ko i ye ko, inna Allaha, Mansa Kalankewo de, istafahu, Ala ye Taaluuta suwandi le, alaykum, atolu kaŋ, wa zadahu, a naata a lafaa fanaŋ, bastatan, yiriwaa niŋ feenewo la, fil ilmi, londoo to, wal jismi, aniŋ balajaatoo to. Mansayaa be taamandi la ɲaameŋ, Ala ye wo londoo dii a la, a daaɲaa fanaŋ kamalita. Woto atolu ka ɲiŋ meŋ bee fo, Ala ye wo bee loŋ ne, bari a ye ate le tombondi. Ala le ka tombondiroo ke. Qad qaddara Allahu lil akwani amrahum bila istisharin wala istimdadi min ahadi. Ala kiitita joŋolu la kuwo la, a maŋ moo sawura ɲooyaa, a maŋ semboo ɲini moo bulu de. Niŋ a ko meŋ be ke la, wo le ka ke doroŋ. Ko ye ate le ɲiŋ tombondi. Wallahu, Mansa Talla, yu'ti mulkahu, a ka a la duniyaa mara mansayaa dii man, a ka a dii moo le la, yasha. A ye a lafi meŋ ye, a bika a la mekee jiibee, a bika a bo dulaa jiibee de. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Wo aayoo fanaŋ ye jaŋ koyindi le de. Ate le be maraliŋ mansayaa la. Wallahu, Mansa Kalanke wo, wasi'un, Ala mu yiriwaa dunkee le ti, a mankutoolu to, a niŋ a la londoolu, niŋ a la semboolu, niŋ a la fisamanteyaalu to, alim, aduŋ lonnaa le fanaŋ mu a ti de. Wa qala lahum nabiyuhum, i la annabiyomoo ko i ye ko, biriŋ i ye taamanseeroo ɲini a bulu mansakewo ɲiŋ na kuwolu kaŋ, inna ayata mulkihi. A ko i ye ɲiŋ mansakewo la mansayaa taamanseeroo doo mu ɲiŋ ti, an ya'tiyakumu tabutu. Wo leŋ ali la kuneebaa be muruŋ na ali kaŋ naŋ ne de. I ko Ala ye a jindi naŋ m bemba Adama kaŋ, a tarata m bemba Adama bulu, biriŋ a beleta, a diŋolu naata ɲoo keetaa, fo a futata Yakuba ma. Silaŋ Bani Israilolu ye a keetaa. Imam Kurtubi ye wo naati. Fihi, wo kuneebaa ɲiŋ kono, sakinatun, sondome sumayaa le be wo to, min rabbikum, ka bo ali Maarii bulu, wa baqiyatun, aniŋ toolu fanaŋ be a kono, mimma, ka bo feŋ to, taraka alu Musa, Musa niŋ a la dunkoolu ye meŋ tu, wa alu Haruna, aniŋ Haruna fanaŋ niŋ a la moolu ye feŋ toolu mennu tu, wolu bi jee le de. Silaŋ wo feŋolu mennu be a kono, lonnaalu waalita kuma jamaa la wolu kono. Doolu ko Musa la nawoolu bi jee, aniŋ a la samatoo, i ye kuma jamaalu fo jee, bari sakinatoo bi jee doroŋ. Tahmiluhul malaikatu, malaayikoolu le be wo kunewo ɲiŋ dundi la naŋ ka a naati, niŋ ali ye wo je doroŋ ali si a loŋ ko silaŋ Taaluta toloota le, a mansayaata le de. Inna fi dhalika, wo kunewo naati ɲaato, la ayatan, wo mu daliiloo le ti, lakum, atolu ye, Taaluta la mansayaa la. In kuntum, sarati niŋ a tara atolu keta, mu'minina, liimaaniyaa moolu ti. Falamma fasala Talutu, Mansa Tallaa ko biriŋ Taaluta fintita, bil junudi, a niŋ soojaaroolu fintita silaŋ ka taa Jaaluta benɲooyaa puru ka a kele. Qala, ate Taaluta ko a la moolu ye ko, inna Allaha, Mansa Tallaa, mubtalikum, a mu atolu kotoboolaa le ti, binaharin, daloo la, faman shariba minhu, moo wo moo ye miŋ wo daloo ɲiŋ jiyo la, falaysa minni, wo maarii te tara la nte nooma de. Wa man lam yat'amhu, bari niŋ meŋ maŋ daloo ɲiŋ nene, fa innahu, wo maarii, minni, wo be bula la n nooma le, illa man igtarafa, fo niŋ meŋ ye cansuroo ke, ghurfatan, bulufaa kiliŋ na, biyadihi, a maarii buloo, niŋ a ye wo cansu jii la siiɲaa kiliŋ, a ye a ke a daa kono, a ye miŋ fo wo de. Wo maarii bi taa le. Fasharibu minhu, itolu naata i daali loo wo jiyo to, i ye miŋ jee fo konoolu faata, illa qalilan, fo moo dantaŋ doroŋ, minhum, itolu kono. Aduŋ ke miŋ jee fo konoo ye faa, sariya Ala maŋ lafi wo la de. A ko bari niŋ meŋ ye domandiŋ cansu buloo la jee, i ye a haabu wo damma, bari i maŋ ɲaŋ na miŋ na fo konoo ye faa. A ka munta wo daloo ɲiŋ i ye i jarabi a la le doroŋ, kaatu mindoo baa le ye i muta, i naata daroo taa le i ɲaato silaŋ. Silaŋ niŋ mennu ye konoo fandi jee, wolu be muruŋ na suwo kono, wolu be jooteeyaa la. Falamma jawazahu, biriŋ a ye jee kulee ti, wo lem biriŋ a tambita jee la, huwa, ate Taaluta fanfaŋo, walladina, aniŋ moolu, amanu, mennu liimaaniyaata, ma'ahu, Taaluta fee, qaalu, Taaluta niŋ, aniŋ minnaalu, qaalu, minnaalu naata fooroo ke, la taqata lana al-yawma, wolu ko sembe maŋ tara ntolu ye bii luŋo to. Bi Jaaluta, Jaaluta kelendoo to, wa junudihi, aniŋ a la soojaaroolu, sembe maŋ tara m bulu jee. Qala alladina, moolu ye fooroo ke, yazunnuna, mennu ka dankeneyaa, annahum, ko itolu, mulaqullahi, Mansa Tallaa benɲooyaalaa le mu ti, kam min fi'atin, wolu ko i ye kafu siyaata le, qalilatin, meŋ be dooyaariŋ, ghalabat, wo kafoo naata nindi, fi'atan kathiratan, kafoo kaŋ meŋ be siyaariŋ baake. Bi idhnillahi, Mansa Tallaa la duɲoo kaŋ, wallahu, Mansa Kalankewo, ma'a sabirina, Ala la deemaaroo be kafariŋ niŋ sabarilaalu le ma de. Walamma barazu, Mansa Tallaa ko biriŋ kenebaato fintita, li Jaaluta, biriŋ Taaluta niŋ a la moolu kenebaato fintita Jaaluta ye, wa junudihi, aniŋ a la soojaaroolu, qaalu, Taaluta niŋ a la moolu ko, rabbana, ite m Maariyo, afrigh alayna sabra, m be i daani la i si sabaroo bo ntolu kaŋ, i ye a kupi n kaŋ, wa thabbit aqdamana, i ye n siŋ dafatolu sabatindi kele wuloo kono, n kana bori, wansurna, i ye n deemaa fanaŋ, alal qawmi, moolu kelendoo kaŋ, alkafirina, mennu keta kaafiroolu ti. Fahazamuhum, Taaluta niŋ a la moolu naata Jaaluta niŋ a la moolu noo, bi idhnillahi, Mansa Tallaa la duɲoo kaŋ, wa qatala Dawudu, Nabiyullahi Dawuda naata faaroo ke Jaaluta. Dawuda le ye Jaaluta faa de. Kaatuŋ Dawuda be Taaluta la soojaaroolu le kono, a annabiyomamaa, a naata Jaaluta faa. Wa ataahu Allahu l-mulka, Bani Israila mansayaa, Mansa Tallaa naata a dii Dawuda la, Taaluta la beloo koolaa. Biriŋ Taaluta beleta silaŋ, Dawuda ye kuu fuloo mara, a kiliŋ annabiyomaa, a kiliŋ mansakee. Wo le ye a tinna a ko wa ataahu Allahu l-mulka, Ala naata Bani Israila mansayaa dii Dawuda la teŋ ne. Wal hikmata, a ye annabiyomoo fanaŋ dii a la, annabiyomoo ɲiŋ koolaa ɲinnu taata duwaa ɲini meŋ bulu puru Ala ye i maakoyi annabiyomoo to. Biriŋ wo fanaŋ beleta doroŋ, wo fanaŋ Musa naata annabiyomayaa. وعلمه, Mansa Tallaa ye Dawuda naati annabiyomayaa. وعلمه, Mansa Tallaa ye Dawuda londindi مما, feŋ na, يشاء, ate Mansoo ye meŋ lafi puru ka a londindi a la. Wo le ne dendi ka dadaalu ti, aniŋ niŋ kunoolu fanaŋ kumata ka i la kumakaŋolu moyi. I ye a loŋ Dawuda ye wo fo a la moolu ye ne. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. Ala ye n londindi kunu kaŋ moyoo la, niŋ kunoolu diyaamuta. Nabillaahi Dawuda niŋ a dinke Suleymaan, i ka a loŋ kunoolu ka meŋ fo. Ne dendikoolu fanaŋ i ka i tunkaŋ, i ka i dadaa. ولولا دفع الله الناس, niŋ Ala la moolu ɲorindoo nte nuŋ, بعضهم, ka doolu ɲorindi, ببعض, doolu la, niŋ wo te sotoriŋ nuŋ, لفسدت الأرض, deŋ nuŋ bankoo bee banta tiɲaa, والله، ولكن الله, bari duŋ Mansa Tallaa, ذو فضل, fisamanteyaa dunkewo le mu a ti, على العالمين, daafeŋolu kaŋ. Niŋ Ala buka moolu ɲorindi ɲoo ma nuŋ, deŋ nuŋ duniyaa te biisi la de. Kaatu moo wo moo semboo warata meŋ ti, i si lafi ka a toora. Bari hani dindiŋo niŋ i ko i be tilimbaliyaa samba la a kaŋ, waatoo doolu i si a je i sondomoo diyaamuta i ye, puru i si a kuwo tu jee. Ala le ka moolu ɲorindi ɲoo ma. Niŋ wo nte duniyaa banta tiɲaa de. Kaafiroolu fanaŋ ye semboo meŋ soto duniyaa, semboo wara baata. Niŋ Ala ye misilimoolu tu i bulu, i banta i bee halaki. Badiri keloo, saayiboolu moo wo moo dantaŋ ne ti, kaafiroolu be siyaariŋ, i la jooraŋolu be siyaariŋ. Bari Ala ye i ɲorindi, i maŋ saayiboolu bee faa noo de. تلك, Mansa Tallaa ko n ka ɲiŋ aayoolu meŋ saata, آيات الله, Mansa Tallaa la jindi kitaaboo aayoolu le ɲinnu ti, نتلوها عليك. N be ɲinnu danta i la, n be i karanna ite kiilaa ɲimmaa ye, بالحق, karanɲaa la meŋ be dendiŋ tooɲaa kaŋ, وإنك, aniŋ ko ite kiilaa ɲimmaa faŋo, لمن المرسلين. Wallaahi, i be kiilaariyaamoolu jumaloo le kono de. وإنك لمن المرسلين. I ka kiilaa fundoo le sumayandi ɲiŋ na, kaatu moo niŋ i be tooɲaa kaŋ, i soosoolaa le siyaata, tumandoo joŋo mu joŋo dammaa le ti, a si munta i fee, itolu be meŋ kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Yoo, kaafiroolu ka tula a fo la kiilaa ye, لست مرسلا, i maŋ ke kiilaariyaamoo ti, i maŋ ke kiilaariyaamoo ti. Kiilaa ye a loŋ ne i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ, bari i law ka a sondomoo batandi. Ala ka a fo a ye wo le la ko, وإنك لمن المرسلين. Wallaahi, ite Muhammadu, i be kiilaariyaamoolu le kono. Niŋ kaafiroolu ye a noo i ye i soosoo. Nte Ala la soŋo ko be wo le kono. Abubakar sonta, Umar sonta, Usman sonta, Aliyu sonta, aniŋ saayibe baalu bee sonta. A banta, wo kaaɲanta le. Abu Jahali niŋ wo ye a noo, a ye bala i la kiilaariyaamooyaa la. تلك الرسل, Mansa Tallaa ko ɲiŋ kiilaariyaamoolu, فضلنا بعضهم, ŋa i doolu fisamanteyandi le, على بعض, doolu kaŋ. Kiilaariyaamoolu faŋo fisamanteyaata ɲoo ti le de. Woto moo kana bala wo la moo kundaa to, moolu fanaŋ fisayaata ɲoo ti le de. Moolu bee ka ke moolu ti, bari moolu ka moo ɲoo ti le. Niŋ i ye moo moyi moolu bee kaaɲanta le, a be doolu nakari kaŋ jee de. Moolu fisayaata ɲoo ti le de, hani kiilaariyaamoolu la karoo le fisayaata ɲoo ti. فلا تقيسوا ابن عبد الله بالفضلا، إن الكواكب يكفيها سنمار. Tuubaa mooroo ye wo fo le de. Kiilaa fisayaata jee, kiilaariyaamoolu ti. A ko, ولله خلصان ولا كصفيه. Landa farasa jamaa le be Ala bulu, bari i maŋ ke komiŋ ɲiŋ doo be ɲaameŋ de, walla i maŋ ke komiŋ kiilaa be ɲaameŋ de. فضلنا بعضهم على بعض. منهم من, moo doo be kiilaariyaamoolu kono, كلم الله, Mansa Tallaa faŋo le ye wo diyaamu ɲooyaa, malaayika te a niŋ a teema komiŋ Muusaa be ɲaameŋ. Ala niŋ wo diyaamuta le, malaayikoo faŋo daa te jee de. Sila wo mu palaasi baa le ti. ورفع بعضهم, a ye kiilaariyaamoo doolu kototandi درجات, palaasoolu le tanoolu kaŋ komiŋ kiilaa ɲimmaa faŋo be ɲaameŋ, صلى الله عليه وسلم. A ye a kototandi. محمد مثاله لم يأت فيما مضى وأبدا لا يأتي. وآتينا عيسى, Mansa Tallaa ko ŋa diiroo ke Nabillaahi Iisaa fanaŋ na, ابن مريم, Mariyama dinkewo, ŋa diiroo ke a la, البينات, daliila koyoolu la. Jamaa niŋ Ala ye Iisaa too fo doroŋ, a si a baamaa too fo. Niŋ a ye ɲiŋ kiilaariyaamoo doolu fo, a buka i baamaa too fo. A fele a ye kiilaa too fo aaya jamaa to, محمد رسول الله, bari a maŋ kiilaa baamaa too fo. Aduŋ kiilaa le warata Iisaa ti. Silaŋ muŋ ne ye a tinna Iisaa ka tu buuɲaa la doroŋ, niŋ a too fota a baamaa too ka fo, niŋ Muhammadu too fota صلى الله عليه وسلم a baamaa too buka fo? Kaatu Nasaaraalu ko Iisaa baamaa mu Ala la musoo le ti. Ɲiŋ ne mu hikima ti, Mariyama too naata Alkuraanoo kono, meŋ ye dinkiraa 13 sii. Puru ka a tandi Nasaaraalu la ko, Ala maŋ musu soto. Kaatuŋ hani n na hadamadiŋ kundaa, moo meŋ na mooyaa kamalita, a buka tu la sii la dulaalu to taariŋ ka tu la a la musoo too fo la moolu ye doroŋ. Aduŋ a hakkiloo be kamaliriŋ. Woto silaŋ niŋ i ye a je Mariyama too saatanta Alkuraanoo kono, puru mennu ko Ala la musoo le mu a ti, i la faniyaa fo si koyi i ma jee. Ɲiŋ ne ye a tinna i ye a too saataŋ saataŋ. Wo le bi jee de. عيسى ابن مريم. وأيدناه, n naata Iisaa sembentuyandi, بروح القدس, Nii Seneŋo la meŋ keta Jibiriilu ti. ولو شاء الله, niŋ Mansa Tallaa lafita nuŋ puru ka moolu bee kandandi, ما اقتتل الذين, dennuŋ moolu te ɲoo kelendi la, من بعدهم, mennu naata kiilaariyaamoolu la tamboo koolaa, من بعد ما, tumoo koolaa, جاءتهم البينات, biriŋ daliila koyoolu naata i kaŋ. ولكن اختلفوا, bari moolu ye ɲoo waali Mansa Tallaa la laɲinoo kaŋ, فمنهم من, moo doo be moolu kono, آمن, wolu liimaaniyaata, ومنهم من, doo be moolu kono, كفر, wolu kaafiriyaata. ولو شاء الله, niŋ Mansa Tallaa lafita nuŋ, ما اقتتلوا, dennuŋ moolu te ɲoo kelendi la, a ye kumoo seyinkaŋ ka bambandi, ولكن الله, bari duŋ Mansa Tallaa, يفعل ما, Ala ka feŋo le baara doroŋ, يريد, meŋ diyaata a ye. Aduŋ moo buka a ɲininkaa muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ ke de. Kaatu لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Moo buka Ala ɲininkaa muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ ke. Bari niŋ ite ye a ke kuu, Ala be i ɲininkaa la. Niŋ i maŋ a ke kuu fanaŋ, Ala be i ɲininkaa la. ولكن الله يفعل ما يريد, meŋ diyaata a ye a se wo le ke de. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, أنفقوا, ali munafandiroo ke, مما, ka bo feŋo doo to, رزقناكم, Mansa Tallaa ko ŋa ali harijee meŋ na, من قبل, janniŋ, أن يأتي يوم, janniŋ luŋo bi naa, لا بيع فيه, kumakaaroo buka ke luŋo meŋ kono, ولا خلة, teeriyaa fanaŋ te moo nafaa la luŋo kono, ولا شفاعة, aduŋ kanjuuroo niŋ maaneeneroo fanaŋ te moo nafaa la jee de. والكافرون, kaafiroolu mennu be balandiŋ Mansa Tallaa la kuwolu la, هم الظالمون, wolu lemu tooɲeerilaalu ti de. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, Ala ye malaayika fula le soto. Ɲiŋ malaayika fuloolu, luŋ wo luŋ i ka jii. Malaayika doo ka duwaa ke, doo ka dankaroo ke. Duwaalaa ka duwaa ke sadaabondilaalu ye, a ka a fo, اللهم أعط منفقا خلفا. N Maarii, munafandirilaalu nooto seyiraŋo seyindi i ye jee. Niŋ i ye meŋ bondi, doo seyindi a nooto. Dankarilaa ka a fo, اللهم أعط ممسكا تلفا. N Maarii, bulu jaaroolu halakoo bula i ye i la naafuloolu kono. Luŋ wo luŋ niŋ fanoo keta, Kiilaa ko ɲiŋ malaayika fuloo ka jii le. Wo le ye a tinna Alkuraanoo waati wo waati a ka moolu suusundi munafandiroo kaŋ ka bo feŋo doo to Ala ye meŋ dii i la. Ka suusundiroo ke a kaŋ de. A ko janniŋ luŋo bi naa, luŋo meŋ kumakaaroo te ke la jee. Teeriyaa te nafaa soto la jee. Kanjuuroo te nafaa soto la jee. Kaafiroolu wolu lemu tooɲeerilaalu. Bari niŋ i naata a jiibee, alkiyaama kumakaaroo wo te ke la jee. Bari teeriyaa be nafaa soto la jee le alihaaloo doolu to. Jumaalu? Kaatu mennu teeriyaata Ala kamma, wolu la teeriyaa be i nafaa la. Mennu teeriyaata Ala tanoo kamma, i la teeriyaa te i nafaa la. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Mennu teeriyaata Seytaane kuwo baaroo la, i be wo je la a be a buloo bula la a daa kono, a be a kiŋ na, n na too nuŋ n kana kaari muta n teeri ti biriŋ m be duniyaa. Woto mennu diyaata Ala kamma, teeriyaa be wolu nafaa la, kanjuuroo fanaŋ te nafaaroo ke la janniŋ kanjuuru waatoo be sii la. Kanjuuru waatoo, Ala ye a duɲa puru waatoo ye sii. A ye a duɲa ite ye puru i ye kanjuuroo ke. A ye a duɲa ite fanaŋ ye puru i ye i kanjuuru. Niŋ ɲiŋ saboolu le bee maŋ sii, kanjuuroo te nafaari ke la. Ala maŋ n ke la kanjuurulaalu ti. Niŋ i be Ala daani la, a daani i ye ke kanjuurulaa ti. Baawo niŋ i keta wo ti silaŋ, wo mu palaasi baa le ti silaŋ, i be duŋ na arajanna. Bari niŋ i be maaneeneeroo le ke la ite ye, niŋ wo maaneeneeroo maŋ te kanandi, i kuŋo ka tu wo to le de. الله, joŋo bee batu mansoo, الله بمعنى المألوه. والمألوه معناه المعبود بحق. Wo lemu batu mansoo meŋ na batu mansayaa be laariŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ i ye a moyi doroŋ الله, i ko le المعبود, wo lemu batu mansoo. Woto niŋ m be الله fasari la, m be a fo la joŋo bee batu mansoo, hani kaafiroolu, وظلالهم بالغدو والآصال. Daafeŋo te keeriŋ meŋ maŋ soŋ Ala la mansayaa la. Niŋ i balanta i ko jaatoo te sujudoo ke la Ala ye, finti tiloo kono doroŋ. I niŋ i niŋ tiloo be finti la, a be laa la tili jii kaŋ, tiloo bi naa kaŋ ɲaameŋ, i be taa tiliboo kaŋ. Woto Ala ko hani daafeŋolu niŋ i ka sujudoo ke ate ye. Woto daafeŋo bee be sondiŋ ne. لسان الحال, wo bee be sondiŋ Mansa Tallaa ye ne. الله, joŋo bee batu mansoo, لا إله, tooɲaa batu mansa te keeriŋ meŋ batoo si moo nafaa, batubaliyaa ye toora, إلا هو, fo ate wo mansoo doroŋ. I ko ɲiŋ aayoo le سيد الآيات. Niŋ Alkuraana aayoolu bee benta, ɲiŋ ne mu i bee la peresidaŋo ti, ɲiŋ ne mu i la kuntiyo ti de. Ayatul Kursi, aaya baa. Abu Hurayrata, i nana i jaka naafuloolu dii a la puru a ye i maabo. Seytaanoo ka naa, a ka suuɲaaroo ke jee, a ka a samba a la moolu ye. A la luŋ doo Abu Hurayrata ye a muta, a waaɲaarita, a ko i ye yamfa n ye, saama n ti naa. Wo ye a bula, a ko a ye saama, niŋ n niŋ i benta jaŋ n te i bula la de. I bi jee, saamoo fanaŋ a murunta naŋ jee suuɲaaroo la, i ye a muta. Tiloo sabanjaŋo biriŋ a naata Abu Hurayrata ye a muta, wo ko a ye bi n te i tu la jaŋ, a ko a ye yamfa n ye, ŋa kulloo fo i ye ali la kitaaboo kono. Abu Hurayrata ko a ye muŋ ne, kulloo jumaa le wo ti? A ko a ye Ayatul Kursi. A ko a ye niŋ atolu ye wo karaŋ, wo ka ntolu jani le, a ka n jamfandi ali la le. Moo wo moo ye wo karaŋ, ntolu seytaanoolu buka wo toora noo. Biriŋ fanoo keta, Abu Hurayrata futata kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko a ye i la wuloo dundi, janniŋ Abu Hurayrata ka kumoo saata a ye. Alimun bima fil ghaybi hala kitamihi. Meŋ maabota i tema, i ka kiilaa londindi a bee la. Ate maŋ kumoo saata Rasuulu ye foloo, Rasuulu ko a ye i la wuloo lee. Abu Hurayrata naata kumoo bee saata a ye, kiilaa ko a ye wuloo lem, bari a ye meŋ fo i ye wo ɲaa, wo mu tooɲaa le ti. Ayatul Kursi be wo ɲaa le. Niŋ i ye a bee karaŋ suutoo, ate niŋ Ikhlaasoo, Kul huwa Allahu ahad, aniŋ Kul a'udhu fuloo, i ye a fee i buloo kono, i baloo daa wo daa sooneeyaata i bulu, i ye a maajee la, i si kana dabaroolu ma, i ye kana koritewolu ma, i ye kana jawuyaa kuwolu ma. Aaya baa. Sayyidul ayat. Alhayyu, ate lem mansa baluuriŋo ti, meŋ na baluwo be kamaliriŋ, biriŋ baluufeŋ maŋ soto waatoo meŋ na a ye baluufeŋolu sotondi, aniŋ i baluuta baluuɲaa siimaŋ kiliŋolu la, a ye i bee faa dammaa tenteŋ taa la baluwo la, wo lem hayyu kotoo ti de, alhayatul kamila, allati lam tusbaq bi adamin, wala yalhaquha zawalu. Ntolu felenti n na baluwo, baluubaliyaa le sotota janniŋ m bi naa baluwo kono. Aduŋ ɲiŋ baluwo meŋ fanaŋ soto la, luŋ bi naa baluubaliyaa le be muru na naŋ koteke. Woto Ala maŋ ke wo ɲaama. Ala, ate la hayaatoo lam tusbiquha adamun. Janniŋ a ka ke Ala ti, i te a fo la a sotota, a be nuŋ fooyaa le to, a naata ke Ala ti, hani. Aduŋ biriŋ a keta Ala fanaŋ ti, sotobaliyaa te bula la wo fanaŋ nooma. Wo lem alhayatul kamila, wo lem baluu kamaririŋo ti. Aniŋ daafeŋolu la baluuɲaa maŋ ke kiliŋo ti de. Deenaanoo be wuluu la bii le, ŋa a fo a naata. Niŋ a siimaayaata, Ala ye waatoo meŋ dii a la, niŋ a faata, i ko kaari faata, wo daa bota jee le silaŋ, bari Ala buka ke wo ɲaa de. Alqayyumu, ate lem mansoo ti meŋ keta loolaa baa ti joŋolu bee la sooloo la, aduŋ doo la sooloo taamandoo buka a korindi, a buka a suulandi doo fanaŋ taamandoo la. A be looriŋ biriŋ loofeŋ maŋ soto waatoo meŋ na, a ye loofeŋolu sotondi aniŋ i bee loota looɲaa siimaŋ kiliŋolu la, a ye i bee boyindi a dammaa tenteŋ taa la loo la. Wo fanaŋ niŋ i ye qayyumu jiibee, fay'ulu lem lil mubalagha fil qiyami. Ntolu felenti m be ɲiŋ tafsiiroo meŋ na jaŋ, i maŋ a je m maŋ tara kuu doo la, m be tafsiiroo la. Niŋ m bota tafsiiroo la, ŋa taa kuu doo la, joŋo ka baluu teŋ ne. Niŋ a be ɲiŋ kuu doo la, a be tara la wo dammaa le la. Niŋ a bota wo la, a ye taa kuu doo la. Bari Ala, daafeŋolu siyaata duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, tintoo kaŋ, foɲoo kono, baa kono, a be bee la haajoo taamandi kaŋ, doo taa maŋ a suulandi doo taa taamandoo la. Ɲiŋ ne mu qayyumu ti, loolaa baa daafeŋolu la. A maŋ ke ka a fo a ye tara looriŋ a siŋo la de. Hani kaari le be looriŋ kaari la haajoo la, wo te ɲindi ko a be looriŋ a siŋo le la de. Ate le ka a la haajoolu taamandi a ye. Woto Ala fanaŋ be looriŋ daafeŋolu bee la kuwo la teŋ ne, doo taa maŋ a biisindi doo taa taamandoo la. Ɲiŋ ne mu qayyumu ti, wo le ye a tinna Ala yaa joŋo buka a taamandi noo. Biriŋ Firawuna ye a fo a faŋ ma, a maŋ kuŋ a to. Niŋ i ye diŋo toolaa Allahu la, i be wo baadee la juuna, wo te kuŋ na wo to de. Hal ta'lamu lahu samiyya, wo le ye a tinna a ko fo i ye toomaa loŋ Allahu la le baŋ? La ta'khudhuhu, jinkoo a buka Mansa Tallaa soto, sinatun, jinkoo buka Mansa Tallaa muta, wala nawmun, faara siinoo. I ye a loŋ janniŋ siinoo bi naa, jinkoo le ka naa, jinkoo ka daŋ ɲaafatoo le kono, siinoo ka duŋ jusoo kono. Yoo, janniŋ hadamadiŋo be laa la a be siinoo la, tumandoo i si a tara jinkooriŋolu ye a muta foloo, siinoo si naa labaŋ. Yoo, jinkoo meŋ feeyaata, wo buka Ala soto, faara siinoo meŋ kuliyaata. Kaatuŋ niŋ Ala ka siinoo, walla a ka jinkoo, deŋ nuŋ tasaadumoo be ke la le, feŋolu be ɲoo tampoŋ na le ko. Kaatu ate le be feŋolu bee taamandi kaŋ. Silaŋ ite meŋ be feŋolu bee taamandi kaŋ, niŋ ite ka jinkoo ke, i la i ka siinoo. Niŋ moolu suulata i la i la siinoo waatoo, i be mansa jumaa le kumandi la? Yoo, waraŋ niŋ i be jinkoo la fanaŋ, feŋ doo be i bulu, wo taata jolondiŋ, a taata tiɲaa, i ye a loŋ silaŋ Ala yaa be naasi la le silaŋ. Yoo, wolu fanaŋ te Ala mankutoolu ti. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma, feŋo bee be Mansa Tallaa le yeŋ, fi samawati, meŋ be sanfata woorowuloo to, wa ma, niŋ feŋolu, fil ardi, mennu be bankoo to. Man dha alladhi, mansa jumaa le wo lem, moo jumaa le moo te keeriŋ, yashfa'u, meŋ be kanjuuroo ke la, indahu, Mansa Tallaa bata, illa bi idhnihi, fo ate Mansa Tallaa la duɲoo kaŋ doroŋ. I maŋ a je idhnullahi fi shafa'a, wa ridahu ani shafi'i, wa anil mashfu'i lahu. Ɲiŋ ne mu shurutu shafa'ati. Niŋ ɲiŋ sarti saboo maŋ timba, kanjuuroo te ke noo la. Jaŋ a ko, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Hani malaayikoolu warata ɲaa wo ɲaa, i te kanjuuroo ke noo la fo niŋ Ala duɲata. A ka munta idhnullahi fi shafa'a. Ala la duɲoo bi naa kanjuuroo ko silaŋ waatoo siita le a si naa ke noo. Wa ridahu ani shafi'i, a ye duɲa ite kanjuurulaa ye, wa anil mashfu'i lahu, aniŋ i be kanjuuroo ke la ite meŋ ye. Niŋ ɲiŋ saboolu bee timmata le silaŋ, m bi naa duŋ na kanjuuroo kono. Bari niŋ ɲiŋ waatoo maŋ sii, kanjuuroo te ke noo la de, illa bi idhnihi. Ya'lamu ma, Mansa Tallaa ka feŋo bee loŋ, bayna aydihim, meŋ be joŋolu ɲaatiliŋo la, meŋ be i ye saamato, Ala ye a bee loŋ ne, wa ma khalfahum, aniŋ meŋ be i ye kooma, Ala ye wo fanaŋ bee loŋ, i la duniyaa kuwo niŋ laakira kuwo, Ala ye a bee loŋ ne. Wala yuhituna, itolu te kooriŋkatiroo ke noo la, wala i te miniŋ-miniŋ na londoo to, bi shay'in, hani fendiŋ loŋo i te a kooriŋkati noo la, min ilmihi, ka bo Mansa Tallaa la londoo to, Ala ye meŋ loŋ, joŋolu te feŋ loŋ noo la wo to de. Illa bima sha'a, fo ate Mansoo faŋo ye meŋ loŋ lafi itolu ye doroŋ. Wasi'a kursiyuhu, Mansa Tallaa la kursiyoo yiriwaata, a lookuta, a koorinkatita, as-samawati wal arda, sanfata woorowuloo niŋ banku fata woorowuloo ti le de. Wala ya'uduhu, ate Mansa Tallaa diilaa te a kuliyaa la, hifzuhuma, sanfata woorowuloo niŋ banku fata woorowuloo, i fuloo tankoo te a diilaa. Wa huwa, ate mu Mansa Kalankewo, al-aliyyu, ate le mu Mansa kototaariŋo ti, al-azim, ate le mu Mansa buuɲaariŋo fanaŋ ti. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.